tapa tu le tsa le puna manuia una o le tua se e so fa timo manilingi va ua manuia mo na yuso lo fe ngai male tautua o le tsalo le male o le ngai le lo suafa o bomu de rapper kama fa inga popo kuringa mang o fongo de ngu o pakinga a ko nga la fo peso lo loku ke pai kai se ko so le va o le kau ku le ai o se fo e pe le mai o maka o le ko ma fa ia kula o fa malo si o me o mangai do ai le ko among sale o so fa se ai ma tapua e ma o le tsalo wa manuia so tata uma fa ke pelele lo so le tapua e ma o alo fa i fa tam a e ta we manuia su ele fa amala Taraflava o David Tua le nei o lo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa. Tasi lima i watolu a mo Samoa i amanuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso.
le tangata lo ia te oelo na malosi. O ala wai o lanto loto ia. Lato ti sava vali ma le malosi e tupu pea. E loa i lato i shona i lumba o le tua. Le li o awe, amu ia le tangata, o whātua tua ia te oe. Mua mea umar nei tai aolo mātua tua, o na mātua whapea atu, ia vi ia oe, le tua e ou le vi inga, wa te tau mo na mea ia le taulanga o le whaftai pe o na mātua le usuai le nei tai au fau. A mātua whaalongolongo, i le pepese o manu o le tai ao, o tala noa ni ngana o le tai ao, ai o whainia lātu vi inga i ante oe. A mātua ai wa tala mai le langi, ma le mani manimo le sidi ese o aunga luenga mana. O na mātua maha o whai lea i le tele o lawa lofa. I le nei tai ao lo mātua tua, mātua whapea atu lau pule lea, wa mātua wifo i uluma tau lau sidi ese. Mātua whapea atu e pa ia lava oe le atua mamana. Le atua mamalu oe, siri ese maramatau tia e pule awao i mea malava. E ifo i ante oe o mea umana e whaia. Le ai lava mase e tu sama oe. O le tua oe mali ei mana oe me le lei malava. E tu mau lava o lo walofa e le li liwa lo wha maoni ma lo wanga le lei. E o le ngataanga o mea malava. O le tupu e soifua ma le vavau e o le whaavavau. O le atua lava oe la eile vi ingo le manu o le atua oe. E pulu le mātango fie. Tama, whaafetei tele lava, lau mea lofa o le fau mātu maua nei tahe hao. O le walofa o le fau mo mori mataita mai. Le fau launga le tunu o le nei tahe hao sing-sengi. O e whaapopora nea so fau do lātu se fua mara mātu ni yola. Neo mātu o liene nea so lulu. Mo tolu se furu ia yaso i ulai o le folaunga. O le nei tu sanga. Ia, o le mātou malanga o le nei yaso lo mātua tua. O ai ea mātou te malu ai. Ua naa o e lava. O ai mātou te manu i ai. Ua naa o e lava lo mātua tua whamormone. Se i tau tai mai. E le folaunga o whai nei. A wale tia whaiva le awhia ngai mana tinuu. Le nei yaso faua e a mai. Nei mātou whanau le aongalo mātua tua. Mātou te talo. Paolo au leo ina mamalu ti ai na ia mātou whanau o sa ili le poto e ala i au onga. Iei fo le manuia o elo mātou tama whaiva olo whengai mali mta manta e whaia onga lo ngafa male o ina na ia mātou whanau. Mātou mantua Samoa lea tunu pele le mātou te talo. Iei le manuia o elo mātou tua. Te pena lea tunu ilana whainga pālota. Le nā masina o le manai. Te tofi mai oe te itai mo Samoa. Wa se maruia na ia mātu tangata umai Samoa mo ata e ao. Na ia mātu ainga ma na ia mātu tangata umai Samoa, whapena le lala mana pāpā awai so se whahenga re nei lalolangi. Whasa fua atu iei le walofa ma whaamanianga lo mātu tua. Whaamania fo le nea tunu ni sila lo mātu nofa mama wai, o le nā fo le te talo mo atunu uma o le nei lalolangi. Nisio ainga le tunu wala whai mai whanoanoanga re nei tahe ao lo mātu tua, malanga le fa tua o ia le maliu o le oti fo i wa motu si ai maftanga mawhana mana i ainga wō mai masani maru talo lo fi le mūmalonga wha mai se wha mawhana whana i nai i lato oma. Ia, lato o fo ina le sui fua ngā lue wha missionaris o se tafara nei ke lope maru talo i le ngata leo lato so se vahenga lo langi o lo ngā lue wha missionari ai. A o ngā luenga le fo i mare te tala ino lo whina ngalo. Ia alu lo upu mane mana ni yaso. E mano malo o ina ini nganga stede mo oe malo malo. Whamuria le tu malu mulpanga ma le tapo inga ne mātu mātua tua. Sin sino le tunu i malu maota malawar ni yaso. Tai tolu o ina pe lato le mawhana whana o lo walofa e whafo isia pe la lato se fua laure le tino. Sidi lava le nganga. O mea o mola whana mātu whaira ni aso fau lo mātu tua. Mātu whaia lava ina ia fo ia turuvi inga ia te oe. Ta maa whamuria mai le tautua. Ale Radio Samoa ni yaso atoa ua mātu wole mātu pal au nei mea malawa e ala le swafa maramalo Yesu kia wisolo mātu ri maramatu whaola. Amen. Light.
tua langina la pese ala utalbore ka de sia met disi mai whangatongo America Samoa na tua mo America Samoa for lima e wa tolu a mo ta tonu le July ono. In this update, tens of thousands of nurses are walking off the job for 24 hours from 9 a.m. today. Members of the nurses' organisation are withdrawing their labour from Health New Zealand services around the country. Claudia O'Neill reports. The union says surgical hospital wards were short-staffed on more than half of all day shifts last year. It says it's repeatedly raised concerns about the risks that poses to patients and staff. Health New Zealand says thousands of planned procedures will be postponed, but hospitals and emergency departments will remain open. The severe weather isn't over in parts of the country. Severe thunderstorm watches and orange rain warnings remain in effect this morning for the Bay of Plenty and Gisborne regions. In Northland, State Highway 1 over the Brunduan Hills is fully reopened, but State Highway 11 remains closed between Kawakawa and Paihia due to flooding. Some roads are also closed in Nelson, Tasman. And State Highway 2 in the Bay of Plenty is closed between Matata to Edgecombe after a truck rolled. Emergency services have been at the scene since late last night. The UK will recognise a Palestinian state at a UN meeting in September unless Israel meets certain conditions. Prime Minister Sir Keir Starmer says the recognition will happen unless the Israeli government takes steps to end the, quote, appalling situation in Gaza. They include a ceasefire and a commitment to a long-term peace process. Short-term loans, minimal or no break fees and cashback incentives drove a record number of mortgage holders to change lenders in June. More than 3,500 holders switched banks, moving nearly $2.5 billion in lending, the highest since records began in 2017. Cotality Chief Property Economist Calvin Davidson says the situation will change as people start fixing their loans for longer periods. There probably is a window that won't last forever, but just in the meantime, there are a lot of people on floating rates, there are a lot of people on those short-term fixes. That's news. To sport, Netball New Zealand have confirmed an ANZ Premiership broadcast deal for next year and a 5-test tour of England and Scotland for the Silver Ferns in November. A one-season deal with TVNZ secures the short-term future of the domestic competition. Governing body boss Jenny Wiley's refused to confirm whether players will take a pay cut, but admits they'll likely use cash reserves to make ends meet. And New Zealand captain Tom Latham has been ruled out of the first cricket test against Zimbabwe, starting tonight in Bulawayo. He has failed to recover from a shoulder injury suffered while fielding for Birmingham during an English T20 game this month. In his absence, white ball skipper Mitchell Santner will become the 32nd man to lead the side in the format. That's sport.
I'm Diana Vezic. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. O te whatalofa mau whaawhiloa e, whaatulima fo i lewa tele mani mi ngāo te tawai sa molo watunu pele, pa ia mani mamalo lo whaafonga angara nei tai au, sengi mahalo lawa sui fua manuia. Ia whamalofo le tunu ia le folau, tātu avile mua mani whaasangi le tātu matai sili le langi. O lona alofa o le fo ua tātu au ria nei aso, le aso o whaia le tua tātu o ori matātu fia iai. Ia patipati langa le lei o le tātu o tua, o le nei fo o tātu maura nei aso fau, o le aso o whaia le tua. Ia mo oe maa uma whaamurianga i o le tātu o tua. Ia o tātu sangsangi fia ma tātu sapi e manura nei fo i tai a fau whaafatai le tua moni mai loutou sui fua mana mātua malosi. Tātu fsika whai manua le o mana nei tai au. Ia fo i e perevi inga i anta ia. Tau tailo tātu matai le langi, le tātu fo laungara nei aso. Tātu fo lau le laulo na lofa o tātu e le neso lulu wa tolu se furi e aso iulai. Ia tātu fo launga o le lua whenua se furu ma le lima o se maila whaafonga o le porokalame malo le tai au. Wede Samoa se lima ewa tolu a mo. Ngal mana tāsho vai lua. So mai in sini o tātu Facebook mari YouTube o Wede Samoa. Sero atasi pantea mara whiunga pesta LJ lo sio. Ia, mara tō ona nei tamai meni. Tautu ina e se pai ele tula ewa e le tai o nei. Ia, malolo si fua, malolo su nei tai a fau. Ngal mana. Tātou whai whaaftai ale anga le lei o le tua. Mata tu fo i ia o le nā fo i o lo o mau alo so i fua lau le lei vi ia le tua le nei tai au. Tā lofa Samoa le atu no upele. Ua le kimu ma le savili nei tai au fau. Ia, o le... Lofa mai le aso muli o iula. O le whelanu lanu wa ina o le lofa o le tua. O le kaimi o savili, o le kaimi o kimu. O le kaimi fo ua toa fi maari e pora ili nei tai au ia vi ia la ia le li. Amen. No, tai le atunu lau mai moma la whaafo mani nei tai au. Ia, usi mai la whaafonga ole lui tau. Mone aso. Tau mo le aso. O le alofa e whaamangalo. To love is to forgive. Kolose lona mata upu e tolu, a o lona foi upu e se fulu male tolu. Ia fe wha pale pale ai, ma ia fe whaamangalo ai o tou. Pe a whai wanga le angaina se tasi e se tasi. Whaapei ona whaamangalo mai le alii ia te outou. Ia whaapea foi outou. O le alofa e whaamangalo. To love is to forgive. O le kale sia I kolose. Sa whaatuina e le whaife au o e pāwhara. O e pāwhara o se whaife au tana vou. Ua tupu maola le e kale sia I kolose. Peitai, ua iai le whaafita auli ua tūla I mai. O whaia o ngā tau whaasese. Ua lātou whaasese ina le tāla inga o le tala le lei I a Yesu Keriso. O le mafua anga lea nā malanga ai e pāwhara I Roma. A o whale pui pui Paulo. Ua sa ili se fesoa soani I a Paulo. E whaatatau I le whaafita auri. Ua tūla I mai I le e kale sia I kolose. O le mafua angalea. Na tu sia I loa e Paulo le tusi le nei. I le e kale sia I kolose. E mua o le whaafetai a Paulo. Ua tupu maola le aulotu. Na a mataina e pāwhara. Ma mo moli atu loa. Whaasa onga e Paulo o tāla inga tau whaasese. O se tusi e whaatonu tonu, o se tusi e whaasao,
o se tusi e toe whaamalama lama, le tā ua o le tala le lei, i a Iesu Keriso. Whai mai tāla i ngā whaia o ngā tau whaase sene. Ia tā pua i tangata i a ngelu, o mea maua lulunga, o le vani monimo. Pau lea o le awala, e whaaola ina ai le tangata. Ai le ngata i lea, whai mai o ngā whaia o ngā tau whaase sene. Ia tau sisia e so se tangata kerisiano. Ia tū maanga whaaiutaia. I nisi o tū la fono. E peio na whaamauina e le toia ina o mose. O mea ia, na matua i sosofa e Paulo, ma whaasao e Paulo. Whai mai Paulo. Kolose. Nā o Iesu e olai le tangata anga sala. Kolose. O Iesu. O lea tua lava lea ua liu tino tangata. E mā ua lunga o Iesu o lea o lea o le ekalesia. E sili sili ma mā ua lunga i so se isi lava mea. O le maliu ma le toe tu o Iesu. Pau lea o le awala. Whaaola ina ai le tangata anga sala. Pau lea o le awala. E whaaola ina ai le lalolangi. O mafuanga la nā lea e. Whinau atu ai Paulo i lana tusi le ekalesia i Kolose. Se i whaasao. Se i toe whaamana malama. Se i toe whaamanino. Tala o le tusi paia. Whai mai Paulo i a Kolose. Na o Iesu. It is the supremacy of Jesus that gives us life and life eternal. Samoai, ua tele tala inga tau whaasese i nei aso. Ua iai tangata whai mai o le lotu le nei o le lotu au pito i siri le ana sao e whaaola i nai lo nganga. Ua tele ingoa ese ua whai mātua e tāpua i ai isi tangata Samoa o tāpua i suafa matai, ua tāpua i ngoa onu, ua tāpua i ngoa o whaala potopotonga, ua pei ua whai mātua ia vaenga mai tū. Ai whai mai Paulo, la pisi ana mea uma. Samoa, na o le suafa o Iesu, e manu ia ai lau whai ngā mālo. Na o le suafa o Iesu, e manu ia ai lau a inga. Na o le suafa o Iesu, e manu ia ai lau e kalesia. I le nei fo iaso, i fe au mga luenga o whenga i ai tātou. Ai a pe a e whataua ina ia, le suafa o Iesu. A whai o iai nisi i ngoa, ua e atua iai. Mana ia le whautua ngā Paulo le e kalesia i Kolose. Na o le suafa o Iesu, e whaaola ina ai i tātou. Tātou te tālu. Lea tua mamanae. O lea lofa ma lea lofa muti muti vale umalava la ua fio. E tele ngese lau toa sa. A o lo wa lofa e sawa mo i mātou tangata angasala. Lilingi mai au whaamanuianga i le ala usu o tangata i fe au mga luenga. Lilingi mai au whaamanuianga i le o fisa whaasala lau nei i ali i matama itai i le leiti o ma le televisi. Lea tuai, a o maia i mātou, e lea i lava se suafa. E sili nai lo le suafa o Iesu. Paulava lea o le suafa, e whaaola i nai i mātou, mai le loloto o le angasala. Tātou ia malaua fio i le nei aso, e manu ia ai fe au a Samoa. Aua lava e te tuu la foa ina i mātou i le nei aso. Lou lava suafa Iesu lo mātou ali i ma le whaola. Ua mātou te tālo tua i nei. Amen. Oh
tua whai taulanga mai la whai pesere Kanesia Katoliko Leone America Samoa ino wase fulfitu le wate aile tu la e ono ya na minute ona whapa o fo lo tara musika le tai hao se makua e wha sivai o nei tai hao fo ma wha fia o nei tai hao fo wha malo se au fo le tino le la usu tu te manga wenga o ga tono vasa o tato yai o le to kwata le fitu le tai nei mane e pe a wha avono mai so taimi mo le tato pokalame a reto o le ola whaida nam tato malu o le tai hao wha le nganga mo le o ga tono vasa o tato yai te pena mai le songa pasta la wha le kopa today in history se tato pa vai pare mena tupu i le aso tolu se furu yu lai le tele o to sanga vai a o le taina i le fitu i le tai nei wha ponga telefone ngana pro tani e pe tato fitu o tato pokalame na o le matai fo le tato tai hao a se mo mo ona tato ba vai ia po mai lunga la wala o le nei fo e tai hao fo Atalo fai apta vale nei taimi al tai au tato li poti mua o le au wala tele mai ta watu foi ia o leo lo solonga le leila va foi tato I lunga o le awala o lo o file mu mai ia po o lo mama mai le traffic I le tele o vaenga o le ala tele le nei foi taimi o le tai au ele o ia foi se fa la vela tau ta vale o mai ta watu ia le nei taimi ia o lo na winga apta vale o le tau sisia lava o le saunga le mu I le nei taimi o tai au nisi fato a mata foi ona ia tu lunga le ala nisi ia o le na wa mata ona a fo I maota malawa o manava ngaluenga o le po ia malo le ono sai mal fa malo si nei taimi o le tai au na was full valo minute te ai le tu lai ono Malo soy fua o le si fufonga Samoa Radio Samoa ta silima I vatolu amo se kia Radio Samoa Mai ngā mata talo taure nei fo I taimi o le tai au tama ki makaurau au ki lani no whanga whasalanga Radio Samoa sifuru lo ele malulu I le nei taimi o le tai au winga whama wino le tau le so o la whasolo I na pa utimu ma maa pa utimunga I niso taimi o le tai au nei e le taimi o le awa uli o lo te papa I atu o le atu e pa o utimunga ma mawhai niso vahenga au ki lani marsabili a e o atu le whiawhia nā nei ia o mo watu na vaenga o le malo sabili man timu lo no winga pe foringa mai faceif susu ia le titi a winga o tau ia mo le nei foi asolulu o tato ia I se fulu marfitu o le maurunga na o ele malulu fa ma wina mo au kilani e le so iwa I lona ma walalo tai au pe au dio le aso murmuri na o le masina o Iulai la fasalo na awa olang le tau se fulu ono maurunga le malulu fa ma wina mo tai au o le aso mo au kuso las foreile pe au lia o le fasalo na awa olang le ia le tau fasola toi fo na langi de leila sto nai langi de leila sa awa ola so fu ma la sonua a e pe yo ke pa kursa au kuso ni e ala po al sa au kuso pa wal me ole manu e a ole ti lo atu na e le tulanga e fa ma bonga la mai tau nei time lo tai au tulanga basani fa nga so foi tar mo kala mi malo le tai au ola fa tar pa bal tulanga e le tau telo si ba ngoro sila pa fa na fo tau samo ia mani so va nga ole kiloban mai nga mo bo na tau nei fo tai au fo ina wo lo se fulu ma a fa lo te nei tulai ono le mato a paulo se mai se tala fa fi fianga rid Samoa nei tai au fo le tino anga tu te manga renga tai au ia fa malo si mai wa a fa va yaso la mo fo au kuso la to o ia you like ala ka fa ka ni pe au dia au kuso mo dia fe val nei aso presele bo oi
ua tolu fa. Be fale on le jusul kai los for lima lo challenge lai ono. Ya pa anga for chana pakala me fa talo fa fela mai no ta to Facebook mari YouTube or sa mol nei tai au ma lo la ver se fu maruina ma maruia nei tai au. Se la fiela sunga la o vai. Le o kere no. O kaule kali aku le ka shuhuhu le. O le alu lo ma fau i le ma ngaia. O la fola fonga o pol pese le ka uma. O pese a sama nei e makua ma ngaia le fa alongo. Wa mana ia manua le wa sa no mai le pese ola tala foi le o tala fe ngole le ia mal tanto maftanga mala tulu nei tai a wala ngole pese sausi ta aleanga aleanga la o le upu e fa nga e tau tai o le vasa langa o te masari langa o fanga mo o ka forsami ia e la kire ilua tava e masangi la nga lu al fanga ma ko ia so la maila o maila o le fale mai foi le o le pa le va i au ka fole magafanga ia mafailan mele ka on aleanga la ku sa wa mai le ko la mai le ko va la mai le ko ia faila ko ka mafkanga le ole aleanga la nga e masangi tau tai ngo fanga mai la ele wa uskau kai ala ngo fanga mai au ka fole me oi kau kai ngala wo pea wa ya uskau kai ai le uskau kai ai sa ore le so le manga yo opol pese po ya fatuina nei pese kwa manga ya so le ya le ai nei va nga ngal mana le fa mana tu le tunu nei ta ya ele nga tole tau ai fa pena fo nei le so te atau si mai o fa to sanga ia malau fengal wengar so for maloloina so midwives, nurses and medical workers health workers all to tele ola to leo so tele so telo e vai nga tawana fa manatu le tunu nei mai sa ni so leo te loa o lenga puka la ko appointments nei ia mal tu langa ta fo no fo tele ia nei so fo pe male tolu se fulu ono afe le fa i la to uma lava na mtanga wengo so fo manu le o walu le la to so se o le fa tino ino so te ele nei e amata mai i le iva i le so se ia o lava i le iva ta au o lo na winga la o le ta ua la fo i le i o tanga i fo i nei me ani ia wa mau se si o sanga appointment o sa schedule ia ai family atu o tu lang na o iai o le si vaenga o matala pela ia emergency departments mo tato pe ia lava fo se vanga na lava o fa alongo aku lava io wa kau ave me anunga pe kala isko inga ia o ina la emergency o le lava la matala mo tato malava ia ai o le fatinonga fo ile nei male ta ma fai fo fo mai ina ia langona il fainga malo ia mai se fo o e o lo pulea ma mia tupe o le nei lava tulanga o le siti o le tutongi i le time nei o le o ia le tolu pasene le ana ofa o le o ua au mai am famtu mai foi ele malo ele New Zealand Health mo le sitanga fo mai kai mai fo mai le kai o nga na fatia ai ia nga luenga ai mai se o ua makua i o kelo kai mi wa tapo wa triple fo ia matafa yo ia nai fo mai o nga le sioki o fo mai so lo fa mai la kau si mai lunga ka kokong la ngai le palingi male make sense mal tong ta fo il tau so fanga o lo so fuai ia nai fo mai fo ile nei time so ole tulanga na o manatu a matali tatu tai au se ifa manatu le tu no o tele o lope to fiele auto si mai tatou peto fier midwives sa moa ai to fier for any health workers o I solo tele ya tarsia ia manuelo to wala ngo mene so te tu sa ole ta watu ile malo ele o lava ma ko ele ta fona tongi ma to tu sa malanga wengo lo ma to fa o wala la to nei e fa moi o mai ta to fodele e nga lu fa tasi mo fo mai ya wala ba yo se fo malo lo ino la tu no ma so ta to fo ia on so tele lan sao o tato nurses fa pena fo midwives ia ma tato health workers o le alu la to so tele so ia fa mana to atu na mo o ngi ka ia ke wa e fiu ke video ku o le vanga la lo le kari mai la le ia o nga I ka ia le fo ngi ya so ia pe ka la vo e fiu ke ngo fo o le ngi so i fo se fo e se kai ia tu langa na ia ia ale le pe le vili pe ia o le health line ia po la fale tu telefone fa na vala ia
ya mo mas fa mal manga mo tato na tu la o le si vai nga le fa na tu na tunu elan e ni si vai nga New Zealand lo tu mo pe ona e tato lap ta inga mo tu la nga i ti munga ma tangi fo le fo fa no na tunu le tai sa o le ta vai i le tai ao nei a tonu e pe on tanga fo le tunu ia me se la tato au kilani pe o le wo fe o lo mai ia wo malu mai fo i le tau mai ana nafi ai o lo tu mau lava fo ia thunderstorm watch o nisi o lo i lalo lava fo i o le lapta inga lanu moli i le timunga mamafa ia o nisi ia o le wa amata ona me mai i fai kili ia malolonga pe lao i le vaenga lava le Coromandel Peninsula Bay of Plenty and Notorua ia o leo lo tu mau lava ia i lato i le i warnings ngei o le faititili ia le ngata fo ile na o timunga malolosi o le whaamauni anga fo i o nei lapta inga o le pole te o le tasi ana nei le vaveao ia ngaka avale vale ise loli la lo i le Bay of Plenty le la sata puni ai le State Highway 2 so o lona winga a tono tato i au kilani o lea e kau feo lolo mai le tau a o nisi la ne o vaenga leo lo wha apitoa lava iai ia lapta inga nei ia e pefo i lao ina i kare rau o lea o loo matua iai lava fo i le lapata inga mo ti munga malolosi o loo mai tau atu ia e au lava tai au i lea wa uli a tai au tai Rafiti Regions fo i o vaenga ia o leo lo lapta ia lava i le nei fo i taimi ele leile mato nei vaenga na e no fo te le iai te lo le fa fo mai to te lo tanto i vaenga se ia wa le fa fo New Zealand Tom so stuff for nei kilo pe nei vaenga ia o tara pokalame ia na o mat fa fo tuanga fo nei taimi le tai au sa tana no tara pokalame na fia ngal mana ele umo le olo si alo toto le lua masina le matua ona o se le tala vaina mai o le alo titi lo antu wa ia le vala au i le malo wa te tauna faise swinga ele tulanga o ia tala vaina o tato mai o i pharmacy ma chemist wa le lau te mai tawa tu lava fo ila ia tavai ona o si alo toto le nei e pei o leanga ave i ele fuala au ale tangata matua so o le tua ingala o le pei wo i le va o le pharmacy ia male fo mai fo i nga o la to prescribe ina le fuala au mo si alo toto le o le fo ila o lo fai mai le pharmacy la to e le ma fai o nga suia e le pharmacist po le tangata o leo le a fai le vai ia se vai e ese mai le mele o kusia mai le pepa na au mai le fo mai le la wa fa solo le so enga le time le nei po fe atonu lava le tu o le e pa u ia le se le nei ia o ma wele so i fo si nei au toto ai sa pe na fo e sa le point le vanga le tala le vanga le lo ngalu me vanga tala mai vai pharmacy fo le ya wa e mulmulta ya la to i fa to no le ma to fo mai se taro fate tali la pala tu langa la o ele fo ia so nga ale memonia au je lo la ele point ale pharmacy le approve mai esao ele vanela tu suia ia se tu langa fo le o prescription so le matu ala to o le mea la ku siaku o le mea le na ia ana pau sa le ke fa ia ku so le o ko ngofo mo ko ma fo nga po il tu langa le o le mea va mo le o ki mo le se o fo la o mai ata to ya ma sa tatou le o ya wa mai le pe performa ya ke le ya o ya mana tunu awa e ma ko ngumi lo fai ai ia ngana ia I mean honestly e ma ko yo ka fiu ka wa mai po la wingo upu ka kusinunga ya nga pawala me lo ka ya ka ke le lo la por pe pa lo ka la ko mai ka o le pe pa la me fala e pe le TV pa ko foi ya tu langa le na sole wa ka wenga isi swinga fo le ia malama ta to nei ka mama ide o van forma ia malama le upu le kusino forma ya wa no te foi akula ukala o ke lo pola le timing ngata ilo ta no van forma ana ka kala ke kilo ko pepa sole e mo ko ngumi lo ka foi ai ngo ngi fo la ku se ka ke ai me ve lai le ngalo ko le kau ge fuang ya ya le na ya so ona ya o ngata o fo le fo no fo jale ta to so nos fo lima mino tolo talo de tolo fito le fa fo po kala be manual tai au arwede samos fo lima even tolo abo fa o tar fa vi fa le tai au tati ana band ma lo fa tele tolo fe la mai mo mai fa fo ba le tai mal tai lo ta to Facebook ma YouTube ro sabo no fa tia to pe se le malo se fo mo dia good morning ata mari Ilunga o se la
E ai se isi o le tau ainga e whaapea sona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia ai lātou ma le whai o lātou mea maasani ai. E tatau na lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa le fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talavai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Calling all parents and caregivers of toddlers, tweens or teens. Are your tamariki fully immunised against measles? It's a serious and highly contagious disease. So, now's the time to check that they've had the 2 vaccine doses they need for full protection. If they've missed one, or both, it's not too late to catch up. Book their free vaccination today. For more information, visit info.health.nz/measles. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasio no valu whawhitulua.
po le olua tasi o novalu fitulua tolu o. Tolu se fulu miro jolo jolo ta le ole tula e fitu le jo mau o ia ona tu ina tu fo le ole ta po kala me a reto ole ola o ta to malu o ta fa le na o nga toro le verso ta to ye le o te pena mai le sunga fa venga pasta na fa le kopo le fo ta fo mana to mo le ta au le lo fo malanga le o ta mo tai le langi mo ni sif ta fa fa ta se mal ta po kala me le ta fo ma lo lava le soi fu mo ria ta to vi le fo le fo le tu mo lu tu si fu mo ma ko wola ela o mai u lai ko ngai makai au ka ko fa ya u lai ni ka ko fa ka le pe ka ke la sia ko ku so elena e va ngan taru tan noi man minsta na fi Dr. Shane Retty o many o homeless people o le whawhita uli no te whaitau le tala na po ma li potina mai le Radio New Zealand ko ki le whare ko hule wei ngai sori le ngata tātou i au ki lani ia whapena fo iso se whaenga o New Zealand pe a fua anti whainu Maria na mai fo lea au te loe tau mai pa ki le whale tonu ele mau te fo intala no mastasi o sunga whawhenga inga sunga te sea o se noti Retisi New Zealand ia polo ieri o lo la tonga le due fo le manisa whalamba tonga life-wise ia tau sosoani mo la tau ia mse tau watu le malo fa se sosoanga i pe au te lona o whanongo longo lipoti e mafua mai le pokalame le malo le na vese mai la tau ia mai emergency houses ia mai housing matulanga na te lo tasi na mafua ngo le titi lo tu le o la to ya luna ilungo fa numero ia mo la tone ia le ni men no foi pe amale o vatu lava male valu se lau tangata ia ua maua le taimile nei o lo o le ai ni fale no foi la tau foi la ia o le tele na va ia lo momoe solo i vaenga ese o le taulanga mai se lava i au kilani au tu lava ia ai ile mai tau atu ile tu pa lava ia fa fine pe amale fase fulu 1% ile su engalata mai ale coalition le na fai fase 1% o tangata nei ia o tina po ngisi fo yo po ni tamai tai fo ile taimile nei but o le tūlanga le wa au mai i le manatu le taimile nei o tatau i le whainga malo le coalition ona toe ilo ia la lātou ta iala o le policy le na au mai talu ai nei le na a matai foi ona ave e sea tangata mai i emergency housing whainga ta ai ona maua ia ava no tangata e mawhai ai ona no for emergency housing o le manatu le malo ia o tangata nei i social housing speitai e uma mai lo le emergency housing a leisi vaenga le ai lo ma seisi a me fai ona mawaiso la to wa no no fai so o le talo sanga le na male manatu o le olo o tu mai i le taimile nei wa ka wonga kilo le fainga malo ya la to policies po ta yala ona o i e fa mo le manu wia o tangata la uti asa le ia le o te le o mautino le walanga le o mai le potia ngal mana peto fieni so tato sa molo a fie tonu ia mal pasifika ato fo ale memonia wa tonu fa sifu fanga malo ele mana mi tato le wato le a me sangi me kai malo lo no tato le to sifu fitu e fitu a mai a fa fianga mai le o high school America Samoa so Malaysia tato report mai lunga ole awalo nei tai au ia ona tu ina toi lo le tato ma lu tai au fa la nga a reto o le ola te pena mai pasta la fa na kopa to mo re Samoa Solima i tolu a mo Masina,
Tasilima iwa tolu amo. Ni se vaenga o le wa mata lava foi ona mai tau watu o delay le taimile nei on State Highway lua se fulu lo mai tau watu foi ai ia o lo o faisi delay le taimile nei o tatou fainga malanga le vaenga la le nai wiri ia o lo o mai tau watu faisi pisi lava foi o tatou leisi foi o lunga o tatou State Highway lua se fulu ina le vaenga le nai Mount Roscoe ia o le foi o mai tau watu o ina o lo o pisi le taimile nei ma delay pe ama le valu minute Lincoln Road lo mai tau watu le na fo I o amata na pisi valu minute le travel time o lo o iai mo tatou Route 13 o lo mai tau watu pe amale se fulu tolu minute le o lo fatulanga ina le delay mo travel time mo le mamalu o le atunu le o iai se fa'alavelave tau ta'avale nei taimi o le tae ao lo na winga af ta'avale ia tau sisia lava le saunga le mu I le nei taimi o le tae ao I whainga malanga malu o le tae Radio Samoa so is fulu tolu minute na ta leo le tu lai fitu Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Alofa tatu tunu Samoa mai tatu por kalame ole a reto le ola ile nei fo yaso te fia la vai fa filo ia te oe mo fai ona so tai mai tatu por kalame ole nei yaso oli ane fa ale fa upes fulu lima talnoanga Yesu ma le fine Samaria fa pea wa fa mele fine ya Yesu le li e au mai ia te ule na vai ina ia o le to fia inu u fetala ya tu Yesu I fa fine aluia oe vala au I lautane fa upes fulu fitu fa mai o tali mai fa fine ele saka kangi ale upula mo oe le asole nei o le vaiola mo le tangata anga sala pai o Yesu fe mai o le vaiola nga au mai le tua I le langi ele au mai mo se kanga ka fo le loa kanga ngata mi to os kanga fo le eva la lang pe o kile mo mi nga vai o le vaiola ai mo mi le respond le tangata nga sala minga o le vaiola mo le tangata mafatia o le vaiola mo le tangata nga sala a fai o ngake se ki lo ele sa wang sala ai longa la o ngale vaiola mo oi o le talnoanga le Yesu mal fa fine Samaria sa talanoa mga kuat kalanga te sila fiana ai si Yesu le vai ai fa fingi ia le na ma fo fa Yesu ana lo le me fo fua le tua ma le o lo fa ya tu te o mai se vai se mangu e o le mai o nga bakule ia le vaiola ia lo lua vai ko singa le fingi o e sala ngono le fingi le mele kala ngo mai Yesu ngai o nga la le fingi fai mai lo ia Yesu le li e se e au mai le na vaiola ia kia inga ia o wingu ai ma o le ko saule ngai vai ma o le ko fia ingu ina o loa e Yesu o ai le nga la fa fine le vaiola Yesu le vaiola e la le menga ngo Yesu fai me mo Yesu na ia fai o kango Yesu o manga o ina ia loa le fa fingi anga ke le Italia le vaiola e le me mo buanga o nga admit le fa fingi e te tau o ngai loa fa fingi lona tu langa nga sala ma lona tu langa pangatia na te mo mia le vaiola lewa ngai va ainga fia ingu le fa fingi le vaiola fai mai lo Yesu okay alu mai lau kangi ikisi upu ku sa mai Yesu ke leo ai ke le avaku le vaiola alu mo mai lau tane la le mai Yesu le fai ki ngai lo le Yesu o fa fingi nga sala o le fa fingi talitani e le isa nga kangi e ongo nga kangi lima sa yai markasi le ongo le fa ku Yesu alu mai lau tane la le mai Yesu le fai ko mo fai se I fai aku fa fingi se mit le fa fingi ilana nga sala le fai ma le mafakianga le yai le malia I satan le la fa ku Yesu alu mai lau kangi o le pise kong fiki vela Yesu se I ka kingo mal fi kelo sa o fa fingi fa ku Yesu fa mai fa fingi so ele sa kangi o ka malo fa le makingof ele sa kangi fo ala mele fa vai na met lo le fa fingi mai lo e fa fingi lo ma se o nga kalia lo le vaiola
le vaiola ngala ole le sona mo oi la solingi ole vaiola ele mafainga e mawainga pe a ele loa le tulanga onga ngai ke ai oi stangata e ola ile anga sala ai wasua malia le anga sala wale manga oi avesi ya alfa finger ngai ai loa le anga sala ke ba ai ngai fa Yesu ale mai laukang mai finger ele isautan aisia kai pisi avenga o wa mo ko kongu ya ke ia ele aisia sa o tonga ile anga sala le nga ke fa uma kuleskangi an kuleskangi a e foi tala iskanga kai le foi po sau foi le vai ai foi iskangi le nga sau su o le loto le mali ke lo ai inga oi lo le fa finge lo nga fa fita undi wa ke le kangi le ise mali le la ma fai e Yesu o le vaiola o Yesu le e mo mia el temata so le upu foi la mo o le aso le ngai a fai ke mo mia le vaiola moni mai le langi e ke mawai sa o tonga ke no me mo mo ka ngai faia olo admit mai o inga le anga sala ngai ke faia le mea ngai ke faia ngisi taimi wa levanga e faia wa e fia iai wa sua malia i ke oe e ke loa e le mawhai la o nga foa ia koe Yesu le vaiola pe a fai e ke le ke va a pinga le o langa le ngai ke olai se longa e ki o inga mai fa pe ifo o ke manga o ave ese le vai le ia ke ai o wingu le vai le ola o Yesu so le upu mo o le aso le nei e talia le vaiola ai ke kalia inga ua e io inga le tūlanga pangatia ngai kau onga e alu ese mai ai Yesu te le lava i mātou o e pangatia i le nei o langa onga o le anga sala e ke mo mia o na whainu mia i mātou i le vaiola peita e le mawhai o ngā mākou inu mia le vaiola pe a mākou le ioina lo mātou tūlanga pangatia ma le anga sala o te talo so se tasi ngā ke mo mia mongi lava le vaiola ia pa i atu iai le vaiola i le nei aso whaitai Yesu amen.
Wana oa o se tangata le pese malawe pese ala utala boma ke Resol Friends fa mai el tanto proklame areto ole ola nei fo tai fo ina o te luo mino jolo to tale ole tu la e fito le aso to se fulu o you lai ana mena tupu nei aso e tau sanga o mafai Tausanga tasiva tolus fulu o le isile nei o tausanga na manu malo ai ia le au soka Argentina ia Uruguay i le taalonga o le soka first FIFA World Cup final. Tausanga tasiva faavalu ia o le aso le ulua iaso lea na ulua i faalia ai ia ma faalawi lo ai i le lalolang tele se tasio televise a Amerika le taalonga le nei o le wrestling ia po le pi inga foi pe yo na lawi lo ai foi nisi tamali i o le atunu. Tasiva lima faile so na ulua ai a sawa tuai fo i ele susunga i le li pese ya Elvis Presley i te tonu o se whaalapa tupatonga a ilato o e whai musika i te tonu o le lalolangi nisi na wainga i mena tupule nei aso tau sanga ua mawai. Tasi lima i watu. E ai se isi o le tau ainga e wha persona leo. Pe wha pe foi. Wha mata e avea le tale i ma le tale maasani e tau fia ai lātou ma le whai o lātou mea maasani ai. E ta tau na lātou e whai suenga o le tale a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma wha i loa le fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le pora kalame o le malu I fale, ia fiafi o asorulo vai aso taitasi, se fulu e te aile whaa. O I sauni malanga I Samoa, mana tua loa le mana rentals, e maua so se taavale e te fili mai ai, e tusa ai malau manao, e mawhaiona piki le taavale I le malewa lele I whaleolo po o whangali, whapealo tātou ofisa au tui ala fua, pe mawoli atu fo I le whaletali malo o loo e whamautu ai ngā whaabitoa, lo I le tātou insurance cover e te fili mai ai, ina rei tupu se whalewelawe ai o loo iai le puipuinga, mana tua lo I le tātou account I New Zealand, pe lafo sa fo I le mana rentals e whaonga ai le Pacific Easy, pe whaonga fo I le credit card, e whaatino ai le tongi ina o lo sa. Monisi whaamtalanga wala au le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasi ono, po numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Matalo sanga e transfer o e I le moana, pe asiasiane I le Facebook a le Moana Rentals, po le tanto upenga te wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupaanga e taitolo ina oe, a oe malanga asiasi I Samoa.
this update. Tens of thousands of nurses are striking for 24 hours, starting from 9 this morning, over chronic workforce shortages. The Nurses' Union says it's repeatedly raised concerns about the risk understaffing has on both patients and the workforce. Health New Zealand National Chief Medical Officer Dame Helen Stokes-Lampard says thousands of appointments and surgeries are postponed, but emergency care is still being provided. The waiting times will be longer for those who are less sick. That's an inconvenience to people, but I hope everyone will understand that we are under exceptional pressure. The Police Minister is defending the government's record as the number of gang members climbs. The national gang list has risen from 9,270 in 2023 to just over 10,000 now. Police Minister Mark Mitchell says they're doing everything they can to make life harder for gang members. He told One News it's going to take time to see some changes. We're not going to reverse what happened under a previous Labor government in 6 years, where you saw a massive increase in gang numbers. Nearly half of New Zealanders have dipped into their long-term savings to cover short-term expenses. Kiwibank's latest State of Savings Index shows savings momentum is building among young Kiwis and larger businesses, but gaps remain for women, Māori and Pacific peoples. 94% agree it's important to be financially prepared for unexpected events, yet less than half are saving regularly. Sir Michael Hill has been remembered for his huge contributions to his community. The founder of the self-named jewellery brand died yesterday, aged 86, after a cancer battle. He created Queenstown Golf Course, The Hills, which hosted the New Zealand Open. Former Queenstown Mayor Jim Bolt says Hill was also a passionate violinist, with his international violin competition a huge success. That became larger than life, and many talented musicians had their career boosted by his effort. That's news. Sport, and Mitchell Santner is poised to become the 32nd New Zealand Test cricket captain. Tom Latham has been ruled out of the first match against Zimbabwe starting tonight. He has failed to recover from a shoulder injury suffered while fielding for Birmingham during an English T20 game this month. Latham will remain with the squad in a bid to recover for the second match starting August 7. Netball New Zealand have confirmed an ANZ Premiership broadcast deal for next year with TVNZ and a 5-test tour of England and Scotland for the Silver Ferns in November. And another victory for Lorena Vibas on stage 4 of the Tour de France. She's beaten Mariana Vos, who still holds a 12-second advantage in the yellow jersey. That's sport. I'm Diana Vezic. Ua na ole Radio Samoa, se furulima iwa toru a mo, e tautuaina o e ilaungangana, fitua so le vai aso. Ni se vaenga o tātou wala tele leo mai tau atu le taimile nei ia o lo o delay po le na fo iwa pisi Victoria Park i le viaduct o lo mai tau atu whai lava si pisi o tātou i le vaenga le na o le ala tele o lo mai tau atu fo i e whape na fo i le tātou Northern Motorway le na i le anga i atu lunga le tātou a wala lau papa Forest Hill Takapuna whape na fo i Albany o leo lo mai tau atu le na o lo mamawhale traffic mo tātou Central Motorway Junction ia o leo fo lo mai watu i tātou on-ramps and off-ramps faisi pisi le taimile nei o le tae au. I le vao le Central Motorway Junction la le nā ma le Waterview Tunnel faisi pisi le taimile nei on State Highway Sumaleono. Avondale to Lincoln Road interchange o lo mai tau watu foi ia o lea foi ua pisi mai i le taimile nei o le tae au. Nisi foi o vaenga o lo mai tau watu i le State Highway Luasfulu le vale na Queenstown Road and Hillsborough Road ia o lo o mamafa lava tātou i le southbound ia e whapena fo i lailanga i atu i le vaenga le na i Richardson Road interchange i lunga lava o tātou State Highway Luasfulu on the northbound o lea fo i wapisi le taimile nei o le tae au avata avale tau tua nā lava lo saunga le mu i lunga o le ala tele wono menu te te eltulai fitsu ma lua le tae au Radio Samoa Radio Samoa Taslima Ivatolu Amo Malo se whamaria le tunu nei fo i taimi o le tae au, whaafatai le whaatas mai le tātou Paul Kalame, so se vaenga lo e lala i mpapa oi le tunu. O le waiga lata mai le nei i le tala o le tau la tātou amata mai Samoa, te wawai atu luas futasi. O le mawhanwhana le e Samoa, o te ane valu i Samoa le nevanga o le tae au, e langi le lei, toi awa fo i nisho vaenga o le tunu le nevanga o le tae au fau. O winga le tau le tunu ala matele na awa le tau e mo wila nisho timing e foi vaenga o Samoa pa oi timu e ne aso lua se fulma le iwa mo lunga le vela le e Samoa le so lusu whaelo na maulalo e leo tau mao
Taru fso tai foi le Samoa le sui roi Samoa pia le fianga ngan van bana tumara ba tanga vai tipi tanga vai ya ona mo foi le ole falo te leino nisio me olo tupu Samoa ya male tulango ise vai ngala tamai la mai tau Samoa polo nga tono va so ta tu yai fa tala fa tu pa angal tara pakalami so vai ngo Samoa lo mai malo lava ia le sui fu ria se mai le talo le tau tono New Zealand nei il vavaya tu le motu Southern Blenheim la fa solo ina pa ultimo lang le lei ni so timis fu fitu mo ngol malu lu fa solo awa pa ultimo jela vai ngo Alexandra pa si malu lu tele o to ival mo ngol malu lu le som jela vai ngo Invercargill la fa solo pa ultimo ni so timis fu tasi mo ngol malu lu Nelson fa solo lang le lei tau pa ultimo ni so timis fu lima mo ngol malu lu Queenstown fa solo awa o timu ni so timis fulu mo ngol malu lu fa mawina timaru la pasaron awa pa timu le so fu tolo mo ngol malu lu le so Dunedin la pasaron awa pa timu ni so timis fulu mo ngol malu lu ma le va ya tu kares tete ma lo se fo mo ria le tino awa pa timu ni so timi mo to ele ne fo yaso e fo nga mai ma mafati mu ngani so timi le awa uli ya male sabili yang malo si mai sau te si fo fu fa ol mo ngana malu lu fa mawina mo kala tete le so tatu vai il tulanga ile motu I matu pi tola venu motu matu spun fitu mo ngol malo lu fa mo ina mo kai taia ala fa sona awa pa utimo ni so taimia ma mafati munga malo si forsa bili ni so taimio le so le lo mo Wellington na lo se fu mo real nei va ngor tai ao fa sona pa utimo ma mal pa utimo nga lang le fia na nei spun fa mo ngol malo lu fa mo ina mo Wellington ile nei yaso fa solo in pa utimo nga ma mafati munga ile tero vai ngo tauranga ile so fa pena fo on ma mafati munga ni so taimala lang ile le fia na nei taupo rotorua ala fa so fo ma mafati munga ni so taime mo watu ma mafana ti munga ni so taimi la uli se mangal sabili yang malo si mai matu sa fu fa mo ngol ma lu fa ma wina mo rotorua ile so pa uti mo tela vai ngo Palmerston North fa so fo pa uti mo tela vai ngo New Plymouth o ti munga ya lak ti lo atum sala po taimi nei le tai o tu la uli ma la fia na nei wa te atu le mafana ti munga Masterton la pa o ti munga lang le ni so taimi la fia na nei Hastings la pa o ti munga lang le fia na nei fa pena fo le pa tu Gisborne pa o ti munga lang le ni so taimi kiri do Hamilton ma lo si fo mo wia pa o ti munga mo to ni so taimi ile so sfuluano malunga le malu fa mawina mo kiri do ile so tamaki makauro au kilani no fanga fa salanga radio Samoa pa ultimo ni so taimi ma mafati munga ni so taimi le so le fia na nei wala fa solo ina mo watu le ma mafana ti munga mal malo so sabili sful fitu malunga le malu fa mawina mo au kilani le so iba lona ma wala lo tai au pe au le so mon mo le masino you like o le taro kolongo nei to sanga le fasong awalang de leil taus fulono marunga le malu lu tai hao aso mo au kuso pe au dia las for railing ala fasong awalang de leil lang de leil for las tonai lang de leil sa awala so fu ma so luar vayaso lo mana ya wai kala tomare na le tala le tau nei time le tai hao le tonu ala lampa pa au ni sa vaenga le nei fo ilalo langi le tal tonu lo maria mai le tau mo tau ile nei so forward to dia to mo radio Samoa falima eva tolu a mo se fulu mal afo tele to life fitu ya male tel tununga lo so longa le leil tai le lo fa male nga le leil tatu matai le langi se ya lo fa ska ko piki o le so lu ska ko piki ma ga ni tai ya wa le mo foi ko fesko ko le sa ya vai fa pa o for ko le sol tai la to ana ya no son fa pa lan ka ko fa ko le sa fa mo ki ko mo mai la ko lai ele ku ka ko mo mu pa la fa ko le sa ai fai ki o ingare ku ka ala ya o va foi male suka fa sumalia o so fa sumalia foi lo ku ko le sa la nala e fo ai le fai business la loa New Zealand lo te vai atu o na umalon se fola so na fia o te lo mal malama o mo to te lo tanto wa te lan fa salon lo televise ia te foi fa lo te lo te le na o tanto fa ka mo yo ko fili aulo ko mama ka waka so Michael Hill o le owner na o le Michael Hill Jr.
Alo mau mo so fu nafi ya ka lo fa. Ia, le soifua sia fo itama, ia ina ua valu sifulu no ai lea o tausanga o lon soifua, ia ai ona o le ngase lava fo i o le kanesa, ia lea fo i ua whapenao na mali o le tama, ia ai o se tangata fo i whai pisinisi, mata mai lava fo i lana ia pisinisi mai whangarei, o iai masi ona whaletua, o le swafalo ona whaletua o Christine, ia peitai, ia ona iai lava lea, i le naunauta inga fo i lele ina ia whaalelei, mata mai whangarei, umaange, ia wo atu i Ausitalia, le whaalau te leina o le pisingisi o aku i kānata, ia ma whapena ona sala lau i le lalolangi atoa, ia ai whaamalo e whulitau tua, ia ka whewera ta vaila a o, umange vaenga lale o Michael Rio. Ai o se whale sili fo i lea, ona tauta ua mai longa, i le tūlanga fo i lele o auro, ia ma te unga ese pe una sira fia la tunu. Ia, a sa le, Ia, o Michael Hill foi mo le sili village no o ye o ninga le Malanta Polo i le lo i Queenstown. O na le telen faia open in New Zealand, tama sanga tela New Zealand. E tu sanga uma, telen fa ngai le Malaile o le Hill la golf course. Lo Queenstown, te lo fa fonga mai nisho tanto ma saninga o ka fa fa lo ma ko ka aloi. Ia o le na ua o le tasina Malanta Polo. E o le ko inga le ke le aku per ko inga. Ia ai ole na ia ai mo tato ma sen na o fa tau le fa lo ia o te lo tansia ia fa wa wina fo inisio na o halo ma so la to ainga business kasi le pisingisi siliong matawa tu te lo banga tele tal no tapo kala mel tau sanga tatu nei o fa ia ka fo le ka fa longa ko Michael Hill Jula la wa fa o so fa mai o i St. Luke's mai si banga o mo fo le ka no fa pa tu e fo le se la su e kupea le fo ia fai bisingisi la ko ia ko foi la fa la mea ngau ngai fia fai au lo fo Hey, ale afford adu foi le fa no segale le fa ka o sau fili ila $5 ia e ku kusale ila a pawara se ngai moku ka au fili $2 shop le moku ngai ia la nga e pea e se si te papa ya tu di potina a faina mai taile New Market po ana na firva beao ela fai tau tu le por ka silva beao sa posta ngata na tu le leo laku po ile New Market fly over lena po ka ka oso ilalo male ma umalo na ola io e tavai o le tulinga le na fata na amatana po na file tasi te el tasi leva veao le na tu la email fat le fa le tonu le na ia ai na amata va ai lava fo ele o le ka vale sawa i lunga o tato Auckland Southern Motorway le na ia ai peta wa faila le wa amata lona muli tai ai leo fo ilele mo no ta inga ia mafai ona ta ofi ia ma ai wa kula i le vale nga Green Lane le vale na pe o inganga ku ele ka avale le afta avale e o atula leo ele imfaila ona tu fata sima leo ona ole sa ele loli na muli atu i leo so mo le saunga le mu nga fa pasila al ko e fo ia kula leo wa ko ele king ka vale ia ai lo ko ila ilunga wala lau papa fo le ta wala New Market flyover ia o inala le pinga so ele o mai lo po le menga nga savali nga e mana o ia punga ilalo waile ma mau tele fo ingale punga ilalo po ole mea lava ia wa luanga ia e oso fo ile ilalo ina ia tama fai escape ia leo ia peta iane nga apply na fai ala le first aid fo ile ia ina ia tama fai fo i molo na ia fo i saunga le mo peta ia silinga tali se o lala o mali ala fai su nga langa le mo tino po se palangi po se ingikia po se senga ia po se si vol pasifika ia ai bene telan taru no fai ngofia nga leo a fa ku fa le ya ma sa un kalifisi leo yeah salve pelo no English se furu ora jale chula fitu mai fa al penino che fau al fa pogol proclama ngal Britannia think manager on taru so ta ele sa more ne fo tai
lava, I'm Annie Pulitiwatua, and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Ever hear parents say that one of their children was an accident? Meaning they hadn't planned on having a baby at that time. Albert Einstein, the genius scientist, after his lifetime of studying the universe, said, "God does not play dice." Einstein understood that the creator of this universe made everything in it with a specific purpose. It's not fate, chance, luck, or coincidence that you're living right now. So while there may be illegitimate parents, there are no illegitimate children. You may not have been planned by your parents, but the one who actually made you definitely designed you with an important plan. In fact, God's purpose even works with the wrongs and mistakes of humans. Although God himself never makes mistakes or has accidents, he has a reason for everything he creates, every plant, every animal, and every person. It doesn't matter if your parents were good or bad. God knew that those two people had exactly the right genetic makeup and DNA to perfectly design and custom make you. He gave you your unique, one-of-a-kind personality and abilities. You have an important purpose and place to fill in this world. God was even thinking of you before he made the world. The more scientists learn about the universe, the better we understand how the Earth's atmosphere and environment is perfectly designed for humans to live in. A world-renowned scientist puts it this way: all the scientific evidence shows that the universe is specifically designed for the goal and purpose of mankind living in it. So why did God go to all this trouble of creating a universe for us? Simple. He loves us. You were created so God could share his love and life with you. You can't find a much more important purpose for living than that. But the only way you can fulfill your purpose and fully enjoy your life is to live your Maker's way every day. So won't you ask Jesus to forgive you for living your own way and help you start living his way? He can even use your past mistakes to help you learn how to fully live your life on purpose. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at the same time when we stop and think a minute. Sole, eva mali pese, malo fa fonga Samoa, malo fo ile va ile musika. Radio Samoa #1 New Zealand ako. Sipso. Kuas maluala o tele tele fetu ngalu malmana le fo fantas mai le fionga le aloli o le suol tahanto Radio Samoa pia ia o tahanto tatanwanga fo ifalo tele nei melo tupu Samoa o ngatoro neva yaso. Fatalo o fionga la loli nei fo itao ngang fia o ngatutonu le va yaso malo so ifo menuia. Se fu manuia ya te ulua le tusala fa pe ko ile suba ya tabai malo le usu malo fa tai wa afal tatu va yasola o mafol masino yu laila to ola tatu amatal nei tai o ngal mana o le mata watu o ta fia o ngal nei vai tai mi tono Samoa se tau amatai wala fo e pui o tong fitia ile va ngo fio po nai vi fo ile fa mo le ia o tulanga na wa le sa fe ngai ia fa na ho ima ma tuanga le wa tuanga mo to ya o ngai le o to ta fia mo li va ya so ato o ila i lo ai mo to a pe si malo si o fio po nai ma le to tele o ila to wa fia me sa fa na wi si o lo fa pe na na e ma tu le o i le senga tu lo lua ma le senga mata ai me se fo ina I pepe ai o te loa o le tūlanga le whanga solo I nei ia ngā ruenga le pui. E whaatino ai le vai aso ato nei. Ia no whato ai loa I lea seisi la sanga o ai pe whaawau mo lava I aso wai fualawa fo I whaamaumonga ia o mai le se fua maloroina whaamaumonga la tamai le sa ia I le mātou pero inga ma le komiti fo nei o whaamlawe whaafusei. Ale malo ia o le na whaero mai ai o le vai so le nei I wa se lau montu ia tangata o ne na masalomia ke se sa ia o le masalomia o le tanki
Ai o mai na i le amatanga vaso nei na o mo mai ia su nga fo i le lab. Ia por su el forma. Fase la ki ali ma se la fase la i bes fu wat. Ia ngase fo i wo fa ma ni o ngo le fiva ponai. Ono winga ta umena e de o fa ki o le ai anu le ko. O le na fa pe mai le su patron sidio se fu malo reina msalo polisi fa i le lima va ya so mana nei. Ia no sta tu va ia le tu langa hole o tau fa I fo le albo le fa mai ho le pisio le o le Rusi. E o le Rusi e e kamai o ngap. Me horana le fa tino i nga ruanga ia le fana ina o lo toa po tua onga ia fana fo ia te fa lawa mamauta o tatu o tulu i fio anga ia sidi ona to tere tangata o lipo tio lo mo ai le fa ma Chana no fio ngal man po of so ni ia nei tong fitingo mo no fa fo le wa ene mo fa ka ku kala fo le afia mo fo o sa mo le le fo sa fo tong fitingo le fo ko le fo ya ko tupu mai fo le lo ngal fisili po so ni nei tong fitingo no fa e ka bui mai ma ka file de pressione danke fifa ia e mana il fisili e wa sa tatu ia fo tulanga o le sa ia de outbreak mo tanki fifa e mawatu ia te waru faifo ia le ko fai mai no winga fi no winga sa fai fu tong feature pui ngal fa ma no fuanga i tu pui na mu ma fana fo ia ni sio no fuanga ia le fu ba ia tu to ia mai al tala le sui fatun si fo i wa fo ma il mato pero inga le aso nga fua o e lui to inga na mu ia fe ave ina le Rusi na mula ia e mo ide e ka unha kare ngo ngamu ia tawai na fo ma ia i loa fa leo ke ua fa ia ku de ngo ngamu ke ua ka ko se si u va ne fa ponga le tunu apa wal mere ke lo e lui to inga na mu fa me le sui patron si le ma e fe ave ia le ho le Rusi o lo na la vela o le fa pe mai fam telanga su patron si e o ida lo mo le mutia o de le mutia o le pe ma fi to ina mo va ne fa fo ngale tino em fa na o kamanga ngo fo ida lo me na mo ku fo o le sira au de o fa to ina le tino e fa ta ma ia ma be se ma malotoa o fale o ainga mo fale o mo la o fala e de to inga fala de wa ese la o ta te re ala le fala na o to solo e o puida ta tu te unga ai de sa fai nei de teringa malo la tu sanga le fono malo ta pule sa vari mo pa o hu ta vale vane fa fongo le tu na to e de o fala e i lu ma to fo no ma fianga o wa ba ya tu la ya ta yana fairo mai em tanga ruengo tinam tama ta i wa ta sinanga ruenga le ave i suyo nu uma sui tama ta yo nu e fa tino fa ma nu ma fianga o matuari ai uma i lunga ia la auna o fala na teu fanua ma teu fale ma vesi a waranga o le fala e tai pia o fete e ho de le mo le fala ai na ho de ia fala ia wa ese la tu lan ai no foi la i tonu o vaenga na ia namu so o le sila tu langa na le o mata wina tasina la au le pal tu ina tele ina ia fata ma ia ma ese o to e fa ola ina mo to ono na e tau tu fuai fana wa ya namu nei e fe ave ia de Rusi o te lola o le tūlanga nā le ma fuai e wa o le ai fa pe mai fa mai e mo ia i tūlanga nei ai a le mamma le no fuanga nei ma o ti no e o te no foi sena ia ia le no e to e fana wa i pe le Rusi le ma wa i pe o tatu tatu Tatou taltala noa pea ina nei whaitao, ia ai se I tatou toi a sia laval tāpenanga fo I se tatou atu nuu I a o alo atu fo I mō le whainga pālota. Mai tau watu alo I ai fo I a nisi o alalafanga po se alalafanga fo I. O lea olo o a iai lavalo lātou tā ofi fo I lea I le tu po le pātia lātou te langolango ina. Mwhaina whaalau te le laua fionga lea vaenga. Alo whaftai le fisiri lea, ia. Au leo au mai whaalau I tele, wa leo whaino mai a tūlanga le ile inai fale la tai le tu malol na o samtau fala tai na le ile la tu fa unga le fina ngalo ko io o tamali e lo be mata o fale la tai e de la tu tele tadia so se
pati fa fai si bang na ya wang fa fai le pui ya tau tangata le tau vai la tu sui le sa se e le no fore tu malo le la o tu si ai le sa tu si mai la ya le pio anga po i le pule nga malu li pule i le te i o le bang fa fai o sa mo pot malongo mai i fo i le tu langa la o i le fina ngalo ma le tapu le na hola o tu si ai le te i o le pati fa fai le i o le komsina o fenga palon te si le na le va ya to le a fia ya tau tangata palota ma vanga fa fai ma sui to va ya ai da to lo for vanga fa fai pui ya tau tangata ola to pui ya tau tangata te wala ya tau ya te tai mai da to fo o la fa u lu e vanga fa fai ya ona ave se tu alalo ma se fa tuanga awa le wo mate wat ia pe fai me fa pito na la to a fa la wi lo ma tu langa fo ile fa tino ia fa la wi lo ino na batau ma sui to wa ia ole sa fa sa vali fo ta to mo tu sa fa ia fa pena fo le fa nga solo ile polo ai fa pe ia ni tu langa fa pe ia di mai ia fa ina ia sa lo to fo ile yo sui to ba o tanga ta palota ia ma vanga fa ufa ia ai no se tu langa le te vai langa ka ko le pule fa te mo kalat e mo ia tato te pepesi te mo kalasi e pia o mai ro mingi o paroka ke ana ia le o le ke mo kalasi wa me foi sa ia ni sio no ma fio anga foi la to fa un foi ne paroka kasi ya sionge mane ma worka ka le paroka ya sionge a wa paroka ya singa ia e tau i ma se pina ngalo se fa salanga io nga me sa foi nga so waru ponsa mane le wo mar ma la to le mo le ya tau ya mal fatti no fo fi ngol palo tai e sa idei to fi por par bene ta tu te o fatti no ya tu nga umo ta penanga o wanga nei ya te tu la fono mta tu sa varia ia mautino ia maua no umtanga ma no fa tai kamal mana o e sa no tulanga le demokrasi o vanga na ave se mana to na fina o mai tala fo le amene o le o ia tulanga fo le wa mana yo te do tumano na te tala la vano o te lo o le ta mani no na o le fa ngai no fa demokrasi tu wala ia te tau tanga tai fa lan pa no te po i na te lang ina ia ai ta fa ia pesa la ngona na foi le na tu pu mai la son na fino fa no atu ai ka ko fa ka dia po la tu la wala le pe le o le kom si no fa nga pa no tu la pe po la se tarima ia o la wo o kom si na la wa ave e tu si kom si na si si le ia wa nga ia ta una fie da tu la po no fa nga palota o wal ma tu filo ngam kom si na len ta no i fo il vasolen te le sa fsidia ia fo le polasa la tu si ia tu langa ia ni sio no mapio angai i la tu fa un ia fo mai fa sala o papa nga ba ko fa ku la ko mu o su to va nga ola ko su to va la va fa ku la papa yo va ne fa fon fon ala tu ia a le la wa tu le mai fo ide fina ngalo le fo i fio anga i le tūlanga i le tapo pati wha whai maso se lau papa maso se wha lau i loa e watu iai. Ai nā tasi pati le ave ele lato ioenga. Ia o ina la le pe te wawa e tu e pe o le fo wa matana tau wari ali tele mai whafo ia tūlanga ia. Ia uka ki ovo fui te vai, uka kukango i me, o wha fiang whainka ko whainga palota. Wha fiang whainka to whainga palota ele ile i masani au tatu ta i fo i fa no to no fio anga ile tūlanga ile mo le ta ronga hone o po kiki te una fai ta aro mama uma tangata i tu tusa uma e wone i pito tasi nia kai do ye wai e to fo no uma le fio anga ma la to tu ma la to wanga ma la to fu fai uma o tatu o le ye ile tatu tu la fono sidi tu la fono le malo ina o tu la foruna te savari umai ni de patino so se tu langa tatu te ora mo so i fu tatu tu ma lo fa te tele la tatu fai un nail tai au no fo ma fo to lo pulo ya i tu malo ye lu ol motel se la fai le o fa wi tu ala tu tangi fo le va sui tau va o te lo te mouse time lo avano fo le moisi la tangi lo ye pe ngam no
Ia, wa ole so le amatailona su ia mata upune ia iba le toi ai pe tu langal nai le so foi no wala au se putasi o tang. Ia fai lo ai ole wa ave tu ia le fai lo mai po a mafuanga a pa wal mafuanga le te lo le lo mulu ia solo I tala fe ave ai le betang o fina ngalo io nu o tu ma le fa sal de ngatas I sui te wa I se la tu fono ho le fe lo ia ma ave ho ia tu ala lo e. Lo tala palota ia awangi kangi fore si fa sanga ile no winga pe tu lai mai o I lava e tu lai mai I le hoi tu malo ia tanga tana o tu si au ile tu malo mo tofi o le si lima tu sanga ai tu langa na o le ua fa ui mai tu tangi wa do tangi sa mai I le tu malo le ia le mate o ile le o fe ia fina ngalo le wa ave tu ia ta pena uma sa uni wale fa nga palota le masina po a le ibala le toi e bade toisa o tau mau fo ina I famtalanga I si tangi sa I se tulanga pa pesa tom pai ya le baba ia se io ia te fam silonga se baba I pe ini si meta o po tu teua pa penanto e bitua ha o le sole o fa tulanga e a mateona su tangi to e ba Malo fa te tele mole fa manino ino nei vai ngai fa fo ile tunu ile nei tai au abatu la no so se fa ilo le tunu au ta penanga ya wa fo ia taru tala pasa mo pe tala ban o le olo fa nga solo ia fa la wino fo I tono no mafio anga ba le so e sabadi ia le vai fa io le samo poto tu malo fa palo tele moto polu ia alo fa penala bon fa au fa la wino fo ia vai fa io le fa tu ile tu samo tasi ia malvanga puipia ia te watangata. O le lua, tausanga lua fesifuru ono, o sa tu paitea, mapai to muri, na to uruai le timoisa. Al tausanga le masina, o I loto fanga lena pa uai le timoisa le tatu utano. Wow. O tala fo I mai le whaamisinonga, I morisi le fia le tatu utano, ia. Pata se fo I ma se pinangalo le minsta, o se fua malo loina Santa Pan, me vaias. Tu sai fu tapenanga mo le pui ngore tunu o mai le pepesio le fiwa bona ivi ia fala telefo eta tu telena pe a o te masani tabai na se tala la vai tau nei aso malonga tonu vai aso samo o le o fa malu sia tabai la te ingo timu ngo mafa fa malu sia fa tuanga o longa fa pena fu fa malu sia fa tuanga o sabidi malu losi ia fa malu sia la te ingo mo o nga sami umole tunu o lo fa pe mai ni potila te mai o le taulena o mai le lima le bevea o le so. O se vaengo fete ia ingo sabiri mati munga lo ta autope lungo Samoa. Ma o mai o winga lolo wa le tau e pe ona ba ai le po atoa na po. O ia tu langa ono anga I maria I saute le so mai fa solo ai. Ina fa I titia winga o le tau inisio vaenga. Ai pe tai o ti munga mamafa ai pupu e ono a fiai le te le vaenga o le atunu. Ma lo fa tu ma winai da va no e tu puai lo longa I no fuanga le taulanga vai tafe a wala kolosio ta vale fa pe no fuanga ma no lalo e a fia ngo fie o sabidi ma lo si fo yo le afa solo ina fa ti ti ne so pe ta io no ma lo si le to fa ta o sabidi I tembo ti munga le si fa po ponga o fa ma munga lo tamai mo o nga sami o lo atangi ai le ma o lungo ngalu ma uma si dia tu le torbita o le afa awau na fiai o nga sami o Samoa I le so e a fua mai le sabidi malolo si ma fa tau e ono tuma upea I lunga o nga sami o le e fa malo si ai pea fa tuanga ma lapita inga mo lau fanua fa pea o nga sami uma o lo tanto utano o a fianga I ono aria e mai e ma mafati munga pua oa ma mase se a wala I no fuanga mau lunga e mai lolo vai a fo I no fuanga I tafata faala e ono iai ele solo fa pelo longa I vai tape de tele ma no fuanga e a fia ngo fie e matua so ma te tafe a o le sami e malolo si le fa ta o sabidi I te mio timunga I lunga o nga sami malau fanua ia tala na le tau mo le so Whenga le alo le ifa malo fa tai tātu ngaruenga fo I leo ngā tono ne vai aso na tātu whelo I las faroile manuia whaiva nei aso ia manuia fo I whaiva matiutia nei aso tawai mal tau sala tai lava ia soi fo ia o le whionga ngalman mana tu marabao tanga vai tipi o tanga vai le sui o le tātu Radio Samoa I pia ma le tautua
Whalau te leina nei vaenga na mo tātou nei tai au. E na fo matua tātou tala whalau tele lantou tuea tātou tala mai Samoa. Pā tala walu e le tai au nei. Tau tua mora Radio Samoa for lima e watolu amo. Pamniangas whanau nei tai au. Ngas whana ola so lulu leile so tolu se follow you lai a ma whai ona whanga ina telefoni ana matala mo o e tolu fitu tasi lima iwa tolo lo mo whana mano rungal tātou I Nelly. On air at radiosamoa.co.nz. Ia vaviange fo rungal kako Facebook mari YouTube Radio Samoa me ole manga yela ngaha pa ole me ole vave mai ia ole tātou telefoni malo se fua. Alo se fua lo ngala awa o te vai whakena fo I whaltua lo whianga I nitai ngā nwengu si au. Ia va kwal fa mangianga le las fanga o si tasi fo yo le fanau le maulu motole ya utu titi I otara ya utu ia vi ingai fa fo ile tu ne yaso no e au le mele stos furu ne yo lai fa nana atu le ele lima lu lu furu lima ta sanga lima lu ta sanga lo langa ia fa ta ile le tu I lan ta singa malang fa maro lunga ya ti o la sini ia paulava le matu talo I te fa mele tu ni sta sanga stele mo oe wala va tato martanga le tu ma nila langi ia al mun mai lo fa anga su se to ta se lo ya Amerika ya lo fa matu lo ma fa na ia oni ne lo tsangane ya fala ia ai mai se tsangane ya stui ma friva pa te por no fo I fa la un tala le ya fa ya ni manewa ia ai fati tili la balo fanga siu te male ainga ia te tia u ko te tia male fana I otara ia ai fati tili ai fati tili lo fanga u matu ele uma telefoni ia ba un faya ni manuela ia manuelo as fana ni yaso fati tili la bata vai mal sale ni kaya na ninga fiau manuel waso Sai lava tina mani fo nei tai au fo kala la malo do sui fo. Ia malo sui fo ka vai. Ia fa kai lo wangoa ia o e ma kausaro kai au. Ia e memoria kwalo fa angam fa mangianga. Isia o fa pele le o kikilua mai ia vai papatoe kikilua e u lava ngane ka feilo ai. Ai kele fa ngalo ingalo was fa ngau. E memoria kwa fa mangianga malo fa anga. Mo oe whapka I lea kua ingi kausanga kele ngā wae au lia le fiku o kausanga. Ia sanga whamanguia lea kua ia oe. Ai mai sifo ele mafukanga marika māma le whangau. Ia elo whaku kele lava kalala ma le whangau mo oe. Ia manguia lo wa soifua kikilua. Ia whapka ia ka vai ma kausara kai au. Tai kalala maria fo nei tai au fo e nei wha maria ngala pito. Ia ulo ia tatou whamanianga I lungo le apia fōlinga mai a puna olo whai e kuasi. Whamani atu le aso whanau o se uso I a tau vale. O nei wa ato I ailo na ono sifulu tau sanga e wina mawalau tino I mai ai whaaftai lea li o lo o iai pēla na whaamalo longa I lo tino. Uso o le tatalo I alo whale li I masanga fua I lo malosi. O lo alo lo whamai o ai ngai Samoa, Amerika whaapeni sila nei. O lo whaangana mai a Quenda, Miracle Xavier, o le tina ia sina ai whaasisirei lo uso puna whenumi ai. Whamanuia le atua. Lunga o tātou emailio lo iai fo ile whamanianga mai a Junior Afuk. O le aso tolu se fulu le nei o Iulai lua o lua lima. Wa aulia mai ai le lima se fulu tausanga o lau panipopo o Kentia Pili Misikopa. E mua na whafo ile vi inga mal whaaftail ta mai le langi. We mawai nei tausanga I tele. Ai mese wana whaamanuianga I tele I te tono lo tātou a inga. E tele o tiu te tau ave mo le tā whanau malaunga luenga. Ai te le whaavaivai e lava. O te whaatinga aulu fo ia te oele tele o taimi. Ai te ono sa I lava o ngai whainga tā le alofa. Ia o ke maanga valonge o wale au mai sau red e ingu.
ai se I whaisa kako party I le weekend o lo whaanga mo oe mai lo papa, your brothers and sisters, nieces and nephews, aunties and uncles, your big family here in New Zealand, Australia, America, Samoa and abroad, all of our beautiful children. Whaasisile lava lau hani lea o Mika Junior a Fulk. Ia manu e tele lea sa soifua. Pe fo ngo ba ta do fam ngo manol nei tai ea le ta do fam ngo na nei tai au mo le tunu o fam na to so fa na nei aso ya aver vi inga le to wa li nei to sanga mo to wa kai le fo yo ko ya a pesele fa maria te fo le pule ngo ma fa ngo de samo on ta do kala mil mar mo le tai au Mangu yo ko wa so fa ngo ni aso amia ma ngai mai fa paki sa wa just for lima le para. Bueno. lava o te tua le nei o lo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa, tasi lima I watolu a mō. Samoa I manuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga.
Faisipisi o tātou I Esmond Road langa I atu fo I le southbound anga I atu le taulanga lo mai tawatu lo faisipisi le taimile nei. Onira Road fo I lo whapena fo I langa I atu le south o le southbound na anga I atu lungo le tātou motorway on ramp. Lo mai tawatu tu maula vale pisi na lungo le State Highway luas fulu anga I atu Onehanga, Mount Roskill and Waterview le taimile nei ia avata avale o lo pisi fo I tātou lunga o le State Highway se fulu maleono I le maita watu o le anga I atu foi I le north lato o le foi wa ba I atu le taimile nei o le na foi wa mata lava o na si ana le pisi le na o lo o iai tātou mai le vaenga le na Waidow Valley fa solo atu foi Rosedale malanga I atu foi ngai Sunnyside malanga I atu I le Constellation Drive o vaenga ia o le foi o maita watu taimile nei faisi pisi mai mo tātou aveta avale Mount Wellington I lungo tātou State Highway 1 ia fa pena foi Ellerslie Panmure o lo maita watu le na ua pisi le taimile nei Remuera o leo lo pisi Gridden Lane I lunga o le tātou vaenga le tātou Great South Road fai lava foi se pisi le vale a manukau anga I atu Green Lane mai tau atu foi o leo lo pisi tātou I le vale lava foi le takanini papkura o awala lava foi nei masani na pisi tai au tai tasi ia o leo lo ua pisi Puinui Road fa pena foi na mai tau atu le na ua pisi le taimile nei o le tai au apta vale tautua na lo saunga le mu ma le saunga le mu o isi fo I avta vale lunga la tele tu e se full minuto na tale o le tu live valu Tasilima I Vatolu Amo Radio Samoa. From 9 a.m. on Wednesday, the 30th of July, nurses, healthcare assistants, and some midwives at public hospitals and health services are planning to strike for 24 hours. Patient safety will remain our top priority. Hospitals will remain open, but ED will need to be kept for emergencies only. Patients should come to appointments on the day of the strike unless we have contacted you to reschedule. Do not delay seeking help if you or someone else needs emergency care. Sunga o whenga whakao e lo kawa le whau maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lawa I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa o kawa. A o le me piko sidi. E ngā le lua lima ka aladwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta awale ma pa o tau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ainga ta awale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness I le na o le se fulu tala pia I wha I lo iei na e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Wala le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. E te leto e alo mamawe sa ili se fale o loa e whaata wai sau Digicel Top-Up. E mawe so sa Dairy, Bamu Pingsingi, Warehouse, Countdown, wha apele tele o isi fale o loa I tutono New Zealand. Tanga yane I le digiceltopup.com e te lesi talai ma whaata wai sau Top-Up. Lafa sa Digicel Top-Up I o aingai Samoa pe Top-Up lau SIM card Digicel o loo whaonga atu New Zealand. Wala au le ono whalulima fitu lua o fitu mo se fiso swani. Peanga yane I le tanto ofisa I le Westville Mall I Manukau. O mana umie o e po se isi lo a inga se fiso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. I mata au po e pei o le vaita mai no whanau po ngā luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iailana lai sene, ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisosoani iai Ken, I mata upu tau whi malanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iane I le mata o Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ialu isa, I le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu, lua ono lua, tolu lua lima tolu, po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Toi valu mino tolo ta le ole tula valu tala mai sa molo ngā tono nei vai asa pēr tala valu le tai o nei ma tua te pena ina nei whanau le tai au oka e wā kou le lei fo ma lolon sa nei tai au fo te pena ina nei whanau tala noi nei whanau o te le lompe ini a loma nei whanau o le atunu ea onga ila onga le Elm Park Pakuranga o maua ma liu sitasi o lanto whaia onga a o le whaia onga re nei lau titilo atu te lei o lona fina wina man wha manatu le atunu
Ile afianga mene o bowel cancer. So fa pe ina ya lam fa na foi mana fa ya onga ye tono le onga ya fa ma sia tu le nga ngole tu ma la nga le fa ngo fie foi tamai tia le tu la ngo tu le mai ia ai mai se lava foi nai tamai ti o le sai le vasenga le sa o ina foi ele nei foi tamai tai na o lu su ma le va tau sanga lo na soifua ia ai pe tai ane ia o fai lani langa ia foi fo launga ia ona o le tu langa lava nei foi ile nei foi ngase ai o le ta ua foi o le nei tala le nei tai o le fa manatu mo tato uma awa o le faia onga na lue avelo na uso na lue faila na siaki peita iane ia na fa o sofia i fo ia lona langona ile na aso e alwa koe fo imanga ia faisa siaki ona la olona tua a po lona tina na maliu le ngase le ia ma ina ala e mawatu o le stage 4 wo o ia na ia se tumor a mata le tumor ia na fa solo lo le ai fo mai o tonga fitinga ia o le stage 4 le ala wai lava fo ina maliu ia sinei fo i tamai tai faia onga o le ta ua o lona fina winga mana tua fo ilanga o le ana au mai i faalinga fo ile coalition ai mai se national ile ina ua mata le campaign o le paloka o le afa petu la ila to fainga malo o le ala to tu ilalo le tau sanga fo ilea e mafai ai ona nga tanga tai fai la to siaki peitai wale ku ua ilalo ile fast full lima o le o fi nawina ai o le nga ku ilalo ile ono se full lua ata vai ia tau sanga ia e tatawai ona mata ona fai ia siaki fo ia le totongia pati le taimi le nei le fina wale nei fo itamai tai fai onga e kakau onga amaka ile fast full lima tau sanga o tangata ona mafai le ona nga vaa i nei siaki e fai au no ma se totongi peita iane o le ala fai tala na fai ta fo ona nga vaa to ateli o le makwa iko akele ama le ta ateli fo le nei to nga sengas wa enta wa ia ba nga nga mana o memo bona na fsile lo ma fo ina o fai tala le ana au titilo il matu al tamanjale fa ya ngalo Amy Rose Yates lo nengo los fu iba tausanga o titilo le matu le fa tapla in New Zealand fo le free fa ngo me o test po mangale o le bowel cancer o fa pe lo fu iba kausanga mal matu le ngo se fu po le lima ngo se fu nga tu langa le fa pe sele ele kawari nga lapta fu ka umari so swa nga age group tu langa le pa fu akula matu se fu ia fa ya o molon se fu tu langa le ba cancer o te lo fo it's a wake up call mo tatu ya wa te lo le te le fu tatu fa le yang wango tu langa le fa yo le just le la fa tu fa le fa ye ia ai mane foi pe to se silani e fa ta wole tu langa so tu langa na yai so once again ni alo fo Samoa o ngai i te lope sa fa ya o ngai se fo fa ya o ngai Amy Rose Yates in nei nisi fo tamiti ya la o ya ke lo se ha se pon sa fo nei mo la to le fa lo atua o mo non so fo le ya te le fo lo na sa o tono le o le ha Elm Park School o e Pakuranga ya ole folonga nam tatou so ole fa manatu mo tatou fa mo le vai siaki ole bowel cancer po le kanesa le ole la walo ya bane fa fo mele tlo le nei tai au awone in no futa mala i tatou tau na fai e leia wa te lo lapta inga na mai ele le mau ifo ola la ele i o stulanga tu nga fo le ola fa fa tong fiting ya fa ta mala la ta to mo le fa ya te le la tulanga to na e ono fa ina ta to ya le ya mako anga fa fa mala skingo fa mole we ka fi se fa ya kwangi me ma fa manga ku ka fa mala skingo se fi so angi ole fa mala skingo ta to ya le la fa ka ko fa mala skingo ele so la fa ya onga ka ko ka ko mo fa mala skingo so ma tala mai sa mo le tai au Aya. Hallelujah. Sau au tua. Sau au. Au ya. Anilo fasa anilo. Ya fasa amilo tua. Iya. Liu leo. Ngaya. Iya. Luma kako. Iya. Halo ilunga. Yo. Luma.
Luma, Luma, Mangaya, Lunga, Mame, Lunga. Yo, Luma, Oka, Naya. Lunga. Naya, Savali, Lili, Autafa. Yo, Naya. Rick. Haya, Lule Spizzo. Yo. Haya. Haya, se Luma. Yo, Billy. Billy Le Spizzo. Billy ang Luma. Haya. Naya Lunga. Yo, ngai. Naya. Yo. Sao Iluma. Iya, kue amaka nga. Paule mui pokoi koksela. Naya. Se fulu sekone. Ai mangaya. Naya. Roma na metonu. Fafo. Manava letonu. Manava fafo. Manietele ne ngase soifua. Samoa. Tasilima ivatolu. Radio Samoa. Tasilima ivatolu. Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whaatalofo isi o tātou utino o le nei fo o tātou whenua i le nei aso fau. O simaya le whaafonga o talatau longolongo mai Samoa. O le aso lulu leo ngā tutonu o le nei vai asa wa amata savali ai le vanga whaupufai o le Samoa o Poto. I tū malo whaapalo te le motu o uporu o le atau vai o lātou sui whaatutu. E se furu ma le vanu. A e tawarunga atu i savai o le atau sini o ai o lātou sui whaatutu. Ma i tū malo e valu. O i tū malo whaapalo tau si umumu whale alili tasi. O whaamoe moe a whea i le whaalawi loa le vanga whaupufai le nei a sorulu. I lo tātou o tino. E peo na whaeloa i upenga ta whaelangi le Samoa o Poto. O whaeroa i fo i le pāti wha upu whaila na upenga te whaelangi. E se ma le saa o ni wha mtalanga, wa wha saralau e nisi wa tā ua ile iai o se tapu le tu malolo tu whanga, i le whaia ai o ni wha lau i loa, mo isi vaenga wha upu whai. Wa whaeroa i le vaenga wha upu whai se whina ngalo le lātu te tai, le fio ngā fia mena o mi mata awha i lunga upenga te whaelangi, o le whiliwhilinga alona i tu malo wha palota, wa tatala, mai le o se whainga ami o tonu le tau fia o ai a te tau o tangata tau wā. E wha tino ai wha lau i loa mō le palo ta tere le tino. E to rua isi sui tau wā mō le tofi wha o riori o lo tofanga, o le atau sini o ma le fionga i le sao wha pito. O le sui tau wā tama i tai mō le vaenga wha ubufai o le wha tua, i le atua sa mō o tasi, le fionga fui ma po au o tali ilangi pefo ne semo, wha pere tō wha fiola i o sua lole, o se sui e tau wā tuto tasi. I le vaenga wha upufai e pui pui ai a te tau tangata, na mōri mawina le o atu le lātou wha lau i loa, i le tū malo sa whata i le asolua. Ai o le wha tua i le atua sa mō o tasi, o le whare ta alo le multi-purpose Jamie tuana i mato, na amata i ana wha lau i loa mō uporu, ina ua mai a mai le motu tele i se la whai. O i tū malo whale ata tasi, whale ata lua, ma whale ata tonu, na tu whaatasi de lātu whaalawi loa i lea whale taalo, ia mao lea fiafi na whaiai, ono le teimine ua tō tele ua mānawa mai i ngā wenga. O le mōli mawina i o le tō ulu o timunga i Samoa i lea songa fua le vai aso nei, i se teimio lea fiafi ai tō ulu ane ai lo tō whanga ma le timu aisa, peini maa le lampopoa, o se wa ainga i le masani ai lo tātu ua tunu ue vevela ma mawhana whana lo na tau.
I wha maunga o le tausanga i lua fes futasi sai ei fo i diva inga wha pea. I le teimi na to ulu ai fo i ti munga i se vaenga o tiavi. He wha pea fo i le tausanga i lua fes fuluono i savai. I e fio anga o sātu pa i tea ma vai to muri. Wa whairo le ofisa siri lango lango le ofisa wa ai tau a Samoa. O se isi leo mōri mau i suinga o le tau wa fiaire le lulangi. Ai o le timu aisa sa mōri mauina e mafua mai i au whani utu. O le nātua o le au lea tau o le au whani utu. Ia whapalangi o le kiumilangi Pass Clouds. O lo i malo si anga i tonu o le au lea ma o i o lo o whata amilo i le pata ua po le swatimu le mafua i ona o mai lalo te avelunga mai o ala i lunga le laua lunga o le li ola po le atmosphere le ia o ina le malubu ia mai pe vatu ma amatalona li waisa ia toi fata milo mai lalo e malosi anga lava ia te vatu o le umi lava la po le malosi o malosi anga ia tu o le isa le lunga o le matete ia le umi goina tu puma avema poloka isa mai i le taimi o le mawhai una mau pe lunga o le vatete le isa le ono moafa ia ma mafuanga le sa e mawhai lona pa ma mawai pe ona i li poti la so nafi le ofisa siri lango le va ai tau le sunga afa ese Dr. Luteru Tauvale i sona finangalo le leitio ma le TV iwa le malo. O ata video pue o le timu aisa i lo tofanga, sa mōri mawina le to tele i whaasa launga, i lunga o le apio fōlinga. Wa wha awawura no futau fia pēr le whalipui tānu malala, le sunga ia fiu si kukalo mitusi, le asa loka i se tusi sai, i le tu la i le i wha amsinonga mawalunga e tali, i mōri anga tau nā koti po whala u whasaina, ina ua ia whea Samoa, mai nunga mau o lo wha mautu wai ono oni mata upu tau ino na ainga. O lo mōri a fo i fiu, e iloa i lana i tū lau whaasara lau i le apio fōringa o tamo le ele. I ni tangi ua wha auru whaasanga i ni ana whaasara launga tau whaaleanga, i lunga o lea wheso ta inga wha ona po nei. O lea songa fua na tūla i ei fiu, peitai, e le i o le whaila o mōri anga leo i lana loia, e pe ona sa wha tonu wai e le wha amsinonga i le wā launga le mata upule nei, i lea songa fua le wā yaso umawai. Na fesiri ai le wha amasino i le loia leo pe ai sea, mo le ave ai le whaila, ai sa na o le wha malulua le loia i le wha amasino. O leo ufautua ina ai le loia leo i le wha amasino, le fionga whepulea i Amperosa Roma, a whai atu loa ave le whaila na wha taunu ulea o le wha tanunga. O lo iei le talo sanga le loia mo le ua molia, e te tala itua, ai whato a tangofia pe ato e tu lai fiu si kukalo mitusi, i le asonga fua o le vai o so fong. O le lata i le tolu se lau miliona ta lao tupe, o lo o whaasoso nei e le malo tausi, a wanga luenga e au fiai ma le puipuingo le tātu o sinu, i le pepesi ai o le wha mai fiva o pona iwi. Wa whaali ai e le ministarum ta ngā luenga le soifua malo loina, o tupe wha leo mo teimi o ni wha lau wha pose i e te tupu, o tapa i ai le malo o whai ai ngā luenga, o le tonga fiti leo whanau manisi mā tutua wā fia, i aunga o le fiva pona iwi. Ai mai se ngā ruenga le whanaina leo lo toa whale aonga ma potu aonga. Ai mai se foi o no whanga i te tonu o nuu. O lo o pito mawalunga aire nu melo tangata wā fie le vairusi. O lea wha mai. Sa ma use awano e fisiringi aire min star. Le fionga valasi. Lua pito whanua to o manga ta fito sere sene. O le tūre i tā penanga o ngā ruenga ni whati. Ia le tō pōmana e o lea ma. Kaku ia i bungo le tūranga. O lea kau whasoko. O te ena tala tu. Ao ngā ruanga nei pe o puipuinga o le soifua malolo ina le pepesi o whaba. E mga umia kere se lengi e whakingo. E mea rana. E sel ka ua mai langonga le kingo le ma le mawhauwhau lau fesili. Lau ai mongi au. Kasi ia mea ele i moe miki ai ma. Ma o i ele ko wha a ka kou o kai kai. O le akungo. Le whapela o whaiaku o ngā ua iai ngi lape pau le lape lenga iai o le kaungu o le wha moe ngā malo i le kala kupe. Wai au kalkongu lava au ka ngā vaia a ngā whapea whika la i le ko wha whakaikai mai le kua.
e le au ngalang ka ko koe whai ki o ke mingi. Wa foi langa o lea ua le kalango inga le kalal kope. A o loka waku ei uma mea skaulanga mawhau le kako. Wa au ke kua inga ya o ia ma o kalangoa o ia i le mea kong. I le sisi le mamao ka i asamo. I whaonga inga e misfo i le mea le ua poloka whafose i le. Kako wa kasi ia mea kau kikilo iai. O malangei po o whaamai ngei. Le i mawhau inga mai le se poko ska soifuanga ke makea le lumangai. Le la ukupu mai. Ai mai se fo i o le lavanga. Ngā ngia ma whaalauloa mai a pelila. I le kausangei. Ia kulanga o lo i le whio ponga iwi. Ai whafkai ia kulanga. Ia o le lava i maua le soswangi. I kupe whaleo leo le makanga renga ai mai se fo i kulanga o. O le whaamaku mai e o vai ngā kupe o loo o mo o mia i kārsanga e ala i pepal ka penka i ku ingaku ma le makanga renga i ku ingaku i makanga renga kupe inga i mwhai wai i whaila o pinga lau kala au ka ngā vaia e ngā mako whakaua i le vai asong ke ngei le weekend le fast fulu o mea o whanga whanga ngei e le ngaka o le whanga ploa fo lele o meo whanga pam. Ia male sfulmon kupu ia whanga le mkanga renga sai ai. O lima sfulmon kupu whanga ua whafoe e mkanga. Peanga e whafonga ngā le asko ngā imles whalile le weekend. Ai valu sful wha ia whalea onga. Mangofuanga ua umanga whanga i kalwhakai pia. Ia malmela lea ua ele whapea e akua mai fua ia ngei whanga. Mai o ngei mea o ngisi fo ia o mea kaunga kilo mau i inga ia lava mea whapea ngei. Ia awa lava le puia. Le ala lea e pe o nga e whaafisiti. O le ka ua ia. Mo o tunei leo whainga o tangate lo tātu utanu ua maua le vairusi o le whiwa pōna iwi. Taru mai de masino i anu wari o le tausanga nei. I leo whainga e lua afe lua se lau limas fu wha. Ai o wha maunga mai le vai aso o mwae, iwa se lau sutasi tangata na masalomia. Ai o mai le amatanga le vai aso nei, ua wha idoa le soifua maloloina. E wha se lau iwa sfurvalu ngase mai lea o whainga. Ua wha maunia o le tanki fiva, po le fiva pona iwi, ua afia hai. Ia, whailo ia taia mo seisi wha poponga manuia le nei aso i fuafanga mga aruenga soifua. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava, o a ola pi marina, mau pelo li tio. I le radio Samoa, tasi lima iwa tolu amo. Paikala tamale nei il tulango ilunga la wala nei te mele tae au. Ele fala vela vela tupu George Bolt Memorial Drive. Afa mai leo o tumau na polokai i George Bolt Memorial Drive le tu saute Tom Pierce Drive. So lo e pele leo te mele tae au so tato te lo le male le tulanga de na. Ia monta to ya fele tulanga ia lo o tumau na ta punia leo ia le tulmanu na George Bolt Memorial Drive ia ma Tom Pierce Drive la talata ile malama lele o isi vaenga lo te vavatu faisipolo ka tele o le State Highway lo se fulu southbound pasi mai o le tunnel e Ponchevelia fasolo mai Mayora Road on ramp poloka mai na fasolo mai Dominion Road on ramp fasolo mai Hillsborough on ramp pasi mai ile awala la papai on hanga mamangele feel lolo ya mana malanga malama le los fulu alo titi ratu faisi poloka ne bang on the time out to poloka for the southbound los fulu ya pasi mai Puinui Road fasolo mai Lambi Drive on ramp around Rainbow Zent bang poloka na ne bang on the time out tatolo malanga mai e North Shore faisi poloka telo pasi mai Albany fasolo mai Rose Hill Wairau Valley North Coast, Takapuna,
o vainga poloka o mana ia mo tatou malanga mai no fshoanga i taulanga I Aukilani. Lunga State Highway 1, city bound at Nevanga Taiao, poloka around Bombay Hill. Fiololova Drurianga I Papakura, Fapena Foi, Poloka I Manurewa on-ramp, city bound. Pasimai na flow the lay after to Poloka, Latalata I Highbrook, Istamaki Road on-ramp. Pasola Twai I Mount Wellington on-ramp, my Alice Lee Penrose on-ramp. Pasia to Green Lane flow the lay to Epa Il Taulanga Kilani Olunga la Walla, Baletulanga Lo Yai, Tatu of Tavale, ya Lava Mile on site. Bese ia lo fole fo all time pisi mbole te mati la onga a was on fa so ina lo ta vale ba ngolo I fele onga ia a wala fo ko lo sene fa na ma vel fa mo fa na mo la tu sang le mo ole nei fo I tae Talo fa Samoa o Jerome Gray le nei pe o ti e lo ta vale po e fa fonga mai I lo mota ia tu pele ni lo la le tio le 15 I tolu a mo Radio Samoa numero tasi I New Zealand. Paingala te waile talo le tauri nei taimi o le tae au, sa whaafonga le tanu I le te o le fitu nei le tae au, mai le tātua sui sa mo le whionga ngal malmana, tulanga I ia lapta inga fo I o lo tu mau, le ngata o le sami e whapena ho le telo baenga o le tanu I timunga. So tu mau, ai wawai atu, I o lo awa oa mai le tae au, whaimpa o timu fo I nisa baenga o Samoa, le nei aso lua se fulu mana valu anga lua se fulu iwa degree Celsius maurunga le pepela le e Samoa, le aso lulu le neu tātu iai, lua se marwhai lona mawalalo. Ya, o tulanga na iai whaatalo whatue fo I nevanga o le tae au, le maro le tunu o mai moa whaafonga mai le tāra pukalame. So smaenga o Samoa malo lava le soifua manuia. A tāta wawa ili tulanga I le tau. E le telo vaenga o Australia le nevanga o le tae au. Le la mua Canberra, lima lo iai le marulu le nevanga o le tae au. Marulu tele le na vaenga o Australia le ni aso. O le apa utimu ni so taimi. Sifuruduan marunga le marulu fa mawina mua Canberra le so. Le sivanga marulu ho bats futoro marunga le marulu le a awa pa utimu ni so taimi marulu fo me le pone ono lo ile ne vanga le tae au le fa solo na awa fut far marunga le marulu e le ne fo yaso so le marulu mo I fo masini Australia la coast fo lima e le marunga le marulu mo sini Australia la pa utimu le so fo lima fo le marunga le marulu Adelaide ala awa pa utimu o isi vaenga ia Perth Australia fo marunga le marulu awa le tau ma ngai mai Brisbane Australia la marulu nei taimi o le tae au po te le ono ai o le popone o le afa solo na awa pa una I wanga ni so taimi ya le mana mai mafana fana o tolu su fai lona maulunga awa fo le tau I Darwin tolu su tasi marunga le vela o vanga ese mana Australia mal tulanga o il tau o nga tonu vaso tatu ya ise mai le talo le tau tolu ni so nei no fanga fa salanga Radio Samoa au Kilani ma ngai mo ya so le sulu mai le la le ai masela awo mingo iso le kafe fe kwa manga ia sole no ingo wa to ale le tae au wa langi le fo manga ia sole file mu mai ngi u wale masela ngi ko mingo I mangi ka ya kwa manga mo ia sole o we got to tau tu mau ona awa lang le pa una wanga ni so taimi for fitu mo ngona malu lo fa mo wina mo Aukilani ele nei so lulu wata tu ia I vai lona ma walalo tae au pe au lio le fa so na awa lang le lei aso mo muri nal masino you like fulono mo ngona malu lo le so tae au aso mo mua au kuso as for rele pe au lia awa lang le lei for resto nai lang le lei la sa awa so fu ma so luor vai aso lu mana ia o fa mawanga o manau tuna mai la wai tau nei taimi o le tae au fo le tautua mo le Radio Samoa Sfalima I watolu amo I na ua se furu marfitu le wate ai nei ia le tu la balu o le whaponga o taru tala mai Samoa o ngā tona nei vai aso pia na whaponga le tunu o tue whaasala wina pia tale tu la se furu marlua la uri le so marfitu puana nei le si whaponga o taru tala mai Samoa tale balu e le tae au a tae au whaponga le tunu tulanga iai Samoa le ngata o tāpenanga pati ia mo le tātu whainga palota la sunus furuiva o kuso a le fianga fo i le tino i le dengue fever po le fever po na hivi o nau o tō whafonga atu iai o te lofo i le whamanatu mo tātolo sauni malanga I Samoa a bisi alawa tātou I malanga ma awenai whanau i o tulanga na nau te loa tau na fauta le iai ia o tāpena po a me whaiona fisoswani ia mo le awana ia whaina tātou pe a malanga I Samoa ia on fever po na hivi o la whaisi pepesi tele I Samoa i o tā fia fo ia onga ne taimi so tulanga na iai le tino mantuane Samoa lau talo taimi o tarsanga nei aso
mana tuana Samoa e manuia le ano atura tunu ilana whainga panota i la sorusu malaiva na masino. Kusol tau tō maru e Samoa sfalima e tolu amo e na ua se funu malvalu te ale tula valu smaila wha whonga o tātou mau wha Samoa o le nei fo i tae au. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. E amata nei la o lua pule. E whapea se tasi o mau. Sa auto waatangata e whaalongolongo ini mawai ngā tup, po o tamali i longa o Samoa, i naona po. Taimi fo'i e, tala malo a ina i se ngase, ia e pei o mawaenga tupu o fonti, le tupu o muangu tia, mawaenga fo ia tuia ana tamale langi maisi. O se tasi o tupu na lolofi ia i tangata ina ua malo a lona ngase, o le tamaitai o Salamasina, le tupu na tawhai wha mua o Samoa. Taimi fo i ua luluti ti ngā o le tupu, ma talitalo noa ne ai i ona mo msa afiafinga, ina ia nofo mai o io ma malama a inga ma fale upolu. O loo awa yatu. Whapela le tala e vaai mai Salamasina, ono nofo atu ai ma tangata fale a lili e to lua, o talo le maangao ma tofu i o foia. Ono vapeane lea o le tupu, ua lua o mai ae ma mao mailu tufanga. Ai whapea, e sili o no lua foi i fale a lili. O loo iei la utama o santele. O le nae nofo i le fale punawa. O e a ai ei na. Ai fo i mangisi mea te lua mana na oi. Fai ai. Na wheloa i tama nei ma santele. Ia, ua tali le sua le lii ma ai ona fesili leo santele. Pena awina maila ua e lona tina lantou tenu nofo. Ia, ua tali tama o lea lava. No whapele o sa tele. E a mata atu nei la o lua pule i whale a lili. Le ala fo i le pule ai tua i o fo ia matalo le mangao i a whale a lili. O la ua fo ia e iai le whaalupenga fo i le ai le tafa inga antoa o whale a lili o le la nofo. E masani o na whaafonga iai ia pe whaalupe pe ao i na pae upu o whale a lili. Ia manuia lau whasonga le nei aso Samoa.
tu amo. E te le mai loa le taimi o sai se lo longa. O e sauni. Aua e te whaatali se te tele ti munga. Ave ese o te ota mai tali vai o lo mauta. Wha maule le ilalo mea tō tino e ono wha aleanga ina. Whai le leito fuafuanga malo ainga. Mo le taimi o a wha malo longa. Oni nei minute lava e te pena ai i le taimi le nei. E ao ngā mo le taimi e tupu ai le wha lavi. Wha mua le saunga le mua o e malo ainga. A wā wha lavi wha le natura. Tanga i ane le aucklandemergency.gov.nz/floods. Mo nisi whamtalanga. O e mana o mia ni lau papa anangata, le lei o na tāpena ina, masau nia a wāwhausanga o maota, maso se tu ai ngā whale. O le Wood Mart i Penrose, o ai longa lana au nanga, o vātu ma le 25 tausanga, o lo iai la mātou whaapitoa mō Iulai ma au kuso, e ala la mātou finance, e fiso swani i o mana o ngā tau lau papa, e se fululua māsina le interest fee, pe a o vātu i le 5 awheta la lau whaatau. Mō e ka le sia, mātou te toia foina le 5% mai le tau atoa o le whaatau. Mala au mai le telefoni o luatasi, lua whaono, 5 Fasili mo Chris Ulberg. O fia maua sau ta avale po sau piki apu, ai tong i ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina, o le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars, mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi, te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi fa, fitu lua selau, po le o lua o, fa 55 tasi 55 tasi. Talofa Samoa, whaalau i loa whaapitoa e le ai se tutongi. Whaia fuale sia ki no lo fale pe fia leo whae ua iai nei i lunga o le maketi. Mala au mai mo lea au nanga i le masina o Iulai. E tuina lo suafa i tutono o le sei, e te ona manu malo ai i le se fulu afe tala. Le lei lava le malamalama i le tūlanga o lo o iai lo maota. Vala au nei Taralina Samau Johansson, Professionals Real Estate i Papatuitui. Telefoni o luatasi o fitu toluiva fitu tolu. O luatasi o fitu toluiva fitu tolu. Ila upele wale mafai lo patu na tata lele.
tatalele Wao misia oi Tawawina matelo pa moi moi Tate talitonwele lua fungalia uioe Tate talitonwele lua fungalia uioe Tate talitonwele lua fungalia Pakitanga malvasta sina wato luose fullu malle ono malle afa minuto lo tor talo le tulla eva to pauna minuto lo tor ta to porklame maro le tai au morne foi aso lulu le astol se fullu nel masina o you lai on tar fullu morne foi to sanga manato manu mai ore nei tai au fela voi fa fonga mai ai fa malo fa tai mole te ino to tono lo mauta fa bena foi tono ta valle tono fa fainga wenga mai mo mai la tunu no Facebook mari YouTube ro sa morne nei tai au malo lava Era se forma nuia o lo tara noal po kala mo le tai ao langa lefta te la for valu le tai ao le so lulu mo mato in New Zealand. Ya te lo si vanga lai o America mai si vanga ke lope a so lua o tou ya po wo te mo la wauli fa so langa ile fiafi ya mato la le ko a ke la for valu in New Zealand nei tu langi o lo ya fa salonga a radio Samoa mana to mo mai le tai ao wone mo mai se no le fiona consula a mata mo tana po kalame nei fo so lulu na maua le por kalame ana po o le wo fo ina le so New Zealand o le so New Zealand le Pacific Detection Dog Program mo le tunu isa mo man tulang il fa le tonu ile fia I mene fo na au fa saina me se lava le isa na maua le por kalame na po o le vanga leo o po tuna fisosane New Zealand mo tunu unel Pasifika na mata mai fiti ona fa sala toile tonga a le la ua wo o Samoa ma to fo o tunu unel Pasifika le sa siliona fiel tele ai sama fo la vasaina fiti le sa mata tun po kala mele e a wina ia te fa fo le songi ya malato fo le o trained handlers ya po la to e atama mai ele va ai o te faunei so songi la tu te lo le melai mo fala au fasaina na matalai fiti yo na fasala mai mai te sanga lua fesu mal valu tolu te mal valu miliona tu pe New Zealand fa aluai ya mo le so sane o le te va tu to si lunga le si va nga ono te mal fitu miliona mo le si lima te sanga lo manai e ta mai ai e lo fa ti ti fa fita le yela e fiel Pasifika ele tulanga aisa fala fasaina so na mata mai la fiti fa so toi tonga o sa mo o le ta manino ta mai ai e fa ngo fie tele on na fe ave ai fala fasaina i to no ai o Pasifika la to even though e oi o le o i tel tunga o nisi na tipoti mai fa fo ya tunu e America Australia mo New Zealand ya tunu i o Pasifika fiti tonga le wa fie ma Samoa e ala tu so tanga ma la to ia o lo o supply ia mene for fasaina o le o lo ofia to tonu ina power facility pe fa pe I o no tonu o Pasifika ia ele ia ni vaenga e siningia o va te le roba fai lai si vaenga o lo taulai fo ele va ai ia ma va lele te lo sia la titi ale le vaenga o va lele ai te le va ai ala lo le afieta to so o te lo tu langa na ia man fa mo ni mai o le ua o atu fisosani New Zealand o le ngata le sa fisosani a fiti o le atunu muana le tele mo le fala fasaina le ma aisa le na masaramia fasoro toi tonga a le la wo o Samoa talo sia ia fisosani tele ina ia faiti tiel tulanga lo ia ilanga o te lona e mai mo mata fo il tulanga ila afia ngo Samoa mene o le aisa ma fala fasaina wa afia o mai mainga o le afia ngo ainga ua faonga e tama vaenga tama faonga pel vaenga tama ma faade tonu ele ma fau o le lo ai le vata puia ma le lo tua oi o lona fine ia posesio le ainga le o ile na a bio valea kulo fa formela tunu ma fia mai mana fa nau so te lo la polenga tele na sa mo la fia ngona fa nau le lo to sien ni si la lo o the victim support sa mo so fa taia New Zealand o wo foi nella tu so ni le ila lo la tu proclame o le Pacific Detection Dog Protection Program
ina ia Sosania Samoa ma fa fitaudi o lo tule mai so ona ili potina na mawan tatu pisana po ia male talo ia avea ia Sosania New Zealand ma vai ngola fa ti ai ia le tulanga a ma faina fa ti fa ngai na ai Samoa ma fa fa saina ole a fa pena fo I ona tinei atuai ia ma mi o matanga ma le afia o tatu ainga I tono le tino ia vai so ona vai na mo le fa fo ma le tino nei tai au to mo le Samoa Falima I va tolu a mo ina o toi los fotolo miro tolo toi ona tale ole tu la iva tonight Matia tuna bai lua ia sa oi pese fe ia ia lele kwa ma ka kia fo I nei me no tu mai na tino mantuane le tino ila talo ia tai ma tsanga nei yaso ma no se fo mo le tai au good morning Seki mai le kabi o o kastanga me sama o pia se fanga o mama le me o surga o pese I reach on me a o so mai la usi va la o pese fa be casi le o so luma e pa ko lu o le patata mai tamu le fama o mai le seki mai le kabi o kastanga me sama o pia se fanga o mama le me o surga o pese I dream fa be Well, I remember a long time ago in the island of Manono, I gave one diamond mama to a lady named Moana. Her hair black and curly, hanging down below her belly. She's astoundingly beautiful. She says I'm the perfect lady. Moana, Moana, the children are crying. Moana,
Don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Moana, come over here. Would you please marry me? She says, I thank you if you love to me, but I'm afraid of you. But I'll speak to my daddy, my uncle and my mommy. Oh sister, oh brothers, yamalmako ay nga ako umalama. Moana, the children are crying, Moana. Don't you younger to me. I don't give a damn, you see. One day we had a fight. My head she hit with a big falai. Whoa, makapongia. Moana fa'atali, my dear. I woke up, she was crying. Felt sorry for what she'd done. I never understood this woman. She's crazy, all right. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you younger to me. I don't give a damn, you see. My Ingilisi is not too big, but I know your conflicts. If you say no to me, I say no to you. I'm sorry for my wrong. You bring me plenty money to give the fa'alave. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying, Moana. Don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Come on, girl. Amuyale masina, aluma so, ole alona wiga, ile olangane, omomonga faiva vale, pete tu sawe ataya. Amuyale masina, aluma so, aoa uneiwa naona sio, aotori foa veita failangi, wapeila vatatele masani. Amuyale masina, aluma so, ole alona wiga, ile olangane, omomonga faiva vale, pete tu sawe ataya. Amuyale masina, aluma so, ao unofo pia mama fau fau, pero langona maila utau valau, wanao ni langona labu ale taulau. I see the moon rise, same time, same place, but my heart's been running like it's stuck in a race. Questions in my chest, heavy like the tide. Why the thing we love always slip I hide? I pray for peace, but I speak in doubt. Will tomorrow hear what I'm crying out? The night don't talk, but the silence screams. Is this all real? Amuyale masina, aluma so, ole alona wiga, ile olangane, omomonga faiva vale, pete to sawe ataya. Amuyale masina, aluma so, se
fasi e a pe paua amuia le masina e alu masau ole alona winga ile olanga nei o momonga fai vavale pe te tosa e a te amuia le masina e alu masau o te tatalo se me chuse ita umai o mai o se tali moa pe o se miti pele ai pe te tosa e a te au Amu el masina DJ Dave ile tu tour radio Samoa se fulu mai tolu a mo no to se fulu do minuto lo to ta le ole tu la eva ola ta tu sia sil tu tour on entire world and auto limited and for the society and oi fight for service lo sa 5 mile warren of fitness ia amana mia fo se ta vale e tele fo ile ta vale so nga Victor fantas mai mo ta tu poto ne ta Victor ma ole sui fu ne ta go mo ni so ya o se fu la le la sunga la vai ya ma ora va sa ma ro pela la su ne ta fo ma ro ko ta tu pa ta ro fo la ta ko nga sa mo tu mo ta ma la ne ta ya ne ta tu ta ma sina ma tu ana ma fu ta mai ya ma ro la va on sa ya tu ma ya ba le la ri ni ya so sa su ma ya ka yeah ke ka sa ma singa ma ru ya mal tali poti Victor e dai o dai la va vai mon ma to no ma sa ti ta so pa mo se tini ma tu nei su lima sene ta sia pe te so sa ya ma to i matasi tu ta la to tolu ka potiso ta la ki senda una ngalo lo e por ka text e pro e point ya sai tu na ta to falo lo ma wal po pe te so ta va ya ma to mata fare la con kesi LPG sai tu with you so varu tala i vai sene ia tu la lo swafa me se fo ta numero ia ta va era ta to si ia so te tasi ia fa le lo sa so mai i le tasi de matovis ta mativo fa ma to full service la sa fo le lisia di fine ma to ta apale lo nisi to le nisi mo lunga po le lift po le lowing snow ko full pass ka ko LED light ko mo li te ta apale ia fa pi ia ma to ata polete pole wofi ina lugua sutala ti to mia pupo no no sai te pole wani ya mato ya pula va la suna ya va no ai suma ya te brau ma foi ta to pisa mo te so san mo oi ta vale fa ta vale la va no mo ya mato ta vale ti ta vale lolo la po a mato foi ya ka mo te pa ma na ya mo pa fo ti na ko fo la va ya mo foi na visita ta fo wili ya mo fa na modify snow ko ma pampa ya ma maka mo tu ya fai au finga a pe so so ta vale suma ya sa ni forma tu pa vale pero finga ma ta vale pena fa ta una temene au nei ngalo ta sene son ma sinro pe se me para eso sa me llama to le ta fa ta vale mo la vale tu tu ta ma oi ya ole novela ta telefoni ole o iba lu tu fa tu dual o iba lu tu fa o dual o ya para mai mo se so swani ole zato a ole pau ya ole kasi fisis proceso sawa pau lava wai nata o ya ka kusiti me pia mata mata so lima te pa de duas por mal duas por ai lunga pai son ngi me aso na de duas utala te mina mata ve aso ka kusiti me ku umala wa kana fata una temme ka to pau tu pa faru ta vale ku la alignment e va kuma ko la te to e pero alignment ko la ko la se su mai pero alignment ya ma to apa pe ko tu so pa maksa ko mo so pa ka po apo ta to maksa to tasna to hima na na mo mo ma to ya fa tu na ita tu to mo ta ma san ya fa pero la va pa so ta no fa na lo sa mo ya na tenga nga ma to mo so so ani mo oi ta vale ne aso o le fuenza lo hace du tu tanga ya que so mo na mo ri fa ta vale ko mo na teu ya fa me feeling ta vale na mo ne aso ya sumai ta ta vale ta no foi ya wala va se so san mo ta ta se so sa ya no ta telefoni o iba kitasi to tolu to o iba kitasi to tolu to ya mera no na ta ofisa
Kau mai ia sili foi lo ni tanga ia pula ia lo fo Samoa. Ia tano la wa ngana Samoa mo se so sali tawai ko tai puna no. Victor of time le budget. Nei tai au manu ia 5 ole nei fo ia salulu mai alo fa fianga mai le punia la va. Wa uma se manatu ia ona mai e fo le marka ko por kala me nei tai au fe la boy fa fonga mai tono lo maota. Tono lo ta vale po fa fainga. Venga on Facebook mari YouTube ro le Samoa no fa te jo pesena. Se me afai ona olota milo ai le se ita utala mai afai lava ua e musu tau vale ai lo ulu i lo alofa e mafua ia ta uku Ole ata tu fai ia pe yo po le pese wa uma se manatu ole ta malu ole ta ole na mo le nei so lolo ta tu telefon pe ta le vale ta nei ia mal ta bukla me fi mai fa wa waile tu tu ar Samoa mo mo le nei so lolo fa ta lo ta lo ta po inga mari le nei so God bless so fa se fu sa uno fo fatali male ono sai o mao ele umalong saluai ilo fia falong sa ubumay ya wehani ba imang mafutanga mafana be anale ile fili ole ne yolanga o ulangona wa mawaluma
tamusu Se masalo wa emusu ya taita Wa tamu o upu fa besi Tinu stila Taulemu lo ufatu ia ufainga Soy foi a malolo I lo ainga O te fia fai tu masongi yo fofonga Tinga ona le tau e tu mau pele lo fa A o e ua sui I lava ai Sina upu se tasi o te fia ai Always crying time again You're gonna leave me I can see that far away look in your eyes I can tell by the way you hold me, darling That it won't be long before it's crying time Oh yeah, wali wane leva yo sina Bele e apule oe ila feelinga Atawia ina ia manuia la utau mafainga Aile mafaina Kalo atunai o folinga Se masalo wa emusu ya taita Wa taunu o upu fa besi Tinu stila Taulemu lo ufatu ia ufainga Soy foi a malolo I lo ainga Soy foi a malolo I lo ainga Baby, nobody! Hey, hey! Mai Aotearoa New Zealand, whawhanga mai e Taraflama. Ua maua te au sue whaabitoa o le fitu afe o la o lau savali I aste tasi. E tui ti te aere matia ia whianga o soi fua e au whiai le mai fatu ngalo mea pole dimensia. Ma le atu tuwala na mawhau pēr whaatusit satu I le lai tiki o se ngai oinga. A whai o se lui tau I atu ere whai tau ino se furu afe o la I aste tasi. Ua maua na au sue Australia e stala le mo oe. E mwhai lawa ina savali ine nai step wela I titiane. A e te tusalawa I tūle lei o leola maloloina e te seleina. E le suasuanga telefon sa mawai e le University of Sydney Australia. I le fitu afe o au la I le aso e tasi e tu I titiane la matia. I whawhitau leola maloloina lea e au fiai le mai fatu ngalo mea malekane sa foi. Whaali e le ta iulo le suasuanga Melody Ding. O le fitu afe o au la au se taula inga le le tele. Teluai. E eiso tanga ma le lau tele o le leo le maloloina. Ai o le savali li silia ma le fituafe o la I le aso e tasi. E mwhana wha o popo e benefiti morisio ngase e peo le mai fatu. O le tae on e sa vavali e se li silia ma le tos fulu ono afe o tausi mai pasi. Ma au fato sanga New Zealand ma latu ngā luenga mo le lua su fai tu la o le latu de te. O ni tala noanga I le vāo na matanga luenga o le soi fua maloloina. Ma le uni pito tele tausi mai pasi le zon fua. Sa le maua yese tasi alo fiai le whaawa wino le te. Whaari e soi fua maloloina New Zealand. O le whono tanga whiutana inga mulimuli nei mari uni. Sa le fo iai mata upu mai le maua yese yoenga. Ai o iai lava fo fuanga whata oto I nei mautino ai. Le saonga le mua ngase le teimi o le te. Ua whaawa se ngaina e tusa ma le whaafe tō se lau ngase. Sa whata oto e whaieta o tonga ma whailo inga ma fo mai whaapitoa. Ma o le ato e tōlo poina ona ole te. O le whaatosanga sa wha lavelawea ma tu ua whaananati le potu whanau.
mo le 25 minute mo le wha mai aino pepo ngā ruenga. Ma tue te liwa nei, mai loa i le pepe fito a whanau, ua le manawa. O ia ma le isi vaenga le au whainga ruenga sa te wivi malosi mo le tue wha te ino le pepe fito a mai, ala mona wha susuina lon tina, e pitai. Sa whano le ola e wilawa ina na nati le vaenga o tong fitinga wha na nati mo whai lele. O le temire ua whai tio ina le fōma isu e sue wha pitoa ma lilo korona, i le tina wha tō sanga i a Lessa Haynes, i le au se mātala, ma le se seo le wawa ai o le wha tinonga o ana mata whaioia wha mua. E pio nei ua nea i le whano le ola e ma whai ona wau i o le pepe teine, e tolu sfulu i tūla le matua. I le iloilonga sa whai e le ruafe ma le futolu sa taula i ai tau singa i teimi, e whatoa mai ai ona whanau si tina, i le tau singa e maua e matua. I le tūlanga le wha pewhea o nā o ina i la ua le wha susuina o le pepe le tina. Ma ia mautinoa, le mawhaina mā nawa, ma whawhanga. E tu samali unga o lea iloilonga, sa wha matuina i le asona nafi. O lea pepe sa whanau, i le luawe suma le 5 i le whare mai Palmerston North, ma mātua e lo mawhaina whaelo ino o lai ngoa. O mātua sa lango lango i a Haynes e whesosoani i le tau wha susuina o le pepe i susu o lon tina. Ai le itu o le potu mo le wha mai aino pepo ngā luenga mai stiute. O le tina sa ia whaari ai, i se vai mea o le teimi au aru ese le whato sanga, sa le isusu ena tama ia te ia masama natu o ma ona mamoe. I sina teimi muliane sa amatai o na alu le palapala tulo o le tina, ma mo mi ai le vala au stausi mai pasi. I le teimi lea sa tu e te riu o tuai mar whato sanga, ma ia mai tau inai le pepe fōringa mai ele o ngā ioi. Sa winatu whananati le vaianga o tau singa whananati mo whai lele le whare mai Wellington epitai. Sa maua ua ne ai, ua safar pepe se a whianga o le whai ai e lema whai ona toi whaolaina, o no lele eo se o ke sene. Ma whai ai le whai unga e te pele masini sa tau wha mana vainga. O le luas futo sanga o le miki, o la tau nua mostasi o matai whawhawhine sa moa. Ne o la tau wā mostasi o no fo au tuo i tu malo wha palota le mo tele whai mea mwhai, i sa la whai. I le whainga pārota le tunu, i le māsina fōu. E ulawa le wha awawa talanoanga e winga i le le te tūso i tū aingo i tū pāo tangata e te tono le pārmeno Samoa, ma tūlanga o whawhawhine e iai. Ai ua whaalia e whale sao pule, se ima le ula vaiala i o sua, i le vahango tala le PMN News. O lui taua lato fte iai ma isi sui tō wā o se mea masani. Ai tā uai, o le tō tele o tangata o lo tilo si tūlanga, pe o oio sta maloa tina pos whawhawhine. Uai leo se whiriwhiringa whaingo whiri si ilunga o le 5 mo le tau wā. Ai uile o sauni, o lava tāpena fōi. O whale sao pule o stase o le selau iwas fulo sui tau wā mo tu whai pule, i le whainga palo te tele. E pe ona tau wai mo le no foa, o le tu malo wha palota, o ngā ngai formaunga numero 2, o se sui tau wā tu do tasi. O le isio whawhawhine le sua whamatai, o siringa tusa alo sino robati, o lo tamoe mo le tu malo, o vai maunga tolu. Ino siringi e le PMN, ia whale sao pule. Pe o le avea mai tu pao whawhawhine o whawhinga taila na wholaunga, e sa tadi le ai. E leo tilo i ai oni papa puni. Ma tangata e tau te talam whaali me la tu te whaalia, a e lesi tu la fono e tau fia i la tau ma di tau vā. I le tu la fono lo manino mai, o le me lea e leo se whawhi tauli. O le ala i tango moa to o le paiali i tuisina i mania Brown Gabriel, se tamali e lango i whawhawhine, ma le whaatono le kulupa le Trans-Europe and Central Asia, o le soa prestere foi o le Interpride, o ia whaalia, o suito wā i a whale sao pule ma sininga tusa, o se wholofulanga o lue e whainga whaporiki. Whaalia e le ala i tango moa, o le wha vao ngā luenga wha le tūla whono sa mo ele mo mia e lo la tūlo lafi, a e manau mia lo la tō a wai. O ne isu i tau wau a wha maoni a ile nganga o le anganu o sa mo e ma whai ona uulima wha atasi ma mata aupu wha vae, wha vae. Ma o ianon te tununga o iasu i tau vae tō lua o le a wha tūlanga i neisi tala anga postal tō, i se tūlanga pita siria tōna mata inam. O le ma whai lea sa mo na tau la mo re kelope. I le a wai whainga wha politiko i tu aingo i tu pā e amana ia wha aleanga nu. Tā longa, e le i whai alava se whai unga stasio tamata alo mata ina li tamara sangaraka pilika le NRL Australia, tino wha sua mare aui. I le rumanai o le tunu e ta aloa ieu lama i li poti o le ata alo mo sa moa le tau sanga nei. O le tau le lus fulim tau sanga o wha tulunga ina, o se tasi o tamata alo i luma pitu sili o na lele i le laka piliki.
lea ua ona ta'aloga faitaulia ua mai ona ta'aloa mo le kangaroos Australia ae fa'asefulu ma le 5 o ta'aloa ai mo le aua Queensland i le ta'amarasaga fa'astete state of origin peitai o lona lumana i le aua Australia le o manino mai i le tami nei ma le anga i atu o le ta'amarasaga o le tausaga nei sa mafoi na tu'usa'o fesila le vaega o tala le NRL ia fa'asua ma le aui ae sa tali e le i faia sana fa'ai'uga iai ma le fa'amoemoe o le amo sana tali le fa'ai'uga o le tausaga ae o le tami nei o Queensland ia le fa'atumutumunga o lana taleni i le whaiunga le vaasa sa pui ai le whaia o ngā Queensland i Billy Slater. Ia te tau mo tamata alo uma whirwhiria i le tunua whia ta alo ai, tusalava po ala tu so tanga ma au whastete e ta alo ai. Ma ia whasino i le naunau ta ingo whailoa lea e tamai peo whasua ma le aui i ta alonga te tele. Wa mai elava ona ngia o tama e iai pain ass, ma ha miso ta po i fido, wa whailo fo i so tanga ma le furitua le kangaroos Australia ta along mo le toa Samoa. O le ata alor kala polita le Warriors a New Zealand le ta alonga mo aso whaamanato tangata po tangata o New Zealand ma Australia sa whanasoi fo, i le taua po le ANC Gay i Wellington le tau sanga fo. Se te mua le atari malo i le lau mua i se ta alonga o ka lena liki le NRL. O le asolus furulimo o Aprila lua fe male rufuruono, o le awhai e le talonga le malaya le apatao keke le Sky Stadium, ma se au ele i wha amautuina le teminei. O le whato a wha iai leo talonga mo le as wha pito ua whai e ni silanei, ai wha fo iai o ne tani malo ai le lau mua i talonga ale Warriors, le sa manu malo umai i talonga i tolu ma le Canterbury Bulldogs, i le luafs furuono, Cronulla Sharks i luafs furuiva, ma le Newcastle Knights i luafe ma le lufu tolu. O sta alonga mua fo i le ale kalapulike tasi ni usila i le NRL o whaia i le lau moi tonu o le tolu tausanga. Wa whaawawana te iaina i le Wallabies Australia i whaafitau li le pou malosi ma le Umi Allen Alalatoa. Leo le aminsia le ta longa whaitauria lon tolu ma le muri fo i le Maliliona Peritania ma alani i sini le Astonai. A whaalia le ta awhia le ta au Alalatoa le ta longa sa mawhatia aina wa whai ina le Wallabies luas fruiva lu fruono i whai inga le vase me le poni. Le unga wa manu malo ai le Liona i le serisio ta longa whaitauria tolu i le luo ta longa wa manu malo ai ai teo tasi le ta longa to toi. O le po mau o sui sa suia i le teimi o le malo longa o le ta longa e Tom Robinson le sa va ai le fito i le skala mo le Wallabies i le vaenga telo le afalo na lua. O le misia lao ala la toa e whaono matala e whaidi toa mo le toa stoi ta longa whaitauria a le pou i a taniela tu pou. Le au sauni tu Australia e peona sa le leilan ta alo le ta longa le au fila le First Nations ma le Pasifika le sa la i titi ai sa whai ina le Liona i le vaso mawai. O le ta longa whaitauria tasa le toe o le metonu o le ata alo i nele au musiana i le isi toa le vasa tasa mane e manu malo ai ina i suipia i ta longa whaitauria uma mo se taimo moa. Ai o le atau i fo le Wallabies e au ni avea maudua e au laka pifa avao malo le atunu e pau i ari pikuni i se wha amātanga ina e le Liona. Taranal na yaso. A ua te whaia se mea i te le mana ai te e whaia mai e se isi atu. Oe, marui ale so. From 9 a.m. on Wednesday, the 30th of July, nurses, healthcare assistants, and some midwives at public hospitals and health services are planning to strike for 24 hours. Patient safety will remain our top priority. Hospitals will remain open, but ED will need to be kept for emergencies only. Patients should come to appointments on the day of the strike unless we have contacted you to reschedule. Do not delay seeking help if you or someone else needs emergency care. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, lima whāwalu, o valu se lau, lua, lima whāwalu. Oceania Career Academy, Sauni!
ko oi kaule kaua. He pai ama pai. Wa te lumangai maguia. A whaia sa ili se la asanga fau moe, a waloe te no fuai. O le OCA e a tawina ai o e imtata e sese. Maua se nga fau fale, vali fale, palasa, male soi fua maloloina. O le neia wanoa e anga wa ai tangata no fomau masiti seni New Zealand o loo halala I au kilani. Le sitala nei loa I le OCA, I le go.oca.nz/apply, po le vili mai I le o varselau ono lua lua valo fitu tasi. O varselau ono lua lua valo fitu tasi. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangungana fitu aso le vai aso. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Mana tua linga Fusi and Sons malana au nanga o le a wha ma avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni lua fitu lima tolu o fitu. Ele upo le poto whataoto mta upo tolu sifuru. O upo a kuru le atalio yake. O le waloanga na whaiatu ai le tangata ya itielu. O itielu a toa ma ukala. O au nei lava e sili ona valea o au tangata umba. E leia te au le ata mai o tangata. O lea o au ina fo ia u le poto. O au le loa fo le poto I mea pa ia. Oi ea ua alua e le langi. Matoe ifo. Oi ea ua whaapotpotoina le matangi I ona lima. Oi ea ua fusifusi vai I le ofu. Oi ea na whaatuina turu inga umma o le lalolangi. Oi ea lona ingoa. Oi fo I le ingoa o lona atali, pe a whai ua eiloa. Awhionga umma le atua, ua se a rio ua te a ma leo tauta ia. O le tadita lava o ia I e whaatuatua I ate. Aua e te whaau popo se upu I ana fionga. Ne ia oa I atu o ia I ate oe, o na tau pepeloina ai lea oe. O mea lua ua o le atu ai I ate oe. Aua e te whaafiti mai ai I ate au. Manu o tele ioti, o mea whaatau waa ma upu pepelo. I whaamamao ia I ate au. Aua e te tuu mai I ate au le mativa po le maua. I e whanga mai I ate au ini mea e ai e te tau mau. Ina ne I o matua ma ona o whaafiti lea. Ma o whaapea, o ai e le li, ina ne I o mativa foi. Ma o ngaui, ma o tau fuaina le suaf, tau fuaina le suaf holo o tu. Aua e te whaaleanga le au auna ilonali. Ina nei whetuu o ia I ate oe ma e no fusala. O ia ili tupulanga e whetuu ilo latou tamā ma lo latou whaamanuia ilo latou tina. O ia ili tupulanga whate I latou o latou mama. Ai lei fufulu e seina o latou ele. O ia ili tupulanga e wha sia na ua o latou mata. Ma wha maua lungaina o latou lau mata. O ia ili tupulanga o pelu o latou nifo, o polo o latou nifo tui manu. E ai I e pupua ngā tielenu, a toa matangata mātitiva. E te olua fine o le aluka, o lo fai mai, au mai. E tolu mea e le maa ona, o mea e wha o le fai mai soia, o le tuunga mau, o le manava o wha o le whanau, o le ele malie I vai, ma le afi o le fai mai soia. O mata ua tauemu I le tamā, ma ino o nou siu stai I le tina.
e sa ilia ia e o rewa o le vanu. E aina e tamai a eto. E tolu mea ua whaingata i a te au. O mea lava e wha au te leiloa. O le ala o le a eto i le langi. O le ala o le ngata i lunga o le papa. O le ala o le vaa i te tonu o le sami. Ma le ala o tane i taupo, i le taupo. O lo whapea lava le ala o le whawhine mulilua. Ua ai o ia, ma so loi i lono ngutu, o na whapea ane ai lea o ia. Ua ou le whaia se mea leang. O mea tolu ua whaanga te te ina ai le lalolangi. O mea lava e wha na te le lava o na sai ai. O le au auna pe a pule o ia. Ma le vale pe a maona o ia i le mea e ai. O le whawhine ino sia pe a nofutane o ia. Ma le au auna whawhine pe a tuli e sea e ia lona matai whawhine. O mea wha ua la iti i le lalolangi. Ai sili ona popoto i lato. O le loi, o le nuu e le malosi ia. Ai saunia i lato a lato mea e ai le tausanga vevela. O se whanai, o le nuu e le fita fita ia. Ai whai i le papa o lato fale. E le ai se tupu, i se ake wise. Ai o atu i lato o vai ina umalava a lato au. O le pili, matu ona lima, e iai foi o ia i maota o tupu. E tolu mea e matanga o fia o na sava vali. E wha foi mea ua o wha matanga o fia. O leona e malosi i manu vai wha. E le lili foi o ia i luma o se tasi. O le solfanua ma le otipoa. Ma le tupu e le ai se tūlai. Atu e le ai se tūlai atu i ate ia. A whai ua e a mio whaavalea ina ua e whaamaua. A whai foi ua e manatu i se mea leanga tu atu ia lau lima i lau ngutu. E te tao sua susu. E maua ile sua susu toa. A o omi le isu. O saua ile toto. A whaaoso le ita. O tupu ai le misa. Upu o le poto. Whata oto e tolu sufuru. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia ua unanga tala whea ngai i ni tautau ngō fia tele. E fsosoni atu ai a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mori whatasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga. To ia whaapō lingalinga, to ngia si ulavea, pesusu mai i le luas fulvalu Canning Crescent i Mangele.
no foi no foi da vai sa no e pa male fa tu apa tu wa tu apa pula mai mata nei ata mu fa ale tau tala a o ina no foi da vai sa no e pa male fa tu apa pula mai mata sai ne mata ulu si pero o mata ata mata le o mata kuna o le tala le tai mo o mata pelo e fa tu sai ne mata ulu si pero o mata ata mata le o mata kuna o le tala le o mo se le ta o le papa fa amalia ina ino ngala la o mana pelu papa mo na ba ai muy le fa o le tana mo se le ta o le papa fa amani e ina ino nga la la o mana pelu papa mo mana ba muy le fa o le tanga no ana fa o le ba o le ba o le fa o le tanga ai bala au mai o tanga ta o no o pa lo na ba no ana fa o le ba ole fa ole tanga ai bala au mai o tanga ta ono ua palo na ba Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Lewa luas funuala mili tau tēnei lei tu lai vai lunga tau tupa lau nanga si fonga radio Samoa ta sinima vitola momu tatu po kalama lei tae au ma vita mai le tatu a tunu ui so si tafa lalangi
ia o le fu mai atu tatu por ponto pento muali tatu poklami pe foi mali tau tubra danga le sunga ile ale fionga ya siuli malau mo tatu tala i vai fanua no le wose mali sa ola una mal tau tual tatu fataval enterprise mo tatu fatalo fatia ku sofia le mo tatu o danga mali tatu tau tual le tatu fokus so balor si fu moria pe ko ma ala fo tawa ta i lau tala nga tia ya ala fo le so en le tau manino mana ia mai le sulu mata ngo fio le la ni le tau malo so fo Io e vi ia le li o le utatu ftapa i foi mutatu to e feilo i lungo tau tu ma unanga fifia mai ia me se foto tu ma Sunday read samo pe ona ila na unanga le fo ia so lo nga tono le vai so la fatuia tu langa la unanga ber tau tu al tatu fata vale le tau ia fa sta tele la bomon mato wa vanoa tia ia sai ko tatu le cho mole pa la blo ina fo yo tau tu vai ale tatu au nanga nei enterprise nei man kau ia mo fone nei ava no e fatalo fatuai le lo si tato wa tunu o lo mfai ona mau mai tato fasalanga nei tula le tai au ya po lunga langona o lo tato tau fai mau le lo fa mal ma fa no tato ta pausili le ala fa e foi fa nunga lei ma la singa nei aso ya ai me se foi la to o lo tap wai mai ainga ya o Simon Mato wa no ya tulanga masani lava o tele mano anoa ia tātou whapitoa i tātou tābale o no winga o lo o so si tābale lava o lo mwhai o na iai le tūlanga po i lele ake tā la e mwhai o na discount mai tābale ia po nisi po i tābale e o atua i le tolu ase ia tūlanga ia lea e o promotion a ia discount ia o whamama avenga na company ia ai o lo tuua ia o le whaitalia po i lea i tūlanga e mawhai on whaonga ia le tūlanga lea o le cash bonus ea ia e whaonga na oni e tuu lau a kia pesa cash back pai fōi o na offset ai ia nisi o tūlanga fōi e poli credit card na lap o loo iai ina ia whaamama abenga fōi lea i le tūlanga o le whaititi ai lea o le tupe ia o whaasau ina mai le tupe fōi le tupe o loo alu i tungtunga o tātou ai tālafu ia o loo whaawau pere tātou promotion na ia mai le ia māsina o no loo wa aia fōi aile pulenga ia o loo mana o bia fōi e toa tele o nai tātou tangata ia tūlanga ia mo le nisi fōi fuafuanga ia e mais fōi ia tūlanga wha moemoenga nai ainga ia o loo tele mano na ia tātou tāwale ia o loo mo le wha ilopea ia tūlanga i lua tātou iat o le si iat atoa ua pai ngoa leo le Patrick Cars lo no winga lo mo ai tato tāwale la lo sifulu ake tāla ia ma le si tato i tū lea o lo ia ile tāwale i le sifulu lima mai lunga ia tato piki apu tele mano nai o tato fitunu poa SUV ia lo telefoi ma amata mai le lua fe lua fa ia tato tau sanga tato tāwale lo whaena mo lunga tato lo toa ia fa pe o lo e lunga le market o lo tau sa ili so sa ia po tulanga fo i o lo fia maua se ia lo tele tātou ta vale a mata tu le meni le lima sfulu ta la o lo iai ia pai ona maua i lo sa i le vaiaso ia o lo tu fo tātou finance ia tātou in-house finance o lo no winga ele ese umi o la e whaatali ai e suma ia maua e maletali i tonu o le itula le lono winga ia e maua mai e tali na ia ele mautino ai e tulanga uma o lau talusanga ia a whape fo i eista vale tuai o lo fia trade in ia tulanga masani lava o lo taria fo e tato o maunanga ia mo la tau le o mo mai sea vanoa ia o lo e tato website na o le enterprisecast.co.nz e mawhai ona e sesua i lunga lo mau o mai ta vale ia o lo tono tato lo toa ia o lo iai fo i ma tulanga fo i lea o le link o lo i autafa e mawhai o na whai mai lau finance pe a whape o lo iai ia le finance na mia finance mo whaatu pei na o lau sa ia whape fo i na vidi mai lea tatu numera lea ia mso tai mai fo ina ia wawe o na speed up le tulanga fo le o le process bo wawe o na maua tali o tato tarsanga tato numera masani o le overselau ono tasiono fata sivali overselau ono tasiono fata sivali
ia tolu pai fo yo na su mai i le 5 i le 5 tolu i nei Quay South Road i Manukau ia pai ona mo mai le sunga le lipule ia Cherry Coon ia tamako ia tau o papo ia porto au ona nei o le ala kusu pele lei ia mo nisi famtalanga ia i lava ngana ia pasai tele lava tia ma ia fo ia so enga le nei aso i le lava singa fo ia wata tuaino se tato watunu ia longa lo fongia fo ile li ia le tapo inga mau se tato watunu le nei aso pasoi fo ino mo le nei aso malo fafte tele lava i la sunga au kuso mo tato po kala me le taia me se fo tuaino tato watunu ma ia fo valo flima tiu te banga luenga pe ona feanga ia i le au ne kali toe wala wana i le tato telefoni na pe tu na tulunga o le lua fitolo over se la unta siono fatisivalu ale 5 tolu Quay South Road i papa i Manukau o le ele tau tumu nanga le sunga i au kuso fia le lei o le telefoni le sunga i au kuso se utango e toe vava i atu i le telefoni le sunga i au kuso mo tātou le neita au tauona e vala iai o le telefoni le sunga i au kuso fia le lei o le olu ofa o iwa fitu olu ono fa olu ofa o iwa fitu olu ono fa telefoni na te vala iai le sunga i au kuso fia le lei te mele wati le watu e luas fulu mala le fitu minita talo le tula esfulu mai anisi leo tatu falinga tali watu lole le tatu pokalame i Samoa ia le au nanga foi male tautua ale sunga le elfomai sunga le whaiaonga ia pe ona i foi le tatu pokalame o le taltalanga ile nei foi ia sofou Fai mea alofa i a inga mawo i Samoa e ala i le whaatawina o se hotel ta alofa voucher e mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina e pe o aso whanau whaipoiponga pe fai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso whaatau e oe New Zealand nei ai piki e lau a inga i Samoa tanga i ane i le pacific40.com/hotel ma whaatau nei loa pe vala au i le o lua tasi o valu tolu tolu lua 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 tolu o lua tasi o valu tolu tolu lua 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 tolu Matau te whaia ni fo aroi le aso lava i te fio mai ai i le Shine Dental ai e ia inga whaapitoa Matau te salia le Afterpay Zip Q Cards whaapea wins quote i le Shine Dental e whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental le aise tongi mo whanau i le bao le se furulua i le se furuwalu tusanga i le Shine Dental talanoa mai le tongi ina le whainga o nifo i whaonga ai le Zip Smile Now Pay Later le aise tului i le Shine Dental a fio mai le 5 Great South Road Manukau pe vala au le lua fitu ono fafa lua fitu ono fafa mo le Shine Dental E te leto e alo mamau e sa ili se fale oloa e whaata waisau Digicel Top-Up. E mau e so sa Dairy, Bamu Pingsingi, Warehouse, Countdown, whaapele tele o isi fale oloa e tutono New Zealand. Tanga iane e le digiceltopup.com e te lesi tala i ma whaata waisau Top-Up. Lafo sa Digicel Top-Up i au a ingai Samoa pe Top-Up lau SIM card Digicel o loo whaonga atu New Zealand ei. Vala au le ono whalulima fitu lua o fitu mo se fiso swani. Pe anga iane e le tanto ofisa i le Westville Mall i Manukau. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Ama. Su
e fa fia ka na pele fa fonga ba ai le nei foi tembel tai au ya tai longa pule tembel wa jile o je luas ful mal tasi bilita talo le julai fulu lunga tau chupa danga si fonga le samo ta si liba tolo amo mo tatu fa fia nga ya pela ba on ya il tatu pokala me le tai au tali fo ile sao le sungal fo mai ya ta ya mo tatu le nei tai au lunga tatu pokala me pe ona ile tatu tautua ya pa tatu pokala me talanga ele mala tolo solonga le manuia le tai au fo de lo fo le li to fa baloati ya to u malaba le olo mafuta mali nei tai au malo se fo manuia malo fo lang matafi se fo la le nei tai au ni si o tatu paanga ya mese nei tamam tina matua mafuta mai mota malawa le tai au fa talo fa tu sunga fa fengainga mo to fa le tua fa pe fo de lo le tatu wan tu le fai on fa si mai lungo le tatu po kala me le tai au fo le o tatu longa tono le vayaso e le tatu lungo so longa le manuia me uma le lo fa male fa tau tainga le tatu ta pausi le langi e al so sani lo na nganga pa ie lo loto mo tatu loto o lo fo lau manuia le tatu sa ya pe ona yai pa malo ati ate o le na wo so inga ruenga o fa malo ai el pokala me fifia mai ya so ta wa tu fa malo el pokala me malu le taiao pe ona ye tau tu blanga ale sunga le o ya tawai meri a pe fo ilea o le tau sala po le afionga ya ngal mana na tasha vai lua onise la tolo nga lulu e fo itona mauta malawa fa malo ati ate o tole nei taiao malo le on sai malo le pale yo tau tiute mo tau faiva ia fa pe fo ila tu o nga lulu e o ate mo moli nei tamaiti ni so ila tu e fa inga ruenga mo moli to mtia onga to mai to epic ia mo ila tu la na o la e fa ila onga tamaiti nga lulu tamaiti alu tamanga dul tina pa malo ati ate o tole nei taiao Fatalo vati inisio la tatu panga le lunga tatu penga tfailangi po lunga tatu Facebook le nei tai fo. Fatalo vati sunga fa fenga ia vai se mo fati po mani mo tatu vai na e mafuta mai na e fea e Otara. Tatu vai le po life lo mafuta mai ai. Fatalo vati alofa malanga vidiamu malor se fo moduia. Fatasi mai na i Messi i Messi i au kilani le tu se fo malo fatalo mafuta mai. Ya tatu se atu lungo tatu pakala bifanga solo nei taiao ia ilungo le tau danga si fonga vide sa mo tasini ma iva tolu amo malo lava se fo bria tulona sa mo alo ua tunu mai sa o se ipa ia fili ma pule tu sama fai tale a ule toe au talaina ai se io ulangi o se pese o vivi inga o si o pele o lo mita ngau te tiu ai ma o nene o si o o le nu tofi e a fio ai au va ma aina le ma o si telele matua Paliu mai loto to a fasi ala e maleta tua ina Opa ia mau mamalu fa amau ina A fio mai lo i fale alu o isala fai O tala tu maule mamalu e te maua ia ya le lei o lewa se bali bali tatu tebi ile nei foi taiao no lewa se mai le sa o le fionga ia po le sunga fo mai ia ta ile tatu pokala me per mastani ia tatu pokala me tatalanga ia ile va ia so ma le va ia so fa tai o lewa to mo mai lewa mo le va no o le sunga fo mai ia ta ia taktam ta vai tunu mo tatu pokala me fo per mastani ia fa tai le li o la valona malosi tau tuai tatu watinu ia ta pena fo ilon sa mo vaenga fa fai al tatu watinu le o lo manei ia fa tai o le lava e engaluea ma so swani ia mo ta mafana o tatu watinu so swani mo tatu watinu lo tele ile tatu lava ngana fifianga na nei taiao fa talo fatu balenganga fa lalo lau sunga ta iao lau sunga fo mai ile nei fo taiao ia tan tono lewa tele fo lo sa o nei taiao ile nei va yaso tele foi lo sau lunga tapo kalame bo alum tama fana ale tatu watu talo fatu balengang falalo
Ia, talo fatu i lau fitalenga tia lu whapena ona tu fo i le foe mata i matali i fo i le tātou polkalame o le tanu talanga. Ma lo le soi fua manuia i au whaivalo filima, talo fatu fo i le pulenga, ia me se foe le au whainga renga le Radio Samoa New Zealand au whapena ona o fuinatu le nei au nanga. Ia, talo fatu fo i tupu mai e o le atunu, whapea fo i tulatoa matu la malai, ia tainane fo i le loloa o Samoa. Ia fatalo fatu fo i tinama tama matutua papia fo i ia le fana witi ia ai fapito au ngafa se fatalofa i sunga i au ona sina le tua o lo fapena an fa fale le malu i fatafai tulanga i fia o Samoa wase no nga manu mo le tunu ia ta ile maseleo no le manu lava i tatai ia fatalo fatu le loa o ila to fo i fapena na mai mo al pol kalame o fia se vai ngol kilo pelo fa pena na mai mo mai ai ia wale fa mo soi fo manuia ma le langi ma anga fia le tai au fai se opisi fai lava se opisi e le ngata fo ilea fai o fa la ve a ingo ia a o tapenanga fai pe ona ia ilo te po sililo ila tapenanga pe ona ia mo le tatu wa no ai e tatu no lo mo pelo malos tau tu ali tatu wa no e ala fo ia i le taltalanga ma tapo kalame pe ona fa so le tau a ma le tau na ia tatu wa doctor ia opa terminei lewa mungala ai mai le so nafi mal pon po la langu yo ti munga to solo ti munga pion si fi fo yo le fai un al verso lente nei len ti mo sai tanto ia pion si fia ye le tu malo fale ali len o lo to fanga pas solo mai na le sa mo wai le ti mo isa ia o lo fa penala va tu langa lo ye tanto ele o ilonga lava ona tu mau tanto tau se tu langa tas o lo fai apa ma susu ya il tau ia o fu ia le lo fa malanga le tua ya Samoa ma lo fa tai ia la ta se tam tau pu le tai au talanga wa fa fongo fo tatu wa tunu le lava nei lava poklame ia o lo ma fai ona e fa so ma talai i le tatu lava ngana o le tau le na o le mepe chilom tau wa doctor o le tau le tapo kalame fa so mai na inisio fa ia onga ia o lo ma fai ona ngalu lu e fo inisio a onga tulanga lua e fa longo ma wani sio la to foi manatu ia ile faingo fie o le upu faingo fie o le ngangana a tato o lo ma fai ona e au mai e lunga tapo kalame o lo ma foi o la to manatu e fa soa iai ile ila to foi pailinko po la to mata upu nei fa ia onga o lo nga lu ngangana sa mo te tono la tua onga o le nganga fa taila o lo no winga e iai e tā ua o lau whaasoa, mo le tapu e ino whanau tūlanga lua i tu tono o le atu nule nei, pe ona whaasoa mai nei niso whaia o ngala usunga alfoma. Ia, ma lo whaftai, ia vi ia pele li, la lo whamaleanga leo le li, o lo o iai, ia a mese sunga i whaia o ngā, o lo mwhaio nā o ngā fu, iai tā pōr kalami. O le tāpol kalame lava ia o le tānatalanga ia o le anganga lava ina mo alo mawhanau a le atunu. Ia, pe fo ila le e fesuisu ia i fo i isi taimi le tāpol kalame o le taimi ua mamale ngana mawhai ngofie. Ia o le taimi fo i ua si ia le tūlanga fo i ua ieri tāngana. Ia mo le fesosoani fo i nei whaia onga. Ia misi fo i o le tūlanga fo i o nisi o matai. Ia ai pe o le iwa sulu i le valu sulu pasene o le tā whaasua. Ia o le whaafai ngofie ina lava leo le ngana ua alo mawhanau a le atunu. Ma o le taunu unga fo ile na ia po le taket ana o le tāpolo kalame. Ia mo alo mawhanau a le atunu. Ia whaftai nei sunga i ali tamai tai whaia onga o le ngan Samoa. O lo whapenau na o ngā fo i ele tā whaasua. Ia pe lava o le anganga o le tāpolo kalame o le tānatalanga. Ia tati whaasua atu. Ia ua alo mawhanau usu tātou atunu. Ioe, o le tala fia nā lau sunga fo mai. Ia ua whaasoa mai eni so tātou whaia onga. Ili tāua lava nei po kalame, ia malau whaasoa. O lo mawhai ono so sani fo ia ti lantu i tono lantu wa onga. Ta se bantu langa leo whaatunga o pese. Ma vivi inga o nuu, ia pe ona iai. Ia lau whionga pe wa ai lava i le tūlanga o iai le por kalame le a onga i New Zealand le Polyfest.
ia latou mauluulu pese faaleaga nuu ma le faatinoa o latou taga pe tauavala mai ai ina foi e lau tilotilo ia viiviiga o nuu mafioaga mantua foʻi tiatia e leai a se nuu o Samoa e leai ni ona viiviiga ia e fatu faapese e lagi faapese atonu o le tasi lenā vaega o le tafaasoa e mafai ai inai matua ona lagi aʻe fatuga o latou viiviiga o nuu mai tumalo au whanongolongo ai le whanau pe fo'i ona silafia tasi le vaenga pito i sili ona tāua o le learning o le tamaititi o le ao mai i ia fo'i vaenga i le ngata o talatu ma tala o le vavau ia e whapea fo'i ma viiviinga o nuu mai tūmalo pe fo'i la se whaataitainga ia o le vi o fale alili lantou ese le matango ese lo tufia whanongolongo ao langi fo'i nei tua ia mata mai le leitio ia le pese fo'i le viiviinga o fale alili fale alili uma i o ma o e lo ingo tala e mongea le tino le Samoa pe awhai o lona i tūmalo lea o lona nuu lea le iai lea a viiviinga ia whapena fo'i ai mātou ia le ipata ao fo'i na tā mai ia pese na le ipata ia e ese lo te fia whaalongolongo iai walanga o lae au mai ina tala whaasolpito o lea tala whaasolpito lo a le ipata o lo mai pese na ia lo manino malama ia i tō whinga tui atua whai tō whinga tui atua o fuata o esu ea a o whanga so aia o le sao au aluma o ia le na e mauai mea uma ia ai sau leisi vaenga o le pese ia o ila ua na esu ea se siapo a wafuatanga matafua o winga lo tala wa alava na whaataita inga wai e tofu ale nu o le tu malo ma le lantou viviinga o latou nuu ai o le tau ia faasoa ne ai matua i whanau ai mai se lava ia whanau o lo ola e tono New Zealand ma Australia matu nuu i fafo o lo fia maua fo i lea vaenga o lo latou whaasinomanga moni pe o tau na moni sa o le leile saunanga lau sunga le fomai i le taua e mita i o le tangata ia e loa le tangata ia lo na whaasinomanga ma lo na tupuanga ai mita pe ata whaalongolonga fo i le ua usu mai. Paua se vaenga. E eisi tangata fo i le lātou te whatuina ia mo pese o vivinga. Ia e eini so i lātou e ei mamia whapop. Ai o lasou sila ia, lasou sila whila sungal fo mai. E ia whatunga tu wai. E ia fo i whatunga fo vivinga aisi fo ia fioanga. Ia pela al whatete ingo whalealili. Pese whalealili o pese waleva. Ia no taola mai au ta falongolongo le pese le farali. A wai to ia foi la swinga. Ole usunga le pese. Ia ola sau sila fie la leva. E pe ole winga o tala e tutupu tangata. O mavai atu tua a. Ai pe o mai nei teini. Ia wai fo iswinga wala to fai nei teini. A mese le fa nga ina o tulanga yo me fai fa iti. Ia. E pe foi le wa sau war swinga o fa tu ngo pese le nei teini. Wa sui e fo ia manesi tu e pe fanga le wa ngalo atu ia tatu le nei temi ia foi upu moni o pese anu usa ia ai pe foi le wa o me nei temi wa ia foi nei swinga ma te uma wa fai e tupulanga o le nei vai tau ia wa foi vivi ingo no mai tu malo e te ula ia e lua me tau tatu tilo tilo ile amatanga o le pese po le original o le pese ia ona to tilo fo ila ia le i swinga wo ia nei pe no fa o le tele o pese nga nai fa mau e Richard Moyo o sui ele temi fo in tu la mai ai ma pe o ia le na tu sia ia pe Richard Moyo nga o nga tu singa temi o fo nei o le channel of John William ia na William ai pe wo o ma terminate wo pe wo o fatunga fo wo ia le terminate o tele na sui ia wo ia swing o fatunga le tu wo ia terminate sala ese temi le mulita fa swing o mai tawina la se taua ole se taua o vivi inga o afi anga lo sunga forma i lo oisi le fia o le taua o no vivi inga o le afi anga o inana ia tala fa sol pito le no mo le no
le ngata na ole vi ngonu ole la ungal na faaleanga nu o Samoa awai mata mai ale mamanuina ole la unga le folasanga e yei fo ile folasanga ole pese le ile lau siva sau ale folasanga ole pese o le tino ole pese e fa pena fo ile tino ole la unga o ile ano ole pese o ile ano ole la unga se o la mai na fa matafi iai ma ona fa manuianga e iai mama vaenga tu ole atunu ile fa ai unga o pese so ole pese ale atunu ole la unga fo ile na fa le nganu ul tatununga fa Samoa e iai uma vaenga ole la unga e fa pena fo i vaenga ole pese pe ole ta ole na ole pese fa tunga ia fa le nganu ile tatu tu maleanga fa Samoa Doctor leu ke kau pu e atua lau saunoanga e tutusa le lei le tusiaina po le fausanga o le pesa le vivi inga o le vivi inga o le nuu ma le launga o le te siringia le te saunoa mai momo pese fo ie le pese a fioanga pe ave se na le taunga pe amasi ia se afioanga ia po se valaudia ate te ingala o la fionga peo la tau palaudi te ola le afaina le fionga palaudi e ia le pese palaudi la tu tamalu wa me asa pese to ina ia so la te falongo longo i fo ia o le ala wa sauno e tu sale le au vivi o le tu siaina le pese vivi inga le fionga po le nu ma le pese ma le fausanga le o le lango e whaalongolongo le pese whaaleanga nuu o Samoa. Ole mamanu o le pese whaaleanga nuu. Ole mamanu le na o le launga whaaleanga nuu o Samoa. E iai lana fola sanga, e iai pa ia ma mamalu ma whaalupenga, e iai le alofa o le atua, e iai o na tae au, e iai ia le aunga o le fasilfa inga, ma le aunga o le pespesenga. E iai malona fa matafinga o le winga le na ufa ya tu o le mamanu o le pese fa le nganu o le mamanu fo ile na o le la unga fa le nganu o Samoa pe tu langa va pena pe atatu fa longo manino male toto i pese fa le nganu o Samoa e o fo i vivi inga fa o no mai tu malo e fa matala ile tala fa solo pito o le la unga na Samoa wow Maria tele le ata wa fata oto mai le ni tai ao ile taua o le so tanga la o le lauma ma le so tanga la o le pisi le ai ma si senga e le ai ma si senga i pese fa le anga nu ma vivi inga nu mai tu malo e ma tau lia foi ia o le ese foi sina ese senga foi le ona iei e pese nga e fa pitoa patino ia anga lu maleanga i fanua Samoa o le fatitainga o le wa ye le pese tatau na tu ia i fatu funganga le tu no e fo i pese fo i o le wa faunga ina i ma o le winga o le so ina o pese taitasi e fatu mai ai ia le fatinonga o siva e fatanga e fo i le pese a Samoa ma le siva e ta o le panaua vila e na o le pa o me fa ili pa o mea musika le atunu ai leise leu e leise pese le ta o le siva o le panaua vila ia ma le telefo ile leo faatinonga le atunu ia tatu tupe ona ile siva le sai o le wingola tala ile fainga o pese fo ia ma le si mea e pe o pese tau fai pese fo ia tau fai ale tu malo pe no le pese na palaui te fatula utala na ufa na ile exhibition na o ia ai langi ai lo e tama ainga le tu ia tu tu tam sesel pesel na palauli alla tu fo inu ui palauli le ave italo te fatu le temina o olo i au pese e ei ma upu varea ei ma upu sa o ile e fa piata to ia aioni upu sa i temina nei tanto i tatu ngana ona ole tau nu ole lotu tu langa va pena ai ole ngana na sa fa nga ya suana mua e fo i fa tinonga wanga nu o Samoa ya suana mua le utanto le to va ia temine pio se fa so atu na e ona manino malama le tu tu nga pese ai fai taula ya grema
i Kramer Volume 1 ma le Kramer Volume 2. O le tele i o pese i whaaleanga nuna e ina. Pese fo i e arua le ngangana e whaatino Ia, leo tau mau at. Waka manga ia laka whaalongolongo aku le tāu o le vaenga wa e sauno ia. Wau te ilo fo, wa mana ia lau whaamamanga. Ia atono lau of soani mai nisi, i o lau ave ma soani nisi o le tātu wa tunu. Ile tau, sauno o hanisi vaenga whalau tele ile tāua. O vivi inga po o le fatuina o pese aia whaaleanganu. Ia, ole tāua o le vaenga na, watasina vaenga o le asa sau tau mawhai le reviewing o le curriculum. Mamatou ngalulu e fo i ma le Language Commission, a Samoa. Ina ia toe whaaola mai, ia lasa i ele por kalamel na o le vaiaso le ngan Samoa tau sanga le nte nei. Le asa whaongai na ele pese whaleanga nuu ma le maa ulu. Ea fo i nei, whaalau i loa i le vaenga na o le vaiaso le ngana. Tulanga la pese whaaleanga nuu, ese le matanga o fie fo i o vivi inga o nuu mai tu malo, whaamatala ele tala whaasolpito, mai lava i atu maungase i o le sami, mai i sao whainga nuu mai tu malo. Ia, whaonga ina lava i nā tulanga e pe ona iaile, tau mawhainga ina ia whaaola, ma whaalau i loa tātou pese i lona tulanga e pe ona iai. O le winga lalo whaamatalanga, le mai mua mai le mamano le atunu. Ai mai se foi o nei matua. A mata loa na whaasoa ia tātou whanau. O ia fiafi e uma ia sauninga whaale lotu sauninga whaale ainga, ia fiafi whaale ainga. Ia, whaile mea ai, ia tala noa i lungo lau ai mwha pe atu le whanau. Ia, se lena u whaalongo longo i le porkalame le talanga, lean wha pe mai eiti atia mata iau. Ia, eivi pese o le vivinga o no. Ia, whai ona whaasoa mai mātua i mātou. O ha vivinga o tātou nuu. O ha tala o tātou nuu. O lea fo i se pese o tātou nuu. Na iei le whaafifianga na ova ai ia. Ia te iloa o le pese lea. Ele i tu ua i se CD. Po ua pu e fo i lea. Ai o le maa nei alanga le ua whai le siva. Ma ua whaalongo te whaalongo i lo tino i le mongea le taimi na langi i le pese. O le pese leo le vi inga whale a lili o la tautoa o man Samoa. Tamsia ia alu ia se taimi foi. Ia, on hae leo se tō fo ia i la tōnu whatuina le pese. Ina ia mwhai ona tuu le pese lea i se CD, tuu le YouTube. Se i whaalongo ma mai mua ai ia lea tunu. Pet foi lele titia o le tele o isi pese whaaleanga nu. A o vi inga e patino i lea a inga mrea nu umalei tu malo. O le mana ia e whaasua ina i whana. Tāua le vaenga le wai sauno i eilau sunga le fōma i mo le tātua tinu. O le mana i o le tufa ma le whaasua. A o le vaenga fo i le te tau ono o lota mai te whaatatano le to ina malo matua. Manule, e tāua la mo le vaenga. E tamo whaile to ina malo matua e to i whaamatala mai. Ia whaalongo le tamai titi le pese. Ala wai loa lon tamamolo tina. Wai loa le winga. Wai loa le winga o le whatunga le pese. E se maila in le vai taimi. Ia wa whaangare te lo me whai. I pese tu wai no wharongo longai. E tō ai le tohe ina la tau. Ia na usu suale la ui vivi ingo la tonu. Ia ona le tātaimi. Na la whatuela usunga le whoma in le itai au te lo whaina iau tutuangia. Ia nisi vai nga wha maile tāpo kalame malenga whalalo. Ia ele ngata lau vivi inga whale nu. Ai ei fo ila ia pese fo ia tangata whatu pese. I longa o lea tunu. E whatu i lea tangata ma lea tangata. Pewhi on tātou sila fia ina ia peo to lea fuatari timu. Ia whaasolo mai ia e isi whatu pese. Ia tātou o mai ele i pese ia Felice Mikaele. Pese misi luki sua. Pese fo ia fatu pese i longa ia o lea tunu. Ia, lewa, ele ngata lai na fatu ala tau pese ia tangata fo i pele ia i lantou. Ai le ngata idea, wa fatu fo i lantou pese i mea tutupu so i fuanga. Ata mai la te mini, te leo pese i wa usu i vaenga wha upu fai, te leo pese i wa usu i fai ngā malo, te leo pese i wa usu i fai ngā pāti, te leo pese i wa usu fo i se mafutanga mafana, ai ua bala i le oti.
tele foi o isi pese o fatu e tama le pese foi le memori una lo fa anga ile teini ai me se la mo se fa se mafutanga foi le o solo le teini e tia ile tama pe solo foi ile tama tia ile teini e mo ta tu ai nga fatu nga fa pena e aona tatu mala mai eu foi vi inga foi o fatu foi isi tama o nga vi inga kolisi ma lau mua sa o nga per Coliseo Samoa, a Vele, ia Coliseo Sanele, Coliseo St. Joseph, St. Mary's, e tele wa o nga whapena. Ia o tu ai ngā whātunga na langa atala noa fo i whātunga o pese. Ia vai lewa tolu wai aso o tantara noa le whai, i lea mea o le whātunga o le ngangana. Ai whaawa una pea lava pea, ia peo se toi whaasoa atu lena, e wha o popo ta whaasoa i vivinga whale nganu. Wow. Nai ia tele, whaftai tele lava. Le mamori melo whaanga nisi o tapa anga lita iau. Ia faufu la tu fa fonga. Ia mal matu fa longo. Ia salo vai. O le si tu tia. Ia fasili lo fa na wa o ta fa soale. O lai ai le urungari. Ia. Na mafuta ona o le pese. Le la tu fa pe atu nei le tama ia le tina ile tama ai. O e man tu fo ila o pese le ana au mai tia. O e man tu fo ile pese le ana e langina ia tia. Lo ingolo tala ya o foi la fana fisi di foi fana u matu o le al pese le ana lua mafuta tu langa fa pena ia nga vai kai me yengi me pongi kimpalau ongi momongi piango au susu ar ko inga nga lo bakua ini na ale nga ngai mo fa idi foi nga le fa lau fala mal lau niu fa lo ko maya ku le ngu ya ka pe ya laua pe me kuringi foi nga le pa Mane leo fa ia wai peser ko inga fa lo kinga nga vai kai mea ia kailo ma tele dai me mana na ia nei tai au ia o ta u fa tunga foi le wa ave ai le or nga ngana mare o ma fa faunga ia ele ngata ina mai le mai ai se o lo mo ai ai wa be foi le o vivi inga o nu ma fianga ia wa matango fil ta faso ia fa tai tere la wa mana ia fu ile wa le fa ngolo ngo mai le si o makua wa le fa pe mai boi po ko fa mangaku me bo ni ia ka mafukanga ia bo ke loa o le si ainga ia wa o le si ngari ke mingi o le lo makua ngu mar ko ingor ngu nga pepe se ia o la wa se la ka fa o nga se sa wa varinga ele nga ka foi la ipese ola o mamae ia le fatalenga ia to ala e telu ia sa maftawi le lua fe su valu ia stadia ilan konseti sa fa ia wala fa fonga mai ia le finga foi ia to ala ia wa no wa temio a onga le university temina o e mai le vaiva na o mai fa pito ale vaiva mai sa vai mai tata i le pola le tamita onga le university temina o le lua fe martas ate ilo fasilia to ala etel to ala wa fia ni unga li wa mafuta ona olosi ufong ai ata ai ata to alam fai mai ate ol menam saloro tu siele tu wa ele ngata la o pese fo ele tu siele stangas ai ole pese fo ele usu ele stangata ai fa along oile unga li wo va ai fo inisi fo unga li o ina misa ona tango lea wa forward ia ile pese lea ale ole pese Felice Mikaele ole pese to ala ete ante ale o fitangisi ai ole pese na usu ele stangata pete fa pena nga o mafutanga fa Samoa ele ngata la tu langan awaso ia o faime aso ile yo o tuni au wa o ngai tua na faime o leitio faime o leitio ya o sa watu foi le au vilia tati fanga o nga ma watu me o leitio foi ngai ona tale o le pesi ai fa tanga ta mitia o nga ese mana ia na fatua inga mai mau pe an fa pe e to eta fo ile ia pese nai matua ai fa ta ita demonstrate to fa ta ita itanga ya lo mafana pe ole men tato bola mai tua ya so ya pe ole awala na sa le sina awala le learning al tamaititi ole fa ngai no pese ya wa vel tata ai man ia tato fa so amatal ta ini o mai la tunu tato tala no ai na ole wa ba vel tata mi leo ia wa le vai mai ia ole nga fa yo pese to ma fu tai runga lin tete ia wa vai lai no ga kanga kan menga kupua ia o fakfakunga fo ia foi pes ala pepes to tu fantasia ila ua
ia oi fo ngali te pe la tu fonga e te se tu lo la ia le suafa ia ia angare pisa e ke ko mafu kai le sinu ngali ia vai mafu fonga e ke ko ku fakasi e le sinu ngali ai va te mo tapo kala me le tao takta after tele lava mo fa so mo tatu watinu ia alo fangia le tua ia le fo ia se tu te banga ruela ia la fo tu ia fa ba tapo kala ia whaafitai te tia, whaafitai le malo le atunu i lau whaafonga mai, ia manetaria fu i nei Paul Kalame, a vea masa Paul Kalame te fia ia e mai moa ma whaalongolongo ia so e whaapena o na whaatino ai, le me lea sa moae, ia manu tele ina le wha i ungo nei vai aso tātou to e whailo ai fo i se tai au mua le vai aso fau au le taimi nei whaasoi fo ia. Alo whaaftai tele lava lau sungan fo mai manu ia fo i whaiwalo fri manu ia soi fo mai manu ia. Tai. Ia, lelei, ua, whafonga le tātou atunu le mātango fia le whaasoa mai le fo mai mo tātou le nei tai au. Ia wae waina le manga ia. Ia seki maari ena i o whaiwaringa i asu. Ia waranga wae whaafonga mai le whaasoa le fo mai. Ia o whatwhatunga, o pesenga, e momori ati oe, oe le ungali i sa whale i tonu, momori whatunga. Wae specialisi lo makoe au kafaris ko inga. Taibele wate los 10 minuto te le tu las fulu lunga tau tua bla nanga radio sabos mo lima tolo amo. Mai Aotearoa New Zealand, whaafonga mai e tala whalama. Ua maua te au sue whaapitoa o le fitu afe o la o lau savali i astetasi. E tui ti te aere la matia i a whianga o soi fua e au whiai le mai fatu ngalo mea politimensia. Ma le atu tuwala na mawhau pēr whaatusat satu i le lai tiki o se ngai o inga. A whai o se lui tau i a te oere whaitau ino se furu afe o la i astetasi. Ua maua na au sue au stadi e stala le mo oe. En fai lava na saval ine nai step wela i titiane. Ai te tusa lava i tūle leo leola malolo ina e te sele salina. E le suanga telefon sa mawai e le University of Sydney Australia. I le fitu a feo au la i le aso e tasi e tu i titiane la matia. I fa fitau leola malolo ina lea au fiai le mai fatu ngalo mea malikane sa foi. Fa li e rita iulo le suanga melody ting. O le fitu a feo au la au se taula inga le telin. Teluai. E iei so tanga ma le lau tele o le leo le malolo ina. Ai o le savali di silia ma le fituafe o la i le aso e tasi. E mwhana wha o popo e benefiti morisio ngase e peo le mai fatu. O le tae on e sa vavali e se le silia ma le tos fulu ono afe o tausi mai pasi. Ma au fato sanga New Zealand ma latu ngā luenga mo le lua su fai tu la o le latu de te. O ni tala noanga i le vao na matanga luenga o le soi fua malolo ina. Ma le uni pito tele tausi mai pasi le zon fuan. Sa le maua iese tasi alo fiai le whaawa wino le te. Whaari e i fua malolo ina ni sila. O le whono tanga whiutana inga mulimuli nei mari uni. Sa le i fua iai mata upu umai le i maua iese ioenga. Ai ua iai lava fua fuanga whaata oto i nei mautino ai. Le saonga le mua ngase le teimi o le te. Ua whaawa se ngaina e tusa ma le whaafe tō se lau ngase. Sa whaata oto e whaieta o tonga ma whailo inga ma fua mai whaapitoa. Ma o le ato e tōlo po ina. Ona ole te. O le whātou sanga sa wha lavelawea ma tu ua wha ananati le potu whanau. Mo le luasu 5 minute mo le wha mai aino pepo ngā ruenga. Ma tu e te liwa nea i mailo ai le pepe fito a whanau ua le manawa. O ia ma le isi vaenga le au whainga ruenga sa te wivi malosi mo le tu e wha te ino le pepe fito a mai ala mona wha susuina lon tina e pitai. Sa whano le ola e wilawa ina na nati le vaenga o tonga fitinga whaana nati mo whai lele. O le temine ua whai tio ina le fōma isu e sue whapitoa ma liulilo korona. I le tina whātou sanga i a Lessa Haynes i le ayo se mātala. Ma le se seo le wawa ayo le whātinonga o ana mata whaioia wha mua. E peona i ua nea i le whano le ola e ma whaiona vau i o le pepe teine. E tolus fulu i tūla le matua. I le iloilonga sa whai e ruafe ma le futolu sa taula i ai tau singa i teimi e whatoa mai ai ona whanau si tina i le tau singa e maua e mātua. I le tūlanga le whapewhea o nā o ina i la ua le whasasuino le pepe li tina. Ma ia mautinoa le mawhaina mā nawa ma whawhanga. E tusa mali unga o lea iloilonga sa whaamatu ina i le asona nafi. O lea pepe sa whanau i le luawe suma le 5 i le whare mai Palmerston North. Ma mātua e lo mwhaina whaelo ino lai ngoa. O mātua sa lango lango i a Haynes e whesoswani i le tau whaasuina o le pepe i susu o lon tina. A ele i tu o le potu mo le wha mai eino pepe o ngā luenga mai stiute.
O le tina sa ia whaaria ai, i se vai mea o le teimi a aru ese le whaato sanga, sa le isusu ena tama ia te ia masama natu o ma ona mamoe. I sina teimi muli ane sa amatai o na alu le palapala tulo o le tina, ma mo mi ai le vala au stausi mai pasi. I le teimi lea sa to e te riu o tuai mar whaato sanga, ma ia mai tau inai le pepe fōringa mai ele o ngā ioi. Sa winatu whananati le vanga o tau singa whananati mo whai lele le whare mai Wellington epitai. Sa maua ua ne ai, o safar pepe se a fianga o le whai ai e lema whai ona toi whaoleina, o no lele eo se o ke sene. Ma whai ai le whai unga e te pele masini sa tau wha mana vai. O le luas futo sanga o le miki, o la tau nua mostasi o matai whawhawhine sa moa. Ne o la tau wā mostasi o no fo au tuo i tu malo wha palota le mo tele whai mea mwhai, i sa la whai. I le whainga palota le tunu, i le masina fōu. E ulawa le wha wawo tala noanga e winga i le le te tūso i tu aingo i tu pāo tangata e le tono le pāre meno Samoa, ma tūlanga o whawhawhine e iai. Ai ua whaalia e whale sao pule se i male ula vaiala i o sua, i le vango tala le PMN News. O lui taua lato fte iai ma isi sui tau wā o se mea masani. Ai tā wai, o le tō tele o tangata o lo tilo i si tūlanga, pe o oio sta māloa tina pos whawhawhine. Wai leo se whiriwhiringa whai ngō whiri si ilunga o le lima mo le tau wā. Ai uile o sauni, o lava tāpena fōi. O whale sao pule o stase o le selau iwas fulo sui tau wā mo tu whai pule, i le whainga palo te tele, e pe ona tau wai mo le no fōa, o le tu malo wha palota, o ngā ngai formaunga numero lua, o se sui tau wā tu do tasi. O le isi o whawhawhine le sua whamatai, o siringa tusa alo sino robati, o lo tamoe mo le tu malo, o vai maunga tolu. Ino sitting here at PMN, ia whare sao pule. Pe ole a vea mai tūpau whawhawhine o whawhinga taila na wholanga, e sa tadi le ai. E lo tilo iai oni pāpapuni. Ma tangata e tau te tala mwhaali me la tū te whaalia, a ele esi tū la whono e tau fia i la tō mari tau wā. Ile tū la whono o lo manino mai, o le mea lea ele o se whawhi tauli. O le ala i tango moa, to ole pa ili i tuisina i mania, Brown Gabriel, se tamari e lango i whawhawhine, ma le whaatono le kulupa le Trans-Europe and Central Asia, o le soa prestere fōi o le Interpride, o ia whaalia, o suito wā i a whale sao pule ma sininga tusa, o se wholofulanga o lue e whainga whaporiki. Whaalia e le ala i tangamoa, o le whaavao ngā luenga whaale tūla whono sa mo ele mo mia e lo la tūlo lafi, a e manau mia lo la tō a wai. O nei sui tau wā ua wha maoni ai le nganga o le anganu o Samoa e ma whai ona uulima whaatasi ma mata aupu whavae, whaare. Ma o iano te tununga o ia sui tau wā tō lua o le a whaatūlanga i neisi tala anga postal tō, i se tūlanga pika silia tōna mata ina. O le mawhai lea e Samoa na tau la mua re kelope, i le a wai whainga whaaporikiki o i tu aingo i tu pā e amana ia whaale anganu. Tā longa, e le i whaia lava se whai unga stasio tamata alo mata ina li tamarasanga raka pilika le NRL Australia, tino whasua mara aui. I le rumanai o le tunu e ta alo a ieu lava i li poti o le ata alo mo Samoa le tau sanga nei. O le tau le lus fuli mi tau sanga o whaatulanga ina. O se tasi o tamata alo i luma pito sili o na lele i le laka piliki. Le uono ta alo ngā whai tau lia ua mai ona ta alo i mora Kangaroos Australia. Ai whase funma le lima o ta alo ai. Mo le aua Queensland i li tamarasanga whastete, State of Origin. Peitat, o lona lumana i le aua Australia le o manino mai i le taminei. Ma le anga iatu li tamarasanga o le tausanga nei, sa ma foina tu sa ofisila le vanga o tala le NRL, ia whasua ma le aui, ai sa tali. E le i whaia sana wha unga iai, ma le wha moe o le a mo sana tali le wha unga o le tausanga. Ai o le taminei o Queensland i le wha tumunga o le nataleni. I le whai unga le vāso sa pui ai le whaia o ngā Queensland i Billy Slater. Ia te tau mo tamata alo uma e whirwhiria i le tunua whiet alo ai, tusalava po ala tu so tanga ma au whastete e ta alo ai. Ma ia whasino i le naunau ta ingo whai loa lea e tamai peo whasua ma le aui i ta alonga te tele. Wa mai elamo na ngia o tama e iai peinas, ma ha miso ta po i whiro, wa whailo fo i so tanga ma le furitua le Kangaroos Australia e ta along mo le toa Samoa. O le ata alo le kalapurika le Warriors a New Zealand le ta alonga mo aso whaamanato tangata po tangata o New Zealand ma Australia sa whanasoi fo, i le taua po le ANC Gay i Wellington le tau sanga fo. Se te mua le atari malo i le lau mua i se ta alonga o le ka lena liki le NRL.
O le aso lusfulu lima o Aprila lua afe ma le lufulu ono. O le awha iei le ta'alonga le malaya le apatao keke le Sky Stadium. Ma se au ele i wha amautuina le teminei. O le whato a wha iei leo ta'alonga mo le as wha pito ua whaia ni sila nei. Ai wha fo iei o ne tani malo ai le lau mua i ta'alonga ale Warriors. Le sa manu malo umai i ta'alonga i tolu ma le Canterbury Bulldogs. I le luaf sfuruono, Cronulla Sharks i luaf sfuruima, ma le Newcastle Knights i luaf ema le lufu tolu. O sta alonga mua fo i le are kalapuri ke tasi ni usila i le NRL o whaia i le lau moi tonu o le tolu tausanga. Wa whaawawana te iaina i le Wallabies Australia i whaafitau li le pou malosi ma le Umi Allen Alalatoa. Leo le aminsia le ta longa whaitauria lon tolu ma le muri fo i le Maliliona Peritania ma alani i sini le Stonai. A whaalia le ta awhia le ta wawalala toa le ta alonga sa mawhatia aina wa whai ina le Wallabies luas fruiva luafruono i whai inga le vase me le poni. Le unga wa manu malo ai le Liona i le serisio ta alonga whaitau le tolu i le luo ta alonga wa manu malo ai ai teo tasi le ta alonga to toe. O le apau mau o sui sa suia i le teimi o le malo longa o le ta alonga e Tom Robinson le sa va ai le fito i le skala mo le Wallabies i le vaenga telo le afalo na lua. O le misia lao ala la toa e whaono matala e whaidi toa mo le stoi ta'alonga whaitauria a le pou i a taniela tu pou. Le au sauni tu Australia e peona sa le leilan ta'alo le ta'alonga le au fila First Nations ma le Pasifika le sa la i titi ai sa whai ina le Liona i le vaso mawai. O le ta'alonga whaitauria tasa le toe o le me tonu o le ata alo i nele au musiana i le isi toa le vasa tasa mane manu malo ai ina i suipia i ta'alonga whaitauria uma mo se taimo moa. Ai o le atau i fo le Wallabies e au ni avea maudua e o loka pifa avao malo le atunu e pau i pi kuli i se wha amatanga ina e le Liona. Taranal na yaso. A ua te whaia se mea i te le mana ai te e whaia mai e se isi atu. Oe, marui e le so. Tasi lima i watolu amo. Radio Samoa. Aisa o ona foi le waina mafana le mafutanga o ele tau sala fainga tamea uma uanga taile va fia falsa fale le leimo oe Talo falia io se cavo toto yeah I say anale tu I say tasi pongi same uma ile masi asi Amangalo le tuina no onei mata yeah I say wapongi same uma pongi same uma ile masi asi
Nisio tatu fa fia le leita e au. E dau mai atu toi fa salawina on tatu tala i vai fanua i lungo le tau tupu nanga le fionga siuli malau. Ile nei fo i tai au le aso. Lulu le onga tonu le vai yeso. Ma tatu nunga lo so longa le leima manuia le nei tai au fau. Ia ile lo fo i maleanga le lei on tatu matai si le langi. Te mele wati lua sun family tau tia nei. Ia leitu las folu. Fa malo ati niso tatu ia lo mafuta mo le nei tai au malo se fu moria malo fo langi mama. Atalo fa tu i tatu pa anga malava. E lava lo mafuta mo le nei tai au. Yoi, malolo sa ina abta vale fai mali o tu sai lungo la tele. O foli so ona nati tanto lo mana ia mai wingo le tau le nei tai au. Amata ana ia swing o le tau mo tanto. Atalo fatu ni so tatu paanga le fatu mai. O lo fatu po kala mea to malava. Se e mai sina tatu fa fianga ia wa le wo manga ka ko kilo ka ko pesi ngi va yaso. Ka ko le pesi si paki. Ka ku le pese de si paki ai si ka ku le pese la paki de la ka ia ki fa longo ngi ka ya a ko ngo ki fifi ya wolo vatu ai ia na ya pa anga malava o ila tu lo eva malita ya unga la tele Mr. Fang Bau luas 5 menit je nele tu las follow si Mr. Fang Pau ia so mai kua si to tau fai atu la po kala mele leita ia ia to fa wo to ile tato fa fianga usmel fa fonga se fo maria ala usunga taito fatalo fatu foi ia il fa fonga anga so tato tu e fa no mo mai tato fa sala longa so fo maria ia na e sunga i to ina sunga fa fenga fa tu a mis foi ia fianga sea tau simtanga luenga fio pestene o so fa fani lenga te fio patele tu mai te sa ya ai lenga te leo o tupu matamani na lava ma hotel so ma weti ya sa wa form te mai tai ya ma lole de fa ngaloina ta poinga na yo tato tu asini sina tonu moto malawa ya mesilo lo so tato what no fatalo fat foi tato official wa leo te fa longo taito mo lo ane ya o la sunga leo tu la mai e fa tai el tato official ya ma lole so fo ria ya la pule le ta pe o pule o ya le pule la fa lo le o tau ya ai patalo pa po into patalo va ya le uso mane so pa le malo le to ta pa mtalaina po ina pianga le malo ya sta si po sui pasa la de radio Samoa ya le uso la ko po inga la o mo mi mai po ya pa ngai po ya lon lai sene doctor ya la po tu le vai malo pa tele manu
Tai me pa la ponga ia mano tau tuam te vera fo malu le tunu na pito la au. O le a se tā ua e tau na whai tui pui o alon whanau. Ia e masi fo i tina fo i o lau whia ngai maitanga. Ia e masi fo i ia whapangongong te au pēa. Tangi au le whapunga malu le tunu ia le whamanatu. Tau longo longo. E whamanatu pēa. Ina ia manatua pēa. Tato uma. Ia le longo longo po i ina mai fo le tau pito la au. Whaingo tui. Ina ia tato flow le ia por kamera tangata. Malana e whai leaso. Maleasa malengang whanau le manu. Ia, whaftai a teito le whafsili po le ale tāua. O le tāua e pui mai o i whamai pipisi o le misela ma le tale vivini. O le tui pui le au o whamaonia e a fui fo maima tāua la tau le health professionals fui le au. O mona whamautuina e mawhai o na pui a mai ai le soifua maloloina o so se tangata soifua. Ia mata mai lawa i pepe ia se ia pa ia le tangata ma ua patua. Mo we o pe o le ta ua i o lo mau i le mai tangata. Vane le whaafonga le tuna. Ia o leo fautuina fu i lea e fo mai ava pe leo mau i le mai tangata. E le te sa ona faile tui e le i le tai e mo ele ele fai ese ainga fufuina e pe tu langa na ona e ono a faina le pepe maltina e a fai le tui o laua e mo ele mai tanga tina ia saura va ona mautino le vai o le taula tai to tele ia le mo i fa mo fo le ia tu i fa fu e lo pipisi ai le misela ia manisio fa ma ia o e foi la le manatu o tato soifua malore mitanga luenga nei te le lava noa e se outbreak foi le misela i tono New Zealand ono tangata e afia mai masumai tono New Zealand o lo noi o le tato ngaluenga o le fai o le tui pui e le ngatu ila o le tato faetete ai ie o afia mai tono New Zealand pe malanga mai tono New Zealand a o tato foi la le o atu e fafo o tato o tonu tato o tonu i Samoa ia le wa fa tonu il balota le wa loma nei ni na solo sui o le foi la o tapena ia e le soi fu malanga soi fu maloroina ia e fa atinoina ni tato tui pui ia failo tui pui ia el tele ia fio ia fio i Samoa ia mo pui ngala ia o nei loa e te la tuni le fai lo tu e te lo pola mo se si sa mo mi se e sa lo ia mo le mai sa mo nei e pe o tu langa na te to le tau na o le pui mai ai o i fa mai pe le mi se la ma tale mantango fie te no tu langa o ma le o manino fo i le tu langa a o ani a fianga pe apa pe le pa to ina tu i fa mo le malu o ani a fianga a se tanga i fo ero to fo pitola au la to o nanga a ni ba inga fo eni si tangata o le fa to ina o la to tu e pe pa to no pe tu langa le te to e ono o se pa fo le te mo le mai tu nga ole ia o na wo pa ai le ia fianga le mai ka deuska fe ngo fia i ka deuska e pe fai mo fia tato fa pe tau te tala ulai fo ile a me ia ko pe o popole a le me monia o va ai i le tangata o mo e se fa bise la vela fo ile va nele fa fo e ma tele o nisio va ngai ono a fielo ia lo tino e pe o tu langa na e ono ai o tu langa ma ele le ngā le tunga ia e ono tawhie o le whale mai Ianga pe ele pawa pa tambala ia awa ale meisela o le mai le whape o le pipisi ma ia lama ma na ia le ua pa lama tonga uma pe ai leo si tai ia a o ala ni fautuanga mātango fie awi nei mātua fo ie ele o lama le lama le whaingo tui pa mana mole le manu e talia ia so se fisili a taito ia wan mea lea e tu wai whaitalia le matua aole a whapetele o mautino ia e sinilo tala noa e sisi e te tala tunuina ia pe o lau whaife au te tala noa e lau whaife au le ngatuela o tausi soifu ia o midwife
Ia po lau a fo mai. Taltanoi ai, taltanoi mamatu foi. O ila tau ia, ua malama le nei iaunga o le mai. E ono suia ilo mafufa. E pe o tangata ia e wai, o le ua, o le vaccine ai, ua mautino, ua matua i sama le mua, ua uma o na pasia, ma sitsile fo ia e sunga i fo mai. Ai le whaira tui. Ai le whaira tui. O lesi le vaenga, o information sta ua ia te le o mau le temi nei, e whaina e mau mai lau fo mai. Mana ia. Le ua kamare tūlanga lea i le mea ngai ai. Ia te ngai sa o lava i le family doctor, ia mai se o nisi o unanga pe e umapoi ia ona atoe whaai o mai poi lea i nisi o unanga e a ngai e tātou. Ia en pai ona whamano lama i o tātou tangata le manu pātunga ina e pai ai. E o tui pui, a misa whana witi, le ngata lea le utoe o lava i nai tina po i e le ua o i maitanga. Ia mana ia le mai o saupa tuanga muli. Ia ma seisi me te pa o popo mai tu sai ma le tāma tanga. Nei tai au mana ngang pāro alo man. Ai kere i sola. O tūlanga umalama i informations fo i e po whamtanga i tele i mautino ai. E mau uma i lau fo mai. E te fesili lau fo mai. Ia ona silfia wai e whaianga tulunga laptop, computer, ia msa ili me leo informations. Mai tau sanga uma mai. Pesa i so tui pele, whai so tui. Lese i so swani tau, o le video le numero le free number ne o le 0800. O le ovaru se lau, ono tasi ono. Ovaru se lau, ono tasi ono. Ia e mauai ia fesota inga mua wha mo lo si le fia. O vaenga o le amataina o foi o le fasolongo o le whaingo tui. A mata mai lava i le ono vai aso. Ono vai aso, se mai le tolu masina, se adri 5 masina, sfurulua masina, sfurulima masina. Le pepe le eri a tolo na lua tausanga. Ia e eila pustas foi le mawhai na toe whai. Ine a toa i le whao tausanga. Ia malunga atu le sutasi ma sulua tausanga. O vaenga ia a taito. Le leile whasolonga o whaingo tuine. Nei a se mea paia. E nei se me tue pole. A sau wale mai. A laua. Kama ako. A laua mona. Mona pui ale. Sanga le muna i o tātou. Na i o tātou tangata. Ia. Tātou no tātou. E taito whaafitai. Ia moro ua wanoa, malo fo i whaafitai fo i launga nuenga lo whitai tunga i le aso ma le aso. Ia te lea ina vili mai la uli ina o se manu ari loara e sen me le tawhau. Ai malo whaafitai lau tautua tunu. Ia ua whaafawai la tunu ua inu malia la tunu. I lau tautua i le aso ma le aso. Ai whaafitai lava moro ua wanoa teito. Ia manu ia fo i fufanga o le nei aso. E te le mai loa le taimi o soi se lo longa. O e sauni. Aua e te whaatali se i te tele ti munga. Ave ese o te ota mai tali vai o lo mauta. Wha mau le i lalo mea tō tino e ono wha aleanga ina. Whai le leito fuafuanga malo ainga. Mo le taimi o a wha malo longa. Oni nei minute lava e te pena ai i le taimi le nei. E ao ngā mo le taimi e tupu ai le wha lavi. Wha mua le saunga le mua o e malo ainga. A wā wha lavi wha le natura. Tanga i ane le aucklandemergency.gov.nz/floods. Mo nisi whaamtalanga. Oceania Career Academy, Sauni! Wako hoa, kaule kaua! He whai ama whai! Wāste lumanga i maguia! A whaia sa ili se la asanga fau moe, a waloe te no whai. O le OCA e au tauina ai o e imtata e sese. Maua visenga fau fale, vali fale, palasa, male soifua malolo ina. O le nei avanoa e anga wa ai tangata no fo mau masiti seni New Zealand o loo halala i au kilani. Le sitala nei loa i le OCA, i le go.oca.nz/apply, po le vili mai i le o varselau ono lua lua valo fitutasi. O varselau ono lua lua valo fitutasi. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi ono valu wha fitulua. Po le olua tasi ono valu fitulua tolu o.
whanua o whaala, whafonga. Whafonga Samoa, whafonga Samoa, salailo no vai no manaya, no mama mai peon Silvia, peone, samitio tai patu saya ilona ya mapanpana, peone. Io e lei whātunga o vivi inga a whianga pere whawhonga mai ai le a whianga o whaala. Kamala le whanga i whala. Nga le koa lo makua peser ko inga kamala whala uma. Ia po o wale ngawa ke me lengi me whai. Le lei ona leo se e mai le saola o nangambar tautua fo le whianga ia ngan mana vai whangalo na seri. Ma le tātou pokalame pere masani ai o le Pacifica Family Health Group mo tātou whaasoa fo i le neiva yaso o lao awanoa lei e te whaafonga mo whaarongolongo iai. Tā pena tātou ina ia aua ne ia whio tātou tino i mai. Ioi. Ia o lea whaua to tele tātou na malanga i sā mo le neiva i taimi. I ma le neiva yaso. O leo wha tā pena fo i tātou le nei masino te iloa. I tātou e anga i atu i whaamlawe. E tātou e anga i mo nisi o fōwhanga whalainga. Ai, o lea wanoa i mwhaiona e au le whai i au lau tui, whai lau siaki, o lea pisi sā mo le tēni ki FIFA. Tenki FIFA lau pisi sā mo, ma kua over pepesi o le whaama ina le temi nei, ia au tau longolongo lava lea whionga i anga mana mo tātou, ma tātou pukalame peona whaasoa mo tātou lewa yaso mo lewa yaso. Whatalo whātou lau whionga ngal mana, ma lore se whumani o nei tai au, via le lii, leo te mo nei lau ma naia mo le mātango fie, ia o le a whaifuan whaasoa le tātou pukalame, mo le malo le tātou atunu. Whatalo whātou ma le nganga whaaloalo. Ia te whatalo whātu po i lau tunga tia ni tai au po. Ia whamalo le wholau po i men lava i aso. Ia ai matili ta lau tautua whai pia mo le sio tātou atu no. Ia te whatalo whātu po i le pa ia ma le malo Samoa o lo maua mai tāpolo kalame. O sunga i whapia ngainga ma lato whatua so whaitau langa. Ia ai mai te po i le pa ia lasi sio tātou atu no. Tupu matamali, ia le malo still no. Ia mai lato o malava o lo maua mai ele. Lo te fua malo loina po kalame nita e po. Talo falava. Ia e whaaftai pele lo whamalenga le lei o le tātou te pau siri langi lana pule whaasoa. Ia me se foi lana wha malo longa le soifua le tātou atu. Ia me se foi lo soifua tautua ngal manmana. Ma so bola vai. O leo mawhai o na toe whelua ma toe mafuta whaasoa i ele po kalame. O le taulongolongo. O le taulongolongo ala vaenga silom tau. O le tasi lea pito leo te tiltilo iai. I la o tau fo i au ranga ma le tautua. Mo le malo le tātou atunu. Ina ia awa ni ma vae. Awa ni i motosia le taulongolongo. Ma le avatu pea o le awa le tala le mo le tātou atunu. Ina ia mo latu malosi. O te iloa lea to te le ia na i o tātou tangatala. A tātala ndo ma ta whaasoa mo muala o whiunga ngalmanmana. To te ilo le to te le nei a inga mana i a tātou tangata lea i malanga i Samoa a o le na whailo iai o lea la vai pepesi di whaamai fo i le tono le tātou atunu o lea se fisosoani o lea se lapta inga se whautuanga e mawhai o na tua lalo i le tātou atunu a o tā pena se balanga i Samoa se a inga Ia whaftai a tia mo le whaastili o le taimin nei wa matua pepesi lava le dengue fever i Samoa ia por whamai fo le ua tau e mo o le e mafua mai e pe avea i le namu ia ai o aunga i pe ia laina i loa o whamai o pona iwi ona e tinga whasola atoa e amata mai le fever ia amata mai lola ia lea so o atu ma le tinga o so onga o pona iwi ia tinga le tino ia wa vai wale mafai ona ta toi
ma fai se pe au ia matulanga pa pena ia ma le fiva la le o le whaamai ia ua matua pipesti lava i tono o atu motu Pasifika a mata atu fiti lea na tele ai ia anga ia kuanga i tonga ia o tātou la lea a tono wai nisi o tō o whaafonga atu wa toi whaapopo isi vai aso e tapuni ai ia onga le whanau i tu omo o motu e lua ona ua sotolo whaasola atoa ia le dengue fever por whaamai lea. O lea la a whai o e sa uni te alu i Samoa. Ia vaini o whala au alu i la wa kumai whala inga. Vaini o whala o fever ni o Panadols. Ia lava lau supply e ave. Mantua ia whailo tui pui pui al fulu. Ele o tui lea mo le dengue fever. E tasi lea tui e whatosoani. A whale whaamado si ai ia au penga whaanatura te atu ai i whaamai o a unga ia pe ona o ta ua atu i whatosoani ai ina ia o lufia po isi amo dengue fever te oi a o lea tau mawhai atu ia le vaenga le e te ele fulu e whatosoani i nisi o mea ina ia mawai oil tino malosi. Ave ne o whaasola namu, ia ma le vaenga le ia po insect repellent, e manga ia le tuainga le Aerocard, o lo mawai tono Pack and Save, Food Town, ia po le spray, ia po le lotion fo, ia leile na, e o lua lava e mawhai ona te atu, i le awaine i tu se namu i lo tino, ia a le ngata fo i lea a mangesto e psosoani fo ia awaine mangesto atili ia se vaenga ua ai ei o ele namu ia matulanga whapena te tau mo fia fo ia Pack and Save ina ia mawhai ai ona e alu ma ave tu i tono lau atole ave lalo awa awhai o se spray ia aitili ia ele mawhai ona ave lau atole i lunga e tau fia ia o e leanga po i o le Aerocard o le spray i tono le can. Ai tu o le tono lau atu pa o le lalo. Ia e a whaale ina ia mawhai ona o a whai a ngalo e maua yuta ia lin e maua fo i a whamajo ia le Aerocard. Ia e whai fo sina tangata pe luas pun ma lima tala i le spray ia ma tulanga whapena ma i chemistry o ai silile na a e o tulua o lo tino ai mai se lava vai nga lo tino le ai expose ele o kavaina i se lava ia ai mai se lava fana ulai ti pe afapia o e ano ma ave la fana ulai ti ina ia o taia o mai le tino pe spray ele tino to mai titile ia ma ai mai se fo ia o ma tato tanga matua whaongata tau tainamu, a whai e maua o whale o taingai, lea tele fo i e maua i ang tainamu, mai sau tainamu e tutono lau atu pawe ave. Nia e o atu ale i oe le toi tu e tainamu, a e ngai tano a oe, a wane lau tainamu, tatau, e moe le iai, ia wha moe e matamaiti. Ian le iai ala, ia leo lau tu whaele po, ai leo whanablawe atu i e te ngamo. Ia e whapena fo i a o i lea, whai se mana o longa tamaiti, tu i lalo tainamu. O tasi ia au wala e pui a mai ei tātou i le ai o tātou wenamu. Ia matulanga whapena, ai ia wa aine o Panadols, e te aluma oe. Ia mai te aia lau insect repellent, e te aluma oe. Ave mani Band-Aids, awa isi nā vaenga, ia pe ai namu na valula ia le ia wa matan papala ia pe ia ai e lo ai namu avatu le pen e de kava ai le ia le mele na ai namu ina ia wone ma faina i tango i valu mantua e ona o watini lima a wale valua te mea
ia ua ma foi ia pe ia lui foi ia nam awa ina lai ma wai ia tulanga le o le mu foi le fa me o pa u le mu le vai pe ma wai ia tulanga le ta ua fa pa lang o di cellulitis tasti le vai nga ta lava on tato wa mata itu ai mai se lava pe a fai wa u el nam ia le vai e tango la ia le valu ia ua ona loa ne vai la ia le ua fufula mu ia matulanga whapena aua la whatamala i temina a tupus me whapena silinto sa ili sa wawanoa e te wawe saua i nei solo mai nei aua o ia e te whiwa whaatani pe a o ia pa ule mu ia pe cellulitis ia lo vai po lo lima ia ona tau ona tonga tia lei oi ia matulang whapena tati la ia whautuanga tia mole dengue fever ele ngata foi la ia oi pe a whai te alu i Samoa wa aia tatau a inga ia mai me Samoa o mai ia no foi ia tatou mata i tu ia unga ia pe na o ta ua mua i sau seisi whai mai wa fulu wa amatan fulu ave vai foma pele o sama men siamo dengue fever awa la ve uma ya o to ma pisieton pe fa pia e sau seisi mai Samoa e sau ma melisiamo dengue fever mai o ia to tale pe tele o Samoa a le wata to a expose il tangata len sau mai Samoa o le o fotuanga tatou ia e fa talia tatou malo mai Samoa tatou mate tuanga iai le tulanga a tau a complain mai lo ia te oe nisi o aunga pe na o ta ua ave vai foma ma fai ai o le fata tau no mai Samoa si aki pele o ia si ama dengue fever pia ai treat ai lo fa pena ina ia awai la ia le ni so solo i tu tonu PPCA ia tatou ai o dengue fever na tia pe yensi si fa fasili anga yai le o mane ia tel fa mana tu le mo chacho a o mane fo de vanga le wa e sau nei ngal mana fa longa tu lo e wa le fitau ia le tino la jo ma isamo to fo imai ba ve fo imai mane ia tel tu ala lo na awoni na no teles e no fo isamo ai titulot o se vanga yo no afia le soifua a ia mana ia a ia ma ve na to fo imai ina im fai ona e mo mo fo mai nei ia fai e o tonga fitinga ma to siaki ato yo na ia molo malosi atoto ia ma molo ola malorina te lo ini si vai ngol ta po kala me na te tau fi fa so mai ia me si ia ta penang fo ia le falo ngole adu so te a fo mai tia o le sole anuele tu so te nurses a tau so fua oh ia ele o fo mai ai o tau so fua ia man tu ia o to tele o le workforce and health ia le o tenga luenga ia o tau soifua o le ala o le tae au nei na amatai solo te e tau soifua te ia pa ia tae au o le fautua tua ia tato a inga ia tato atunu a fai ele o le leila whaalongo adwa lo va lo fo mai fala inga o le ala vai nga luel tato o fai nga luenga pa pena ma to ini tato falma i tolu o lo nga lue pe tato fu ele o e tolu te ale o ia le ti vai nga le tu community ai o tato o mai vai fo mai ai awe te alu pe ye lo mana tu te alu na ni pe mana va te alu vai se fo mai o le i ia le ai e te piwa whaatani. A wapata umar solo te nurses i le tae au a tae au. Ia o le lai whautua atua ia te uto umalawa. Tau whaina toto este mai pe awane i o le ENI. Ai wānue wa elo fō mai whale ainga. A le mau tawa noa. Ia wa aia tato palma i e tolu. Tasi oi wei mouth. Wai mahia numero 5. Il tato falmai foi nai Bapchoy i 32 King Street ia ma i Penmua ia ma tato numero le o vatila tolu lua o tolu
Vili mai ia fai tau appointment. Ia o nei o mai la ia lea. Mantua ia. O lea fai po o ia ta soifua ia. E te te anga I malo ma la to fuanga. Ia le ngata e le o fitau ia te tongi fo yo o lea fai vaenga lau whenga luenga. Ia ai ua to a tele ia tatou ta soifua wanga I Australia. Manga ia tu fafo. Wale o tutusa le numera. Po fai titia le numero ta soifua tono New Zealand nei. E mawhai o na waaia ia le au fai. O le atunu o na watele le mama. Ia e mai se lava o ta tangata tia. O ta tau Pasifika ia tasti le vaenga. Maua le tele o wha mai. Maua I mai. We are very at-risk population. I taimini ona o le tele o wha mai ia na vea ia. Ale island ta soifua ia a whapia. Ai mai se ua whae titia ia le foi numera o le foi vaenga o lau whengaruenga. Ia o le ala na o le solo te. Ia foi. Ia leo whaavanoa. Ia ne yasto. I taiao. Ia e o te vai po le altal mai al malo. Ai mo tātou. Au atau te anga I middle moa po au kilani I le city. Ia po au kilani stifo fo I Waitakere. Awa le ale aini se vai au tau. Ai anga I vai atau fo mai whala inga. Ia mali whaaloa lawe. Le lope toi whai fo exesi taimi al masina fo. Ia o nei la lena a matai al solo te lea tia. Ia mano whaaloa lawa. Te jaitati vaenga al putili. Ne ai, Maria tele lewa manino fo ilan whafonga tatu watu no. Ia mo ila tu e anga ia te wadi fo mai. Ia le olo manino le vaenga si wanga nawe si vaenga lo fionga manmata. Ia le whamana tua tupea. O lo to atele lava tatou tangata. Ele o mai e whaila to tui pui al misela. Ele ngata la o tenki fiva le PCO I Samoa ma mai el sia mai ne. Ia au le misela po e o mai tangata mai Asia, ia ma tangata mai Australia. Ia ma mai le sia mal misela. Ia lea po e la tasi ia whaama I o lo o mata I tu ele ofisa tu tono al soifua mano lo ina. Ina ia pui mai e tatou. Tasi a tatou ngaluenga e whai o tatou e whai a tatou tu pui al misela. A whai a tele o mautinoa. Ia alu vai lo fo mai whalaanya. Ia ona whai e la ia leo luitui. Ia whautuanga fo I mo auto. O lo o maua I le fulul taimi nei. Mantua inu o whala au a whaatunuina. A whaina I tau e vai fo mai. Ai a watu au antibiotics. Ia. Tau sisi I le ngunga o whala au na. Whala au tui. A whamaita I ono I tūla ma inu mo aso fitu. Inu. A toa leia le dos. A toa aso fitu. Ta I ono tūla. Va ai taimi e whaingofia ia oe. Al taimi lawa whautua ai I tangata I molta I ono tūla. O le ono le tae au, fulua I le uli, ma le ono I le afiafi. Taimi na I whaawatenga anga I ai, e whaingufia I po I ona e malama. A whaapea whaimai fōma I ta I walu I tūla, I ona waaila ia lea. Ono tae au, ia whapopo I ele walu I tūla, it was full far for 14 to 100 hours, tustana was tali lua I le uli. Ia, on whapopo ile lisi walu tūla, ia was tali skulu po inu ta I walu tūla. A e mai taunga le iana, a whamai e mo le fitu aso, pe 5 aso, I le fitu aso, ino uma whala, awal whaalonga tūloa, ua tau mawal malosi, tu ulola ia leo le afa, ai le inua, le ai, ino uma, ina ima whai, on tinei ai le siama, o loo mafu ai lo fulu, ia po loo mafu ai lo mai, whautuanga le tia lama, o to tele iti, e o mai e toi wa ai le fō mai, ai whaiatu ai po o umar whala au tui, ai sauma mai le pepa, ele ai na le afa, na le tolu asa, whaalongo tuloa, ia,
o le ala leo ngā lona winga. E tauan toi sui se te whala au tui. Ina ia mawhai o na act a ngā ili siama lea lea ua a mata o na whiwhiwe. E le mawhai o na toi act mai ia ngā ili whala au lena e ino mua mua. Ia, nā toi whamanatu lava tia. Ona o le mea na e alaini o tele tatou whala au. O le ino whala au. I le mea e whaatonu ina ai. Ia ai whai lo poto. Ia e atilia ia. Ona e ino whala au. Ma tui whaupopo atu si tua inga whala au. Ia on top. O le mea lena i e mua. Ia ai mo nei tu la. Ia mantua tatou telefone. O val te lau. Tolu, lua, o tolu. E te pili mai iai, po le alaba se me whaapistili mai iai. Ia, nā, o mai wa, ia tato fō mai. Mantua, o nei olo o strike, ai tato fua po o nurses te tono ni utila, a wai te alu i oifal mai. A wai te whiwa whaatami, e le sisi ala tu e wha aia. Oe, ia le pautuanga nā mo nei. Ia, atu whaato whaatoi fua atu tā moa. E lau whaafonganga nei ato. Ia, whaamano tia. Hatoi fua i lau tunga nei. Tai. Poi tu la le ato. Manuia. Aftai te lava ngal mana i lau tau tua maa te vela le tātou wān te noo. Ma alo fo le whaasoa, ma alo le manatu ni o tātou tangata, meise nei a tātou tamamti nā mātua. Ia malolo le tātou atunu le lava te tui. Ma e wha manatu pe iai, ia tulango le soifua maloloina. A mai se lava tātou tui. Manuia fo i whaiva alo filima le neiva yaso. Whangia fo i le tu whaiva mau tiu te pe ona iai. Alo whaatu manuia ne yaso ngal malman. Ia, whapena fo, soifua ia. Ia, soifua ia lelei. Au whawhong mali tātou atunu whawaponga nal po kalamia tātou le nei tai au. Pacifica Family Health Group. O le tautua le nā a le whiunga ngal malmana. Waifangaro nā seri. Pe ona tautua le tātou wā. Tino, tolu minute lau te le tula sumatasi. Ti o te emerisi tātou pito lea tātou telefone le ngana Britania lo whatapena mai mo tātou le nei tai au sona whapoponga foi ia au whiangari tātou wantinu tiu te mga luenga ia au le nei foi tai au manu ia tele whaiwalo whilima lo whiangai pe manu tātou wantinu o Radio Samoa Taslima Ivatolu Amo In this update, tens of thousands of nurses have walked off the job around the country and onto the picket line. Nurses Organisation members at Health New Zealand began a 24-hour strike at 9 a.m. Bianca Grimmer and Denise Braid are marching in Wellington. We're here for safe staffing. It's for our patients. We just don't have the capacity to care for patients safely. Mark Balderstone and Julie Burgess are protesting in Christchurch. It's not that there isn't any money, it's that there's no political will in the current coalition government. They'll say there's no hiring freeze, but there is a hiring freeze because people are leaving and not being allowed to be replaced. Air New Zealand says the appointment of a new chief executive marks the start of a new era for the airline. Chief Digital Officer Nikhil Ravishankar will take over in October when Greg Foran steps down after 6 years in charge. Here's business reporter Michael Sergel. Board Chair Dame Therese Walsh says airlines continue to face immense challenges. Among them, climate change, customer expectations, technology, cost pressures and global geopolitics. She says Ravi Shankar brings a fresh perspective and isn't afraid to ask questions and challenge how things are done. Kiwis are building momentum to their savings, but gaps continue for some groups. Kiwi Bank's latest State of Savings Index shows 76% of under 30s have a defined savings target. But women, Māori and Pacifica are disproportionately struggling to save. The UK will recognise the State of Palestine in a UN meeting in September unless Israel meets certain conditions. New Zealand currently doesn't do so, but last year Foreign Minister Winston Peters stated he believes it's a question of when, not if. France has also pledged to recognise the Palestinian state in September, joining about 139 countries. UK Prime Minister Keir Starmer says they remain committed to the move. Unless the Israeli government takes substantive steps to end the appalling situation in Gaza, agree to a ceasefire and commit to a long-term sustainable peace.
That's news. In sport, the Phoenix's not-so-secret appointment of Bev Priestman as Women's A-League coach has been confirmed. The English manager's signature follows a one-year ban from football for her role in Canada's use of drones to spy on the football ferns training at last year's Olympics. Canada's disgraced Paris campaign came after Priestman coached them to gold in Tokyo. Phoenix chair Rob Morrison has acknowledged Priestman's ban, but says the club is comfortable with the appointment and the chance to welcome her back to the game. Cyclist Corbin Strong has reclaimed the general classification lead by a second on the penultimate stage of the Tour de Wallonie in Belgium. He's finished second on the 163-kilometre fourth stage, enough to earn back the leader's orange jersey. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Hey, hey! Ya balu biru talau channel le jula sumal dasi si fonga mali al sunga ya fiu semolet funga. Papa e toi tatu telefone ngana Britania ile nei fo itae ao le solulu. O ga tono le vayaso. Aso todo se fulu nei yo yulai to dasi fo ile le aso nei masina. Tatu pasi fo ile le masina lona fitu. Pai si tele babi tele la lu le tausanga. O le minoi le masina, o le mingoi le aso, o le mingoi le taimi. Le fataria le tangata. Au ale mea o le mingoi le tangata e tu le taimi. Mingoi e lunga le taimi. Matango fia mai o le tau le nei tai au amata fo ona tau se e atu tātou le tau mawhanawhana. Ia to tele liso tātou ainga o le malanga mai a se asi mai ainga. Ia lea fo ua amata na sui le tau. O fwene e se tia lupa tau mawhanawhana e te tau ona whai le leio la e mawhanawhana. Papalotu le pakalabe nei tabam tira matua. Le lava i mafuta mai le nei fo i tae au. Papalotu a te le atolo fita i tunga tiu te banga luenga i to nua se so se whanawhenga luenga. Tanga lunga le malo pisi nisio company ese o lo tau ngā luea i. Wha malo atu i atu tau. Ia wha malo tu i ati le atu malanga le tatu atu no Samoa. Mai tau wate to a tele nisio i le atu o lefo fue malanga o nisio wha lawe lawe. Ta penanga le tatu whai ngā palota. O ne ngale atu o e lau te talo mo le tatu atu ni i Samoa. E lau kanga i kako pese ia. E wha pese. E ima le maa pese la lea. Ia mista whangpau ki palo kia mista whangpau. Pese la le whatua tua. O le pese le tau pipi. O le pese i le sap. Pese le te o le tonga tati atu oi. Te le mana ala e tala laina. Au te tanga e mai lau kamenti runga. Pa ua le mea. A tatu pese. Ia o ai le vaenga whai. E te lango ina. Po ai le vaenga whai. Le te mana au iai. Lona wingala. Pa ua le mea lau kamenti mai. Pea fast. HRPP, SAP. Ia e fia palo ka fo ia maua Mr. Fangpau. Seki. Alo be, ia Mr. Fangpau ka fia palo kai. Le la tatu fa fiangana. Tolu la tatu pese. Le la tu inat. HRPP. HRPP. HRPP.
masi iti ama walunga loutulanga ua numera tasi o Samoa I le Pasifika atoa o aina si iti aina loingoa le HRPB toi sauloa o aina aulele ya yo taulanga HRPB ia ole pesila na o vivinga na le HRPP ia o la tu lo pui ala ya to tangata samo poto aua ke va visau o lele I maku ka kopesi ia ole viila na ole au ale pati ole sap ole fatu tu ile tu samu tas Fanono ai fanole lotoi fai mai watena ton mai pe ai le fano fanono ai fanole lotoi fai mai watena ton mai pe ai le fano ia ole pesela na ole vi al fatu tu ile tu samu tas ka ko wala le paloka Mr. Fangu Pau ia le nga Yoi Papo fokalele ia Mr. Fangu Pa o me ko kuput paloka Fast HRPP SAP
Ia lelei magai a faukuanga Mr. Fangupa. Pai lau kaukonga ngi maua fo I koviki. Vai o faukuanga mea nga evak. O le ku alalo nga Mr. Fangupa. La nga ese tatu tilo ngi vai kaimi. Ia waharu. Ia o ki ngaya nga I o kamaya nga I o. Ia waleilo kamai ki po fea nga I ai. Vai mai Mr. Fangupa. Pa ia umai wa kako ki wit pa. E mawai kako le koviki. Ia le koviki fea lasi. E umalor koviki fea lasi. Ia koviki mas yasi. Ia vai vai da I den ala. E fiwe bala ule kinga ua pa sanga mai ilunga. Olha bem a raiva, ué. Fai lelei, fai lelei. Sao ala oi paki, ele ase bela pole fu, la ase be ko ke pole fu a Mr. Fangupa la ko. Ioi, malu alu sai. Macalo fatulo so ya piva mal fatu ole mafuta ba ida Wellington. Ia bala weva malava lo mafuta ba le table tayao. Ule a ole paki, a ma foi pesenga, a ma foi paki a Mr. Fangupa. Le momori ati ole le tayao. Halo Pastor John. Ole puri la loge ale ha ale fo menginga ngale afi baka kia winga finga Mr. Fangupa ya lelei Mr. Fangupa mangai na faukuanga e umai wani malalai ka luas fulu lua minuto chai lelei tula simaltasi e vai vanga mo tato wa tunu lei tayao ia loko keli u ka ko ngi vai kaimi io e fa longo nei u pese e mawala wata ai tatau ona fautau ta lelei fautau ta lelei vai vai ina I faukuanga makupa ki faukuanga lelei ko makupa ki ia wa uma enga ngalu la ia le lusi felo ngofo mai o ia ka ape o male ainga ti o vala aude lo makua wa keva male akopa ti o vala aude ko inga la fu wa mo ko langa ia ka pe palava vai la ia e fiu to va ai ainga e o mai taimi o fatasinga fiu to va ai ainga e o mai taimi o fala o le mai ia mel paloka fa mel fa kuanga awa Ioi, ia paloka. O mal paloka vai o le ale me ole. Le ale tai o ai le tai o ai le vai nga fai wa e te tonuna ali ai. Ai tu mau al ferfani. Ia tu mau al ferfani. Vai fa longo le a Mr. Fangupa. O le kai le mako paki. O le pule le longi. Al fo mengi nganu.
Ia mai, fa le atu ala fa la. Se le manga. Le le ia mako kai le. Fa le ia. Ai. Ya, au danga bertau tuan Fifi mai mo tato le ya solo su family do tele tula se football tasi. Au lo fatu mo tato wa tu nei foi tai au fa malo atu ya tela tolo ma futu bodunga la tele pa anga uma la bal radio sa mo Fifi mai. Aku lo ya tuna vai lua. Ya le ke do ai o ya fai dau paki balau palok. Fifi ya lale. So mai la usi la la gore pense fai fa bea cancele o so iluma ai pa colu no ea patata mai to mi o pa mo popo mai tele se ki mai le kabi o pa o kasta me sa mo fi pia se fa o mama ko le bea o sur ka ko que se i reach on me so mai la usi la la gore pense fai fa bea cancele o so iluma ai pa colu no ea patata mai to mo le fa mo popo mai tele se ki mai le kabi o se para uma mais con me o surca co que se dream e fa pea fefe fefe sau de moi sau Malia sunga juna mai lua. Lau ga se bala ku kala nei foi aso. Pai le mo nge ke wa mu se silenga. Ia bala lau fofonga fia. Ta to ia fai fale ainga. O lua kon ka kai kong ai kai e yo foringa aka. Oh. Na la ku asu ngal sa pasu e ke foi mai asu e markale ngal. Pai fa popo ke Malaysia aka me maskapan ke ngal. Wah, kiri ila leva ia o kaso le. Mau foringa aka. Pai mai lai mai maska kalo ngali.
fia le kau. Anga ka ua kwa kala I le kau a. Mai kali mai wa fiu ka komasi. Eat. Koi eat. Decline mai. Kua kele ka lau maka fia nga ave iai. Malaka aka la dia. Ale sao le lau ngo mea ai oka. Papela fa ko akala pension ale fa ko alimas fu kau sanga makua. Vai le a jova tira vai dua fe. Fe ya skaidi. Fe ya wanga. Si akile karto lava. Luas puluh lima menit tele Julas Matasi. Tama may lang fangat. Diso tato pa nga mafutumay na Samoa. Dalo fay malolo na sai. Apa to nele jula sumaltasi tato atu yato fangameke. Nolo chupu. Tato asia tu dole ori tato wa ole Ignite Colleges mo tato. Kei tato vai po mo atu vatau. Lupe Cirilo Fatalofat, good morning. Se poi se le vai Fatalofat dei vai angole chai out. So whaka me ke mara tātou whawhiawhianga le nei tae au. Ina watali watu tātou whasalaunga sa ini mai Erika wa tau wale mau atu ia le nei fui aso.
ai o pisi Erika talo faya Erika wala wani le tatu wa onga o le Ignite ele over se lau lua se lau tonu whalima over se lau lua se lau tonu whalima pole olo lua lima whavalu tasi lima ono tele tatu wa vanua mwhai ona e a ongai e te anga waa i so se mataha upo tala loa mawha soa i le tatu lava ngangana ele whaatapula a i le matua nona winga i ulolo wa onga oso i sau mai Samoa po wa e 5 tausanga punga i ono 10 tausanga oso ia i fitu se folo moia i peke moia i ole baka upu wa ele ia se le moi fa penga fu ma ko ila so ama kwa onga ngaka ko moi umai markesi ngaka fu fanga au de ulu ye no markesi ale punga ulai moi tanga fu de moi ya onga ia era kwa o mi lau laptop ada ngangu me ale vai ngala yo o me ya kusi la nga yo no fo ie e ke lo yo le so o ngala nga erwai ke ko sa su nga pola me fai ale fa me pola er me nga fai di has ele fa ta pula ala le tausanga di fa kapula inga oso o le me ya mo le pa no e tia o ngai ma mau ia na ia va no fo ie mo se ngalu nga le ta wala va no ia so se maka upu ia te ruatu e fisili o le almena te mana umia se fsoswani le ia alo tam whanau le tātu watunu wala wane o ia Erika de olu olu ma whawalu tasi lima onu le ia lau kakule mbau nungar kesi e ke iangi ala ke kongal whaleaong ai lau kakule mbau lai nunga ala e fisi lau Facebook e ke iangi wale ile kau kongal Kalau pasal saya asas sekialu, kasih dia kamai kikir songar kamai kikir asas. Ai eser ko angai nguang fala au. Awai loa foi an fale tual te me vatu ia na fala au. Ba al te me mana mi ai. Alo on sai. Alo al lava pal. Ia fa malo atu au kuka kalo fai au kuka le e kuka mai tono ainga le fa ia me ai to ina malo matua malo a tau si matua alo le fa malo si ati o le tau si matua tama maltene tau si le leilo tamama lutina ia matato fo ia ngalu due tono fa le nai tangata matua la fo ia fai to ngaluenga ia la fo tau si a fai to ngaluenga fai me ai ia e pe ia o tau singo louta malutina pa malo tel po kala le table daya longo le tau topla udanga si fonga Radio Samoa tasili ma tolo amo. Thanks Pop, I'll translate. It's almost time to vote in the local elections. Make sure you're enrolled and your details are up to date by the 1st of August. Go to vote.nz or call 0800 36 76 56. Brought to you by the Electoral Commission. Fai mea alofa I a inga maua I Samoa, e ala I le whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pe o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oe New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe wala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O esi la fia e iwa tesi ma le tolu wha miliona ta la le se leni a le UTOS ua toe wha asafua atu I ona sui whai unite I le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha awhainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe ta ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talo wha voucher, le M ta la, ma le My Cash e ala I le Click X. Wha afsota I mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha awhainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo wha awhainga luenga e mātau lau seleni, ai sele e oe le manuia. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso.
Ua mawhai o le aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malosi e le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. Po kalame leimo o e talo whalawa. Mai ngā lua o le po kalame po le tātu mata opu i le whaaurutanga i Musa Lemu ma le whaakerisiano. Mana tua e lua me tutusa ai, mana tua e tutusa tarjonunga nei i le whaamasinonga mulimuli po le aso ngā taanga. E tutusa tarjonunga o le tangata o a tamu na tu e le tua i parataiso i le whaatoanga i e tena. O a tamu foi na pa u ina ua whaalonga tā ina ua le whaalonga i le tua. O le fasili mo tātou, a whaina whaia le tua a tamu, ma ato o toa ma le lei. Ai na pa u a tamu ina ua ia filifilia le angasala. O whea e oso mai ai le tarjonunga a Musa Lemu e le angasala a tamu le profeta a Musa Lemu. E tā au whila au Musa Lemu, o le paua a tamu e pei o se mea mao na le i fuafuaina o lapse of judgment, whatever. E le ngata ilena, ai ua whaasino le lima o le tarjonunga wha Musa Lemu, o le angasala, a le tangata ya fua mai i le atua, e whaangai na ilanga ngana nei wha Musa Lemu, i te taita ilimaina e le atua o le tangata, i rada, o le wish, ma shiha, o le ordinance, o le whaatununga, gara, o le power, gudra, but not by his pleasure, rida, or rider, is love, mahaba, or the command, o le ama, according to his word, be exalted, he whom God will send astray. O lona winga, ina upu uma. O mea langa umai whaia le tangata. Ana le wha tangaina i le tua, e lema whaia le tangata o na whaia. E tua ai uma o le tua e tutupu mai ai mea nei. Wa tarjonu le Musa Lemu. Ana mawhaia le tangata o na whaila na whiriwhilinga. Se manu ua mawhai o na ia tau fia le whirangalo o le tua i le whaia o le angasala ma mea leanga. O lona winga, e tusa ma le talitonunga wha Musa Lemu. E leo se amia tonu pe a wha asala i le tua le tangata. I le whaia o a mea leanga awa o le tua na taita ili maina le tangata e whaia le angasala. Ia wha afsenga i oe le kerisiano mea nei. Ia ki mai lau la au tae au. O na wha umat wai leo le tātou mata opu. Mana tua na o Yesu lo tātou wha ola olo ola pea. Mana tua e le lei mo oe. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tani foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu ma le oti. E mawhai foi o na lātou awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi. Mala auno le ese tātupu Funeral Directors i le lua no lua toru fitu o o. Lua no lua toru fitu o o. Pea fiu ane ele se fulu ma le balu Norman Spencer Drive in Manukau City. Sauni o lato wanganga o le aso o le sitianga le mawhai o na lato to solo muli ai wa e wha amaoni lato tau mawhai ua na o Yesu e mapitai muy pe ayu wa wapi a Yesu le pa tu maseina
ia e vai e ona mata ai le mo fai na sele se lava swinga ole olanga ole tapua ile matala matalo tu to anga e tutalo ngalwe ngale atua iso se aso le atua etana o le muy be ayu wa wapi a Yesu le pa tu kumasenga ye kale si mainga wa pa orainga le muy be ayu wa wapi a Yesu le pa tu kumasenga ye kale si mainga wa pa orainga Whai mea alofa I a inga mawo I Samoa, e ala ili whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane ili pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au ili o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava I te fio mai ai I le Shine Dental, ai e iai inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se furu lua I le se furu walu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo I whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A fio mai le 555 Great South Road Manukau pe vala au le 255 255 mo le Shine Dental. Mo tupe wha moli Samoa mana tua lo le Pacific Easy. O lo wha wau pea le tātou wha mitoa e nao le lima tāna te tongi pea e whaonga ina le Pacific Easy app. E wha tino ai au tupe wha moli mai lau telefoni wha mehai. O lo awanoa fo le tātou direct transfer. Ti posi mai ai au tupe le tātou account. Ma wha mali aina fasili lungo le telefoni. Ma wha tino la fo ino lau tupe ai inga wha mitoa. Mo le tongi no pili o le vai. Mo li te o ngā tupe so se whale tupe Samoa. Pe le tongi nino no ngā tupe le nupi wha. Samoa House Corporation po le Samoa Land. Ma so se au nanga Samoa. O lo mawhai na wha tino uma e le tātou au nanga le Easy Pay. Maratua e late le fitu se fulua tātou la la wa wha sopoli ai New Zealand. Wha pea o tātou o fise tolu I o Tara o Tāhuhu Mamangele. Pe wha ngal Pacific Easy app po le direct transfer. E wha sawa ilo teimi. Ai sili atu na wha sawa inau tupe wa taunga tāle penisini. Mo nise whamtalanga pala au le o vanselau o tasi ono. Po numera masani au kilani. O le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Ma le lua fitu ono fitu iwa varu wha. Pacific Easy. O lau pa anga mo tupe wha mo moli Samoa. DJ Magic. Let go! Let go! Dois full tolu minuta le tale o le tula se football e lua. Leo se balisa le au nanga tu tu le meka kansi le sunga le pole ya tuksia. E ala tatu se atie la tu tu masani o ngatono le vayaso. E le fu tatu yai le nei fu yaso tolu se fulu. Ya, pau fo ilo laso tolu se fulu fatu atatu to e mo fo ilo laso tolu se fulu. Ile tau sanga fo yulai. Ya tatu tele maido ye pe tatu to e filo imtongsia. Ele ai a lua mo ne yaso au mai ele tatu tal no imtongsia tal fo tongsia. Ia, se urofa, le nganga fisi me nganga le whaatai e whaatalo whaatuaro ia I lau fionga le sao. Ioi, ai tinane pui, I lau sunga fo I le tau tairo tatu po karame le fifi e mai. Ia, wale mafo ansa mo I po karame le rei Samoa. Ia, wafo e whaalau ilo ino whaatalang whapitisi. Ia, me se tulanga ia so whapene. Whamaro so e fuma, whamaro tawa te itetia. Ioi. A tongi sia. Ia. A tongi sia, le ai. E a ria fe tong sia le sta so tong se fu tong sang fo fa mon a mo tong se fa pu lo la tong sia fa mon mo le a tetia. Di ai.
Kusale o le whawhekai fo ili le whatu la tunu. Wa maua le nei aso, tātou te whaasoa ma tātou talano, tātou whilo i mtau si raso, tōru se fonu. A wae tātou te le mai loa, i le tausanga fōu. Pe tātou te talano ma tōng sia pe au dia, pe le ai, rona winga la. E leo mai loa, pe te wa e malanga i Australia, pe te malanga i Amerika. Ia fofuanga penga. E le ngi ke ua koe e se foni me ke anga iai. Ia, ai mai se foni ke ua kau sanga fowa e halu ni whaloka kamako kua. Ia wa ila le... Te lea ke tia. E rea, tange tulong alfa ponga Samoa. Tong sia. Ia. Tong sia tamalea, tong sia ne lata, tong sia au tafol to ine lunga. Okay. Bia pina ya lo fare to ine ya tong sia. Ai apa apa lava e salvala au. Ia. Ia ai mo ta pina tong sia. Oi. Wa ta pina. Ele se vê se ele vai foi eu pouco capem. Malo, vai a suafa. Ya. Va tai foi dali o ka uika ke kali ya ese no fifia uma fukangi ya. So ni anga no fifa ya. Ke no anga sorry. Ya. Anga ele ki ka wo. O que fa na. Ya vai. Ala kau wa edi. Ya, vai lang ala edi usa o mai ya. Wala ke edi le mawolo ko. Ya, malo le sua dei tayao. Lei si be si do le tai wale mo wale ata ma fia. Ya ai wa fo fe ngai tu te manga ruenga ya alo fatu ya on alo fai fo si o pisi to no a fo tu langa lo ye to te lo tatu atu. Ya so no yelo so toksi. Ya. Atai tu elo so mo lo mato no fa au le ni tu la o le tayao le bi ngala ma fa fo ya te ya. Yo ya sa tatu tau mate de po ana po pe tatu te au ia le nei aso fou ya di ia la lo tatu ta fa au le langi le nei wa tatu fera i lu manu o le tuanu ya ke na foi fa foi bi inga la na pule lo fa mara pule fa so ya ki tatu le aso ya e fa talo fa tu la fa so anga sa mo po fe la ve tu fa ne ke lo pe tonu a te ro ti tonu sa tatu la fa no sa mo we ma o mene fa sa la fa pidisi e fa talo fa tu la va tu si la ke le lava ma le fa lo la fenga renga to fere tu so te fata fai tau langa tau sina per vai leola ia awa lava lona malo tu to tasi lona malo manu malo ia awa foi ni nganga fo e mo de afro tatu tu ati na le foi fata lo fa tu asin sino le tatu atno yo lo fai per fai po mo per fare mo to malawa ta po ia alo fai ba alo fa nau fai ba lo filima le aso ati na le foi a onga fa nau ia ina ia mania a mania sa ilinga malo ma fo anga tu wa o tato la fanua tato wa mau mai ya tato fa mo lo tato ta pa o le langi e mo mai tato file mu pal tato so swani oni si tulanga na to na wa ilo lava wa ila foi fa fonga sa mo tato fa salong fa business fa manato tu wa pe tu tia awani ngalo awani nalo tato to sanga le sa mo che ele fa malunga tong sia ale tu ia tu lava tong sia ya o fa manato tu mana tua le tolu tau sanga mua o le afo i le fa mama abenga pito sili le na tau e anti oi pa mania la tau sanga pa fai ta bale le tolu tau sanga le afo i le stara ina la ta bale e le sem tu petongia e o foi se vecino la ta bale le se tu petongia ia che na ne foi o maintaining o ta bale foi le ma fai pa shele bon fitness ia o tu danga pa pinga tolu tau sanga ma tu te ai la le se me tu poli ai e manatua e ai nga fa pitua le nei fa sala nga fa business e fa tatu pe pe a family ina uma tulanga be tau se leni tau sanga tulanga ia ona family ina mo le tatu ama family ina tulanga me uma manatua le mo tatu tau ai nga sa mo le lima sala tana fa ile fa tau nga sa mo po fe ala be la fo ye tung sia mo fo ye tatu family ngai pe ava pe le family ina uma tulanga uma oni si tulanga tatu tabale family bands commercial bands o dato mini bands mai diesels fa pe foi tatu pensini o mai tatu piki Apple for Rangers Toyota Hilux Nissan Navara
Mitsubishi Triton ma le Mazda PT50 o tatou piki apu ia le mo tolu tatou lotoa ua mae ona te joina ma o telefoi tatou piki apu tatou tawale foti tonu lotoa Samoa yo e su mai matala mai ai failau fitfilinga o tatou SUV la boa tele tono tatou falta vale SUV la iti hybrid cars mo le business le upa ia tenane fo sport cars mo tu blanga telebo ia au no fly su mai matala mai au te popole taunga lua fa mulama ta vale pai lama tutu nga il tau ta vale ya ko fu ala tutu fa tanga mai oi finance e fa tau isi sa ole ainga ya lisi tulanga na to it firma nga meto finance dalia so se a fo ila sene e fo ele ni la sene a fo ai ngai le bele passport e fa fa nga passport e fa la tal sanga ya lisi tulanga firma nga meto finance e pai lama na ba ametung sia ai le tuolo mota polo lawa pai na bala au mai ta landline o iba lua fitfitu lima balu ta silua o iba lua fitfitu lima balu ta silua tem fai foi na sumai ile lua salau Kemeny Drive ine I papa tu i Manukau lua salau Kemeny Drive ya ke nane foi ia la ke foi fa bai pitu aso le bai aso bana nga ila sa ba be na ila ba be ala sa o ke le tali ine ke foi fa mol mol o ke le te foi ta te mo il olwo tasi pa tu ono lima pa tasi Olu atasi, pati tuono lima fatasi. Ya mani tele faiba filima titia. Mani le tuyo faiba. Mani le tuyo shota tu tu pele ina Samoa. Molte nei pato pafa tu foi la sunga titia. Sei foi a tungsia ale le. Ona mal tau tuole na ale sunga tungsia pere fa fonga ma ile tatu wan tunu. Bala wane le olu atasi fa fitono lima fatasi. Olu atasi fa fitono lima fatasi pole le lua fitu lima valu tasi lua. Telefone le ofisi mfaino so ta iai mo sa ole ainga. Pasi ta vale fo imo oe la vaia e te tau ona e whenua. Iai, o le lua se lau Kevin T. Drive na I Manukau. Lau nga mara tautua le sunga tungsia pi ona tātou whilo I nei tae au. To e 5 minuta talo le tula suma lua au ring alo tātou sumpa le whenua fia whenua nei li tātou whare I masani le ua mana ia le tau matua au le kau ngā au le lei e se le au le lei o ringi kau saula na nei. Sauna ni tatou sumpa le fefena nei. Mo fo ilo lo si fasilinga malo si malesi fifi ya oi. Au te nofo le fale. Ia wa te nofo. Ia ma le ai ama se malo si ya oi. Ia ai taua lo sau e faisi nau fa malstino. Ile afefena nei. Ia ai walo fatu mo tatu wa tunu le tape mai le tofa ya fonga mo se mon francisione awa ia le tatu proclame ile nei foi tai yao ina I mafai on of sosania tu moe ia ma so to idi so tatu proclame pe ona ia le tau tupra danga si falwe de Samoa te silima iwa tolu mo on le tele fai wa le filima tatu wa tunu la fu si tau tuma sa nanga te ti o le tau tumari la fa fonga ile nei foi tai yao ia tatu fatafia ia wa tai ia se aunanga ma se tautua se tala te tia to e fa fo mai se famtalanga o le tu sai malau fa fonga alofa te la sa mola tu pele manu ia tele le tai o so I fo mai manu ia ia e fa tu atu so monatu If I'm
Martinez, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. O se mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whātalofo isi o tātou utino o le nei fo o tātou wheroa i le nei aso fau. O si mai le whaafonga o talatau longo mai Samoa. O le aso lulu leo ngā tutonu le nei vai asa wa ama te savali ai le vanga whaupufai o le Samoa o poto. I tū malo whaapalo te le motua uporu o le atau vai o lātou sui whaatutu. E se furu ma le vanu. A e tau arunga atu i sa vai o le atau sini o ai o lātou sui whaatutu. Ma i tū malo e valu. O i tū malo whaapalo to si umu fale alili tasi. O whaamoe moe a whea i le whaalawi loa le vanga whaapufai le nei sorulu. I lo tātou o tino. E peo na whaeloi upenga ta whaelangi le Samoa o poto. O whaeroa i fwoi e le pāti wha upu whailana upenga ta whaelangi. E se ma le sao ni wha mtalanga, wa wha saralau e nisi wa tā ua ile iai o se tapu le tu malolo to whanga, i le whai ai o ni wha lau i loa, mo isi vaenga wha upu whai. Wa whaeroa i e le vaenga wha upu whai se whina ngalo le lātou te tai, le whionga whia mena o mi mata awha i runga upenga ta whaelangi, o le whiliwhilinga alona i tu malo wha palota, wa tatala, mai le o se whainga ami o tonu le tau fio ai a te tau o tangata tau wā. E wha tino ai wha lawi loa mō le palo ta tere le tino. E to rua isi sui tau wā mō le tofi wha o riori o lo to whanga, o le atau sini o ma le fionga i le sao wha pito. O le sui tau wā ta mai tai mō le vaenga wha upu whai o le wha tua, i le atua sa mō o tasi, le fionga fui ma po ao tali ilangi pefo ne semo, wha pere tō wha fiola i o sua lole, o se sui e tau wā tuto tasi. I le vaenga wha upufai e pui ai a te tau o tangata, na mōri mawina le o atu le lātou wha lau i loa, i le tū malo sa whata i le asolua. Ai o le wha tua i le atua sa mō o tasi, o le whare ta alo le multi-purpose Jamie tona i mato, na amata i ana wha lau i loa mō uponu, ina ua mai a mai le motu tele i se la whai. O i tū malo whale ata tasi, whale ata lua, ma whale ata tonu, na tu whaatasi de lātu whaalawi doi lea whale taalo, ia mao lea fiafi na whaiai, ono le teimine ua tō tele ua mānawa mai i ngā wenga. O le mōli mawina i o le to ulu o timunga i Samoa i lea songa fua le vai aso nei, i se teimine lea fiafi ai to ulu anea i loto whanga ma le timu aisa, peini maa le lampopoa, o se vainga i le masani airo tātu o tunu ue vevela ma mawhana lo na tau. I wha maunga o le tausanga i luafes fultasi sai e fwoi di vainga whapea. I le teimina to ulu ai fwoi ti munga i se vainga o tiavi. E whapea fwoi le tausanga i luafes fulwono i savai. I e fio anga o sātu pa i tea ma vaito muri. Wa whairo le ofisa siri lango le ofisa wa ai tau a Samoa. O se isi leo mōri mau i suinga o le tau wa fi aire le langi. Ai o le timu aisa sa mōri mauina e mafua mai i au whani utu. Nā tūro le au lea tau o le au whani tū, ia whapalangi o le Kiumilangi Pass Clouds. O lo i malo si anga i tonu o le au lea ma o i o lo o whatamilo i le pata ua po le swatimu le mafua i ona au mai lalo te awhelunga mai o alai lunga le laua lunga o le li ola po le atmosphere le ia o ina le malulu. Ia mai pe vatu ma matalona li waisa ia toi fatamilo mai la loe malo si anga la vai te vatu ole umi la vala po le malo si o malo si anga tu ole sale ole matete le umi vena tu puma vema polo kaisa mai iri temi ole mafai na ma o pe lungo ole matete le sale ono mo afa ia mafuanga le sa e mafailo na pa u mai ma wai e ona ili po tila so nafi le ofisa siri lango le va ai tau le sunga afa ese Dr. Luteru Tauvale i sona finangalo de le tio ma le TV i vale malo o ta video pu e le timo i sei lo tofanga sa mori mawina le to tele i fasa de longa i lungo le apio folinga wa fa awura no futau fia pele fa pui tanu malala le sunga ia fiu si kukalo mitusi, le sa loka i se tusi sai, i le tu la i le il fam sinonga mawalunga e tali,
I morianga tau nā koti po whala u whaasaina, ina ua ia whea Samoa, mai inu mamau o lo wha mautu ai ono oni mata upu tau ino na ainga. O lo moria fo I fiu, e iloa I lana I tū lau whaasaralau I le apio fōringa o tamo le ele. Ini tangi ua whaauru whaasanga I niana whaasaralaunga tau whaaleanga, I lunga o lea wheso ta inga whaona po nei. O lea songa fuana tūla I ei fiu, peitai, e le io o le whailo morianga leo leo I lana loia, e pia na sa whaatonu ai e le whaamsinonga I le wala unga le mata upule nei, I lea songa fua le vā yaso umawai. Na whesiri ai le whaamasino I le loia leo leo pe ai sea, mo le ave ai le whaila, ai sa na o le whaamalulua le loia I le whaamasino. O leo whautua ina ai le loia leo leo le whaamasino, le fionga whipulea I Amperosa Roma, a whai atu loe ave le whaila na whaatonu ulea o le whaatanunga. O lo iei le talo sanga le loia mo le ua molia, e tatala I tua, ai whato a tangofia pe ato e tū lai fiu si kuka lo mitusi, I le asonga fua o le vai o sofong. O le lata I le tolu se lau miliona ta lao tupe, o lo o whaasoso nei e le malo tausi, a wanga luenga e au fiai ma le pui pui ngo le tātu o sinu, I le pepesi ai o le wha mai fiva o pona iwi. Mo whaali ai e le minister ta ngā luenga le soifua malo loina, o tupe wha leo leo mo teimio ni wha vila wha fose I e te tupu, o tapa I ai le malo o whai ai ngā luenga, o le tonga fiti leo whanau manisi mātutua wā fia, I a unga o le fiva pona iwi. Ai mai se ngā luenga o le whanaina leo lo toa o whale aonga ma potu aonga, ai mai se foi o no whanga I te tonu o nuu, o lo o pito mau o lunga aire nu melo tangata wā fia le vairusi, o lea wha mai. Sa mau se avano e fisiringi aire min star, le fionga valasi, lua pito whanua to ngā manga tā fito sere sene. O le tūre I tā penanga o ngā luenga ni whati. Ia I te pōmana e o lea ma, o kako I e lungo o le tūranga, o lea kau whasoko. O mo te e na tala tu. A o ngā luenga nei pe o pui puinga o le soifua malolo ina le pepesi o whama. E mga umia kere se rengi whaki wai mea ranga. E sel ka ua mai langonga le kingo le ma le mawhauwhau lau fesili aua e mongi au. Kasi ia mea ele I moe miki ai ma o I ele ko wha a ka kou o kai kai o le akungu. Ele whapela o whaiaku o ngā ua iai ngi lape pau le lape lenga iai o le kaungu o le wha moe ngal malo il kalo kupe. O toa o whale aonga. Wai au kalkongu lava au ka ngā vaia a ngā whapea whikala I le ko wha whakaikai mai le kua. Ele au ngā langka ko koe whaiki o kemike. Wa foilanga o lea ua le kalango ingal kalal kupe. A o lo a waku ai uma mea skaulanga mawhau leile le kako. Wa au ke kua inga ya o ia ma o kalangoa o ia le mea kong. I sisi le mama o kai a Samoa. I whao ngā inga e misfo I le mea le ua poloka whafose I eile. Ka kua kasi ia mea kau kikilo iai. O malangei po o whaamai ngei. Le I mawhau inga mai le se pokos ka soifuanga ke makea le lumangai. Le la ukupu mai. Ai mai se fo I o le lavanga. Ngā ngia ma whaalauloa mai a pelila. I le kausangei. Ia kulanga o lo I le fio pongaivi. Ai whafkai ia kulanga. Ia o le lava e maua le soswangi. I kupe whale o leo o le makanga renga ai mai se fo I kulanga o. O le whaamaku o mai e. O vai ngā kupe o loo. O mo o mia I kārsanga e ala I pepal ka penka I ku ingaku. Ma le makanga renga I ku ingaku I makanga renga kupe. Inga I mwhai wai. I whaila o pinga lau kala au ka ngā vaia. E ngā mako whakaua I le vai asong ke ngei le weekend. Le fast fulu o mea o whanga. Whanga ngei. E le ngaka o le whanga ploa fo lele. O mea o whanga pam. Ia males fulu mong kupu ia whanga le mpanga renga sai ai. O limos fulu mong kupu whanga. Ua whaafoe mga peanga e whaafonga ngā le asko ngā imles whalile le weekend. Ai valus hul wha ia whale aonga mangofuanga wa umanga whanga I kalwhakai pia. Ia malmela lea ua
Ele whapea e wakua mai fua ia ngei whanga. Mai o ngei mea o ngisi fo ia o mea kaunga kilo mau ai inga ia lava mea whapenge. Ia awa lava le pui. Le ala lea e pe o nga e whawhisiti. O le ka ua ia. Mo atu nei leo whainga o tangate lo tātu utanu ua mau le vairusi o le whiwa pōna iwi. Taru mai de masino i anu wari o le tausanga nei. I leo whainga e lua awhe lua se lau limas fu wha. Ai o wha maunga mai le vai aso vai, iwa se lau sfutasi tangata na masalomia. Ai o mai le amatanga le vai aso nei ua wha idoa le soifua maloloina. E wha se lau iwa sfurvalu ngase mai lea o whainga. Ua wha maunia o le tanki whiwa, po le whiwa pōna iwi ua awhia hai. Ia, whailo ia taia mo seisi wha poponga manuia le nei aso i fuafuanga mga aruenga. Sa